Siyaata doroŋ. Bari nte mu keeɲimmaalu ti de, haa kay. Wallahi. No, a be stress le ɲiŋ luŋolu kono ka a jindi de bari. Bari an sunnamoolu, sunnamoolu buka lafi ɲiŋ na, i ko ka naa ɲiŋ jindi ka a tiɲaa le. Tooɲaa, nte faŋo, saayiŋ ne m be duŋ kaŋ sunnoo kono. So nte ɲanta ɲinnu bula la i naa kendeke noo. Haa. I buka a loŋ. Ali be ɲaadii, ali be fine. Yala a be minnu bulu, wolu ka a bondi le. A te minnu bulu, wolu be a ɲinoo la. Laa wallahi tallahi. Ka n fiti la domandiŋ. Ok, bii, ŋa miŋ kacaa soto bii ka a ke, wo le mu, don't judge me. Don't judge me. N taata kunuŋ m be tambi kaŋ, ŋa programme doo tara te, no, kunuŋ koo le mu. Suutoo fo kunuŋ suutoo le mu baŋ fo kunuŋ koo suutoo. Ɲiŋ suuta fuloolu to, kiliŋ noŋ nak. Kunuŋ koo suutoo, woto fo kunuŋ suutoo. Ŋa a tara n na moolu, i ka be ɲaaka fayida programme le koteke. I ka a fo i faŋo le ko, haa. You know, Gambianoo tariyaata ka moo judge baake le, Gambianoo tariyaata ka moo judge. Muŋ na n te i judge la? Muŋ na saabu n te i judge la? Fo ite maŋ a loŋ ko Ala faŋo miŋ ye ntolu daa, ate kuwo bee ke noo la n ɲe. Kuwo doolu bi jee ntolu le ɲanta wo ke la. Ala ye siŋo dii i la. Siŋo ɲanta ka a la dookuwo ke. Bala jaatoo bala, feŋ wo feŋ be tampuruŋ jaŋ, a niŋ a la dookuwo lemu. Siŋo niŋ a la dookuwo lemu. Ala ye ɲiŋ siŋo ke bala jaatoo bala. A ko i taa i diinoo karaŋ a la. I ye a bee ke club taa ti. I ye a bee ke Johnson baaloolu ti. Wally Seck bayindoo, Samba D Seck bayindoo. I ye a bee ke wo ti, Jizzle niŋ ST. Ite ko i be sii la le, ite mu misilimoo ti, Ala be naa diinoo jurumoo i kuŋ kono. Ite, fo ite maŋ ke, ite ɲaamaata le, a tulaalu ɲaamaata le fo. Ala ye tuloo dii i la. I maŋ soŋ ka tuloo la dookuwo ke. A ye ɲaa kesoo dii i la. I maŋ soŋ ka wo dookuwo ke. I ye bala jaatoo bee ke duniyaa ŋaɲaa kuwo ti. Moolu ka a je ko ite mbaari musoo, i be jeene kankulaalu la, i be nonsense la dulaalu to, i maŋ maloo soto, i be yaayi la dulaalu to, taariŋ ke. Fenkoŋ kanaŋ duŋ, i be a duŋ na, i be cantiŋ cantiŋ na dulaalu to. Niŋ moolu ŋa i muluŋo je, ŋa a je ko i sutiyaata cagayaa le bala, woto i sutiyaata fantiɲaa le bala, woto i sutiyaata kuluubaliyaa le bala, woto i sutiyaata duniyaa kuwolu le to baake, i maŋ tara diina kuwo to. I ko moolu ŋa ite judge, ko ite mu misilimoo le ti. Anduŋ i maŋ misilime daajikoo soto. Wo be ke la noo ɲaadii le? Haa, ali kana moolu judge, ali ka tariyaa moolu judge. Jaa, niŋ m maŋ i judge Islaamoo la, m be i judge la muŋ ne la? Niŋ moolu maŋ i judge Islaamoo mankutoo la, m be i judge la muŋ ne la? I ka kaafiriyaa pareelu ke, kaafiriyaa lasiloolu be i bulu. I lafita saayiŋ ŋa i la kaafiriyaa lasiloo jiibee, ŋa Islaamoo duu i bulu, woto ŋa i jayi Islaamoo. Jaŋ Ala niŋ Seetaŋ te siloo bula la de. I be tara la Ala le, wo tara Seetaŋ. Niŋ i ye Ala soto, jumaa le be i jalayi la? I be Seetaanoolu yaa, misilimoolu be i jalayi la, i ko ite maŋ lafi ka wo moyi. He, woto ite be faa la ɲiŋ TikTok kono jaŋ. Ite be faa la ɲiŋ TikTok kono jaŋ. Je, ite naa jaŋ, i maŋ sila, i maŋ malu, i be ɲiŋ social media kono, wuluuɲaa te ite la, lasili te ite la, dambee te ite la, hani wolu bee be ite la, i paree ɲaa niŋ i maaɲaa ɲiŋ TikTok kono jaŋ, i ye wo konkoŋ ne, i ye wo paak. I maŋ lafi a la. I ye duŋ lasiloo doo kono. I kana a fo moolu kana ite judge. Ka duŋ jahannama. Ntolu maŋ mara wo la. Ala be jee tekkeyaa la le. Bari ɲiŋ duniyaa kono jaŋ ŋa i je ɲaameŋ moolu be i judge la le. Wo mu by force le ti de. Wo moo wo moo si wo bula i kuŋo kono. I ye a moyi? Niŋ a ye a tara ali be moolu tookuyaa la walla, i ka moolu judge le. Sakantuma Samba Diina la moolu. I ka moolu judge baake le, i ka moolu judge le. I ye a je le, nte judge, wo le ye a saabu. Ali nte faŋo judge. N mu misilimoo le ti. N ka misigoo ke le. Ali n judge misigoo la. Ali ka muŋ ne batu? Ali taa sii dulaalu to. Haa, Samba D, a ka moolu advice le. Bari ate faŋo be misigoo la. Ali n judge. Nte nene maŋ moo against n judge yo la. Nte maŋ moo against wo la. Ali n judge. Haa, Samba D ka moolu dadaa le. Bari ate faŋo ka kumoo miŋ fo musoolu ye jaŋ, a maŋ respect soto moolu ye. Ali n judge. Everything about Samba D, ali a judge. You are free to, you are welcome to judge me. Ali n judge. Okay? Niŋ ite maŋ nte judge, m be i judge la le de. Anduŋ kana a miira komiŋ ko ite buka nte judge, nte ɲanta ite tu la jee le. Wallahi, nte buka moo too kumandi. M buka i la koridaa too fo. M buka i la saatee too fo. Bari niŋ ŋa n na kumakaŋo landi jaŋ, i dunta daa wo daa ke i nooma le. Anduŋ moolu ka a loŋ ne ko kat, Samba Diliŋ kumakaŋ kaarabaa tolu le la. Muŋ ne se i fanaŋ maŋ a landi, i ye a fayi naŋ ntolu fanaŋ kaŋ? Muŋ ne ye a saabu i maŋ a landi ka a fayi naŋ ntolu fanaŋ kaŋ? N be a sumuyandi la foloo ŋa arrière kooma. Parce que wo le ye n sama naŋ jaŋ. Ali baadimmaa le ka diyaamu Samba Di. Ali maŋ bee solomantaa beŋo la, yiriwaa, siimaayaa baa, jaata kendeyaa, tankoo niŋ firiŋo. N be kuu wo kuu to kulloo to bankee, Mansa Tallaa le be londiŋ, Alamaa Ala ye ndeemaa. I ye a je le, n baari musoolu. Ntolu be bandit génération le kono. I ye a moyi. N be faa la jaŋ. N be faa la le, ŋa taa. Ŋa ali tu jaŋ. Doolu fanaŋ be faa la, i bi taa la, i be n tu la jaŋ. N bee be ɲoo kiliŋ kiliŋ bula la ɲiŋ society kono jaŋ ne, n bee ŋa taa. Moo wo moo niŋ i la time banta, ka i la fuduwolu paaki i ye taa. Moo wo moo niŋ i la time banta ɲiŋ TikTok kono, i be bo la jaŋ ne. Nte be bo la jaŋ ne. A meeta wo meeta, n be bo la jaŋ ne. Bari n be diyaamu kaŋ ne, a maŋ ke komiŋ ko ŋa ali hate le. N be diyaamu kaŋ ne, a maŋ ke ko ŋa ali koŋ ne. N be diyaamu kaŋ ne, a maŋ ke komiŋ ko n ruuta le. A maŋ ke wo ti de. N ka kuu le ɲaato kuntu. Ok? N ka kuu le ɲaato kuntu. I bota naŋ ali la suwo kono. Anduŋ ali la saatewo to, koridaalu maŋ kaaɲaŋ barakoo la. Ali la saatewo to, koridaalu maŋ kaaɲaŋ barakoo la. Hani misilimeyaa, koridaalu maŋ kaaɲaŋ misilimeyaa la. Koridaa doolu la misilimeyaa lanfuta baake. Koridaa doolu la misilimeyaa kaaɲanta. Doolu la misilimeyaa bambanta le kaŋ. Kurutoo buka duŋ koridaa doolu kono. Misikoo buka pilee koridaa doolu kono. Tantaŋo buka kosi kaabiiloo doolu to. Saatewo doolu kono, seto buka pilee jee. Saatewo doolu kono, hani footballoo, a buka ke jee. Ite ko saatewolu be baraka la, i be kaaɲaŋ na barakoo la, i te kaaɲaŋ noo la barakoo la. Diŋolu ka bo kono kiliŋ ne, i maŋ kaaɲaŋ barakoo la, aniŋ haragewolu la. I ko saatewo la koridaalu be kaaɲaŋ na barakoo la le. I te kaaɲaŋ noo la barakoo la. Saayiŋ ite bota koridaa jumaa le kono, my sister? Wo le mu koridaa fuuriŋolu ti. Ali la saatewo to, koridaalu be ɲoo saba kaŋ barakoo la. I be ɲoo saba kaŋ barakoo la. Ite le bota wo koridaa fuuriŋo kono, i ɲoŋ toolewo. A maŋ soto. Ɲiŋ social media kono, i dammaa le mu rancaŋo ti jaŋ. I buka malu faŋ. Ite buka malu. Haa, duniyaa le yelemata. I ye a loŋ saayiŋ ɲiŋ smart generation le mu. I saliteeta baake. I'm telling you, niŋ moo maŋ ɲiŋ fo, a be feŋ ne ɲini ka i bulu. Ali la saatewo to, koridaa wo koridaa be ali la wo saatee kono jee, ali a jiibee. Moo fuuriŋolu be wolu koridaa doolu kono le. Oh, so ite maŋ kafu je miŋ be i ɲaabo la ali la saatee kono, fo moo fuuriŋ kafoo. I taata i subscribe ta wo le to. I niŋ wolu le kaaɲanta taarambuloo la, wolu le mu i kuu keɲoolu ti, wolu le mu i taaɲoolu ti. N ka ali je ɲiŋ social media la. Nte bota saatewo miŋ to, n maŋ n na saatewo musoolu je jaŋ. Bari ite bota saatewo miŋ to, i la saatewo musoolu be jaŋ ne fo i te jaŋ. Because nte Samba Di, nte la saatewo musoolu ɲaamaa maŋ i tara ɲiŋ social media. Nte maŋ ke Ala ti de. N maŋ ke annabiyemoo ti de. Bari itolu ye nte loŋ ne. Baadiŋyaa ka diyaamu, ka n baadiŋo kelendi, a ka diyaamu ntoo le. N niŋ miŋ denta yeloo la, n niŋ miŋ bota saatee kiliŋ, n niŋ miŋ denta baadiŋo, n si a fo, ɲooloŋo la karoo la daali. Nte la saatewo la moolu, i maŋ tara ɲiŋ TikTok kono jaŋ de. Hani a tara i be ɲiŋ TikTok fo wolu ɲaamaata le, nte be diyaamu la, itolu ye diyaamu. Each and every compound n na saatewo to, n ŋa i loŋ ne. Ka i la telefonoo ti, ka i la wuluulaalu kumandi, ŋa a fo i ye ko neene, i diŋo jiibee jaŋ. I bee le silata n na. Saayiŋ ite miŋ ka nte jiibee ali la saatewo to, fo i maŋ ali la musoolu je jaŋ? I maŋ ali la musoolu je jaŋ? Ka ali la saatewo tookuyaa. Wo musu siifaalu le ka futuu baŋo siyandi ali la kaabiiloolu kaŋ. Niŋ i taata bii ali la saatewo la bencoo to, musoolu niŋ i la futuwolu banta, i naata sii. I felenti, wo le mu ɲiŋ TikTok musoolu ti, ɲiŋ Facebook musoolu niŋ ɲiŋ Instagram musoolu. Niŋ a be a ɲaama bii, n ɲanta ɲoo compete la muŋ ne la, ɲiŋ saatewo diŋolu barakata le, ɲiŋ la futuwolu buka baŋ wo ɲaama. Bari bii ali la saatewo to, ali maŋ i diŋolu je ɲiŋ TikTok kono jaŋ? Ali maŋ i je? A ye a tinna le faŋo saayiŋ ka taa musoo futuu Kombo, a keta problemoo ti. Kombo musoo, saayiŋ santo kewolu silata i la le. N tooɲaa fo n faniyaa. N ko ɲiŋ ne ka kuyaa ali tuloo ye. Ɲiŋ ne ka kuyaa ali tuloo ye. Kombo musoolu saayiŋ, santo kewolu silata i la le. Because Kombo musoo ɲaa cakatita le, a ɲaa teyita, a maŋ a dandulaa loŋ. Rancaŋ kuwo ka diyaa i ye baake, wo le ye a saabu tiɲaa niŋ a be soto la baake, taa Kombo kono. I ko tiɲaa la, bankoo bee kaŋ, Kombo kono tiɲaa lanna tambita wo le to. N te a fo la ko Kombo diŋolu bee le tiɲaata de. Bari kuniŋo le ye a tandi moolu la ko tiɲaa ye semboo soto muntoo la bankoo kaŋ, wo le mu Kombo ti. Saayiŋ ite miŋ ye a loŋ ko daali, i be Kombo le. Hani a tara i la siloo maŋ ke tiɲaa, i maŋ ke moo tiɲaariŋo ti. Bari i niŋ, i be tiɲaa sutiyaata, tiɲaa ka semboo soto noo dinkiraa miŋ to bankoo kaŋ baake, i bota wo le to. So, ite niŋ i la siloo, i be Dakaariŋ Kombo, i be ɲiŋ TikTok kono jaŋ. I be salteeriŋ. I noota baake le man. Fo ite maŋ a loŋ ko ntolu minnu ye a loŋ ko n bota ɲiŋ Tanje ɲolu, Birikama ɲolu, Kembuje ɲolu, ka sela i santo la ka taa Badibu ɲolu, n buka haaɲi Kombo musoolu la baake. Serekunda ɲolu, ɲiŋ Tabokoto ɲolu, Talindi ɲolu, Banjulu ɲolu, m buka haaɲi la. A maŋ ke ko m buka haaɲi la, ko itolu le karanta i kuninta n ti de, hani de. Komi i la miiroo, i la concept. Fo i maŋ wo loŋ. Ntolu mamoolu buka haaɲi ali la. Hani a tara i la siloo bota naŋ Badibu le, Fooɲi, Kiyaŋ, Jaara, Ɲoomi. Bari bii ali be sabatiriŋ Kombo le. Niŋ n ko m bi taa cika la naŋ jee, n mamoolu ka n na dendikoolu muta le foloo, woto i n na kutu kopoolu muta, woto i n buloolu muta, i n sindi foloo. I ka a fo i ka taa miŋ cika, m maŋ a fo a maŋ beteyaa de. Bari a be daameŋ to, jee moo buka comfortable noo ka jee maafaŋ musoolu cika. Ali bi jee, ali be salteeriŋ ɲiŋ TikTok kono jaŋ. Ali buka malu faŋ. Alitolu buka malu. Diŋ wo diŋ be ɲiŋ TikTok kono jaŋ, a bota koridaa le kono. Wo koridaa kono, wo kaabiiloo miŋ be ali la wo saatoo to, koridaa miŋ bee be dendiŋ wo kaabiiloo la. Ali la koridaa dammaa le sutiyaata tiɲaa kuwo la. I be salteeriŋ jaŋ, i maŋ ke virgin ti, i ye ɲoo tiɲaata. I naata ɲiŋ social media jiibee, i be cantiŋ cantiŋ na dulaalu to. Est-ce que virginoo mu i ti? Niŋ kewo naata ka naa i futuu ali la suwo kono, i ɲanta i baamaa kaŋo jaŋayandi la miŋ na, wo le mu ti ko nte kee maŋ nte tiɲaa. Atolu moo jelu le be ɲiŋ TikTok kono, kewo le miŋ tiɲaa, ali maŋ futuu, ali be cantiŋ cantiŋ na everywhere doroŋ, ɲiŋ commentoo le ye ali tiɲaa. Ɲiŋ TikTok commentoo le ye ali tiɲaa. Ali taa ali ye n samba, ali ye n waafi daa wo daa. Wo te nte la kuu ti. Wo maŋ ke nte la kuu ti. Atolu le maŋ nte loŋ. Bari Gambiyanolu ye nte loŋ ne. Niŋ i mu foreigner ti, wo si koyi. Bari niŋ i mu Gambiyanoo ti, ite ye a loŋ ne jumaa le mu Samba Dee ti. Moolu ka tara jaŋ, i ka moolu je, be pare, miŋ ka n kamfandi baake. Gambiya musoo be jee, ampagayi. Minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ muta. Kuluwo be i bala. Doolu bi jee hani kuluwo faŋo te i bala. Wolu be liifiriŋ daameŋ to. Niŋ i maŋ a kisikisi, ite te wo loŋ na. Bari ŋa a samba niŋ kuluwo be minnu la. Kuluwo be musoolu bala le Gambiya. A maŋ ke a bee ti de. Minnu kuluuta a maŋ siyaa, minnu tiɲaata wo le siyaata. Kuluuriŋolu be jee. Minnu baa niŋ faalu ye kuluu. Minnu siŋo to a be kadariŋ, juloo be jee. Futuwo dammaa le ka wo juloo kuntu, feŋ te wo juloo kuntu la, wolu be jee. I ye a pareeɲaa soto, i ye a miiroo soto, i ye a kuu keɲoolu soto. I ye i dandulaalu loŋ, i niŋ i dambewolu ka taa everywhere. Wolu buka haaɲi faŋo pour ka sumaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko toodiyaa be finti la a kuwo to, darajoo be finti la a kuwo to. I ɲaa ka si wo bee la. Bari i ye a loŋ musu fula le be ntolu bulu naŋ Gambiya. M be musoolu minnu tomboŋ na internetoo kono ka i jeene kendeke, ka i bula, aniŋ m bi taa musoo miŋ tara la a baa niŋ a faa koto. I ka kee fuuriŋolu je jaŋ. Feŋ buka i ɲaabo fo ɲiŋ cocoa butter musoolu, body lotion musoolu, aniŋ ɲiŋ makeup musoolu. Wo le ka ali ɲaabo. Bari i ye a je jaŋ, politikoo le bi jaŋ. Atolu le ka ɲaabo baake. Bari atolu le la futuwolu ka baŋ baake. Wo nteŋ tooɲaa ti? N ko ɲiŋ ne ka fucking kuyaa ali tuloo ye. Ɲiŋ ne ka kuyaa ali tuloo ye di. Ali buka lafi ka ɲiŋ ne moyi. Nte buka ali lamoyi, yaa, a maŋ ntelu buruɲaa, wo le ye a saabu. I juwo le soroŋ. I ye a moyi le. N ka miŋ fo niŋ i maŋ lafi a la, i ye n block. TikTokoo ye a safee jee le, follow and unfollow, aniŋ block. TikTokoo ɲiŋ bee safee jee le. It's free offer. It's a free offer. TikTok ye a safee jee le, block, unfollow, aniŋ follow. Niŋ i ye n follow, n unfollow. Niŋ i maŋ like, n block. N block. Yes. I ye a loŋ Samba Dee, alitolu ka moolu judge baake le. Alitolu, ali tariyaata ka moo judge le, ali tariyaata ka moo judge le. I ye a je le ntolu ka i judge miŋ na, m be i judge kaŋ hadamayaa le la siloo la. Bari ka faa ka taa jahannamoo kono to alikiyama, Ala be jee tekkeyaa la le. Kabiriŋ ite wuluuta, kabiriŋ i bi naa kaŋ, i niŋ nte Samba Dee jaŋ niŋ m be wuluu la. Kabiriŋ m be wuluu kaŋ luŋo miŋ na, ŋa kurutoo niŋ faanoolu le siti baŋ, wuluuriŋolu niŋ wo le naata baŋ, fo n juu kenseŋ bala kenseŋ. I juu kenseŋ bala kenseŋ, wo le naata. Jumaa le ye i daa? Ala le ye i daa wo ɲaa. Muŋ ne ye a saabu wo Ala kiliŋo miŋ ye i daa, a maŋ faanoolu muru i bala, janniŋ a be i juu kenseŋ bala kenseŋ fintindi la. Saayiŋ ɲiŋ feŋolu minnu be i bala, jumaa le ye a ke jee? Ŋa a miira ite le ye a duŋ. Muŋ ne ye a saabu i maŋ i faŋ tu Ala bulu miŋ ye i daa, bari ate le mu kuwo bee noolaa ti, a ye faanoolu ke i bala? Oh, so i falimaa daa sunkandiŋo rancaŋo, i ye a loŋ ko kat kuwo doo bi jee ite le ɲanta wo part play la. I be kuluubaliyaariŋ ɲiŋ society kono jaŋ, aniŋ ɲiŋ internetoo kono jaŋ, moolu be i judge la i la kuluubaliyaa niŋ i la tiɲaa la, i la Ala ɲaasilanbaliyaa, i be duniyaa nooma, i be cantiŋ cantiŋ na, moolu be i judge la, i ko moolu kana, m be i judge la le. M be i judge la le. I la alikiyama, moo te i judge la wo la. Bari i la ɲiŋ paree salteeriŋo ko i mu rancaŋo le ti, i be tiɲaariŋ, m be i judge la wo la le. Puru i ye wo loŋ ko m be i judge la wo la le. Wo moo kana a miira komi niŋ i dunta ɲiŋ internetoo kono jaŋ, i be kumoolu moyi la miŋ be diyaa la i tuloo ye. A te diyaa la i tuloo ye. Because muŋ ne mu, ali ka i paree, ali be kee ɲiniŋolu la jaŋ. I ye ɲiŋ ne ke jaŋ, kewolu taata i ye i ɲokodee, i la virginity fucking buusi i bulu. I maŋ kuu noo wo dulaa to. I be ɲiŋ TikTokoo kono jee, i be rancaŋo la. I be cantiŋ cantiŋ na dulaalu to. Wo le ye a saabu niŋ ŋa doolu mankutoo je jaŋ, niŋ i la virginity te i bala, wo te nte tere na. Because muŋ ne mu, a ye kee kuwo experience juuna le. A ye kee kuwo cika baake le. Wo le ye a saabu a la virginity ye a fucking buusi i bulu. Muŋ ne ye a saabu i daa jikoo maŋ dadaa? I ye a loŋ moo niŋ a daajikoo saliteeta, hani i maŋ nakaaba la, i ka a loŋ ko ɲiŋ na virginity te jee. Haketu, a daajikoo a ka maa ɲaameŋ. Ali kulu. N batu ŋa n kaŋo suumeyaa. Niŋ n pareeta, n bi naa vidéo le fo ŋa dadaa la, ŋa ɲiŋ janjaŋ dulaalu fo. Ali ye n samba, ali baamaalu niŋ ali faamaalu yaa. Ali ye a fo i ye ko Samba Dee ka kumolu fo miŋ buka diyaa n tuloo ye. I be a fo la ko a fucking block. Niŋ i maŋ a block, i te dahaa la. Anduŋ a ka miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. I baamaa niŋ i faamaa buka miŋ fo i ye, niŋ i naata TikTok, i be wo le moyi la jaŋ. N ko i buka taa jaameŋo niŋ misiroo le to. I daata Islam kuwo to, i be duniyaa le kono. N bee benta duniyaa le kono. TikTok mu duniyaa kuwo le ti. I maŋ tara, i ye baŋ Ala la, i be Seetaŋ ne taa la. Niŋ i ye baŋ Ala la, i be Seetaŋ ne taa la. So jaŋ mu Seetaŋ dinkiraa le ti. I maŋ lafi ka miŋ moyi, i be a moyi la jaŋ. Fitinoo siifaa bee be fo la jaŋ ne to. A bee be fo la jaŋ ne, puru ali ye wo moyi tuloo la. N taata ŋa ɲaaka faydariŋolu moyi, i be a fo kaŋ haa, Gambiyanoo ka tariyaa ka moolu judge. Muŋ ne n te i judge la? Niŋ i takita, niŋ i nakita rancayaa bala, muŋ ne moolu te i judge la? Haa? Niŋ i maŋ kunu, muŋ ne moolu te i judge la? Niŋ ite be paree salteriŋolu ke kaŋ jaŋ, muŋ ne moolu te i judge la? Haa? I ye a je le jahannamoo Ala le taa moo ti, moo te i judge la wo to. Moolu be i judge la duniyaa le kono jaŋ. I daajikoo niŋ i taarambuloo niŋ i kuu keɲoolu. N be i judge la wo le la. Ali saliteeta baake le. Haa, ali kumoo fo miŋ be diyaa la n tuloo ye. Musoolu buuɲaa. Fo musoo kana a faŋ buuɲaa, i naa n tara jaŋ. I ye a moyi le, ntolu maŋ i kanu. Ntolu bee niŋ n na musoolu lemu. Ntolu maŋ i kanu. Ntolu suulata muŋ ne la i bala? Fo ite ye a moyi n bi taa moo fuuriŋolu cika la miŋ be Koyitee? Ite wo le miira. Haa? I nene tubaaɲoo je le miŋ niŋ a kesoo wuluuta, fatoo te a bala. Duutoo niŋ a fatoo, tubaaɲoo niŋ a fatoo, tiyoo niŋ a fatoo. Ye, saroo niŋ i fatoo, feŋolu bee niŋ i fatoo. Ite i moo fuuriŋ daa sunkandiŋo, i be jaŋ i ka a fo ko moolu kana i judge. I be tiɲaa la i ka a fo. Ali bi naa, ali be moolu taa la jaŋ. Ite my sister, i kana i mulunta ɲooyaa ɲolu fee de. I maŋ a loŋ kewo be finti la i muntoo le to. Anduŋ kee bandiyo, wo le la diyaamoo ka seneyaa noo a daa kono, a ka diyaa noo. Because Seetaanoo ka a tunkaŋ ne ka a samba naŋ. Wo ye a tara ite la siloo, i ye a londi siloo miŋ kaŋ, Seetaanoo be wo kewolu le samba la i naŋ. Bii, i si beteyaa noo le sipet. I si ke noo moo kendoo ti le in heart. Bari i la friend jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be suffer kaŋ futuwo kono right now, anduŋ i mu moo kendoolu le ti. Fo ite maŋ a loŋ ko siloo i seleta miŋ kaŋ, sila wo sila niŋ a la kewolu le mu. Niŋ i ye ɲiŋ rancaŋ pareelu ke jee, i be ɲiŋ social media kono jaŋ, fo ite ye a miira i be wo siloo miŋ kaŋ jaŋ, a la kewo le bi naa la, woto kee kendoolu bi naa. Sila wo sila i ye a je jaŋ, a niŋ a la moolu le mu. Ali ka a fo atolu beteyaata le, niŋ ali taata ali ka kumba wo konoto. Fo ite maŋ a loŋ ko i ye i la siloo le bula la siloo doo ye. I ye i la barakoo bula barakoo doo ye. I ka taa, i ka sele siloo doo kaŋ, niŋ kewolu naata, i ye i tara jee, i ye naa wolu kuu ke, i ye i samba. I rancaŋmaa be ɲiŋ social media, niŋ moolu be futuu la, i misilime naafikoo, musoo ɲiŋ. A ye taa a faŋ mura kaalaa la, a ka taa kewo baamaa le kontoŋ puru wo si a je komiŋ ko ɲiŋ mu moo dadaariŋo le ti, a ka a faŋ dadaa kuu ke le. Ali ka ɲiŋ ne ke, niŋ ŋa ali tomboŋ social media, ali be tiɲaariŋ jee. Niŋ n kana ali futuu, n ko n be ali niŋ n na sister ɲolu boole la, aniŋ baamaa ɲolu puru ali ɲoo kontoŋ. Ali decent pareelu ke ka taa wo to. Fambula kuu la. Fambula kuu la. Ali ye a miira duŋ, Ala ka politikoo le ke. Ali ye a miira Ala mu politique laa le ti, woto a ka damee le ke, woto. Ali ye wo le miira. Ɲiŋ fanaŋ jiibee, moolu be live la, ali be ɲiŋ request o kii la moolu ye. Ali ye a miira Ala ka lotori le ke. Woto a ka damoo le ke. Gambling waa le, woto bet. Ali ye wo le miira, Tipico. Niŋ moolu lafita ali futuu la, n ka ali tomboŋ social media le. Niŋ ŋa ali tomboŋ naŋ social, n ko, ka moo tomboŋ social media, problème te a la. Bari muŋ ne mu problème o ti jee, i maŋ a understand. Ŋa i tara jee ɲaadii le? Ŋa i cika la siloo miŋ na? Janniŋ n be i cika la, ntolu konoo ko, fitina kuu te keeriŋ. Ntolu lafita duŋ na daameŋ to, ɲoo saboo buka jee dii ntolu la. My sister, niŋ n be fata kaadi le m baa. A maŋ ke n bi naa la ŋa a fo ko, a ye la ŋa a ke jee. Wo nteŋ, ɲiŋ dulaa niŋ i be a soto la down to earth. I faŋ ke ko ite mu moo kendoo le ti. I faŋ ke komiŋ ko ite le mu the best kewo le ti. I faŋ ke komiŋ ko daal, a nene te kee miŋ ti la miŋ be ko ite. Janniŋ ntolu lafita duŋ na atolu la jaŋ, n ka n faŋ jindi le down to earth. I ka n faamu le, n ka n faŋ jindi le down to earth. Kuma te jee n buka miŋ landi ali ye, because jaŋ neenee le ka a soto. Niŋ n taata niŋ ŋa jee loŋ, ŋa i fuck off. I baamaa niŋ i faamaa ye tara i la suwolu kono jee to, ali la suwo kono jee, i be maloo kono jee. Because i diŋo ye a ke luwaasoo le ti, i naata a paak naŋ. I diŋo ye a cika nuŋ daameŋ to, ɲinata wo le la. Muŋ na i maŋ jee kese kese? Ali ye naa n kuruntu jaŋ. Niŋ ŋa ali tomboŋ ɲiŋ faŋ saltee maaɲaalu la ɲiŋ social media jaŋ, ko m be ali futuu la, ali ka taa m baamaaɲolu le kontoŋ, ali ye i dress, ali ye Afrikanoolu duŋ, ali ko haa, because n ka taa dulaa miŋ to, m bitankundaa le mu wo ti. M bitankundaa le mu wo ti. Bitankundaa. I ko i ka seneyaa le taa, i ka sunkaŋo muuru a la. Sunkaŋo be finti la le by force. Siisiyo, a buka muta buŋ kono. Siisiyo buka muta buŋ kono. Ali be ɲiŋ social media, n ka ali je le. N ka ali je le. A maŋ ke m buka ali je de, n ka ali je le. N ka a bajoŋ ne fo a ye siyaa, ŋa a jurumaŋ. Ŋa a cancaŋ dulaalu bee to. N na ali move koteke ŋa a jurumaŋ. N ka ali je le. Horomoo te ali la hani domondiŋ. Respectoo te ali la hani domondiŋ. Muŋ ne mu a ti? Kewolu minnu ka i inbox jee to, i maŋ suula feŋ na fo jeenoo. Jeenoo rek, i suulata wo le la. I maŋ i loŋ. I ye miŋ fucking yitandi, i ka naa wo le nooma. I ka miŋ jiijaa ɲiŋ social media, i ka wo le je. I ka naa wo le nooma. Be pare ali buka soŋ ka futuu suu kono koolu. Maalaŋolu doroŋ ali be wo le ɲinoo la. Maalaŋolu doroŋ ali be wo le ɲinoo la. I ka ali inbox, ali ka i la nombalu taa. Ali be cantiŋ cantiŋ na dulaalu to taariŋ ke. Wo doroŋ ne bi jee. Ŋa i loŋ ne baŋ? M maŋ i loŋ. Miŋ ka i inbox, a ye i loŋ ne baŋ? A maŋ i loŋ. Niŋ a ye i juutalaŋo je nororiŋ wo kurtoo kono jee to, i be wo jarijarindi la jaŋ. Feŋ te jee. Fo spermoo dammaa le be i buudaa kono. I taata daa wo daa, i ye a ke jee, i ye a kenkeŋ jee, kewolu la spermoo le i buudaa kontindi, i ye naa wo jarijarindi jaŋ. Of course, m be proud la niŋ ŋa virginity tara jee. Bari m maŋ virginity tara jee. I daajikoo la taroo ɲiŋ social media ka a tandi moo la ko ite mu rancaŋo le ti. I tiɲaata juuna le. Wo doroŋ ne bi jee. I ye kewo nene juuna le. My sister, i tiɲaata le yaa. I tiɲaata le. Wallahi, Ala ye miŋ loŋ kunnoo to, wo kaaɲanta. I ko n kana i judge santo, m be i judge la santo le. Duuma Ala be jee tekkeyaa la. Duuma i be jee ɲaadii? Est-ce que i be soŋ na i diŋo ye futuu i siifaa ye? Est-ce que i be soŋ na le baŋ i diŋo ye futuu i siifaa ye? I te soŋ na, because rancaŋo le mu i ti. Of course, i ɲewo nte i diŋo futuu ɲooyaa la. I ko ntolu ŋa naa santo ŋa naa ite futuu, wo a tara m maŋ Duuma loŋ. Muŋ ne ye a tinna n te i judge la? Ali ali daalu fucking soroŋ. Ali noota baake le waayi. Ali noota le. I ye a je le TikTok o ye a sooneeyandi le. A ye a ke jee le block, unblock, follow, unfollow. Block, woto unfollow. Nte faŋ ŋa 10,000 follow le soto. Niŋ a be a ɲaama bii, because i buka tambi noo. Ŋa jindiroo, ali m block, ali m bondi jee. Be pare ŋa moo doolu follow, ka wolu replace ali noo to. Kuma wo kuma fota jaŋ itolu te jee. A ka tooɲaa le fo, a ka tooɲaa le fo. Niŋ kumoo fota itolu be daameŋ. Bii a ye n disappoint le, a ka faniyaa le fo. A maŋ musoolu buuɲaa. Niŋ n na enemy ye n attack, ali boori jee, ali taa ali comment jee. Wo le be jee, because i ka kuma le moo ye, miŋ buka diyaa i tuloo ye. Niŋ n na enemy ye n neŋ, i ye taa i comment jee. Anduŋ i ka tara n na friendsolu kono le, woto i be n follow kaŋ, m buka i unfollow, anduŋ m buka i bondi n na moolu kono, m buka i block, n ka taa niŋ n na enemy ye n attack, i ye n nondi jaŋ, n ka taa comment, fo m buka comment section olu jiibee, n ka i jiibee. N ka i bee kiliŋ kiliŋ jiibee le, jumaalu le ye n follow i kono. N ka tara jamaa baa ye n follow. Fo a maŋ n ka i unfollow le, n ka i tu jee le. Nte buka moo unfollow. Awɔ. Niŋ i ye n follow, n ŋa i follow. Niŋ i ye n unfollow, n ŋa i unfollow. N ŋa moolu replace i noo to, minnu ka n follow. Wo doroŋ ne bi jee. Niŋ moo ye kuliyaa, kuliyaa. Niŋ a ye dooyaa, dooyaa. Wo doroŋ ne bi jee. I se n jalayi noo le, i be n na friendsolu kono, n te i block la, n te i unfollow la, n be i tu la jee. Wo doroŋ ne bi jee. Niŋ n na enemy le ye n attack, n ka a je moolu ka boori jee. N ka a loŋ ko ɲinnu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i maŋ i faŋ je n na diyaamoo miŋ kono, i ko n ka tooɲaa le fo. Bari i ye i faŋ je daa wo daa, i ko haa, a ka faniyaa le fo. Ɲiŋ doroŋ ne bi jee. After all, niŋ n taata kiitii buŋo to, joojoo ye n ɲininkaa, a ye i too kumandi le baŋ? No, a maŋ n too kumandi. A ye i la kaabiiloo fo le baŋ? A maŋ a fo. I la koridaa moolu? A maŋ a fo. I baa niŋ i faa? A maŋ a fo. You see? Ɲiŋ doroŋ ne bi jee. Ɲiŋ doroŋ ne bi jee. Atolu mbaari musoolu, ali ye a miira ali be kuma le moo la, ɲiŋ TikTok o maŋ ke jaameŋo ti de. Ala dinkiraa, no. TikTok o mu tiɲaa palaasoo le ti, moo kendoolu le ye i daa bula jee puru ka tiɲaa kunoo talaa, woto ka i la society prevent. Niŋ moo kendoolu te ɲiŋ TikTok o kono jaŋ, tiɲaaroo be ke la le. Niŋ ŋa moolu bee bula i faŋolu bulu, bulancancanyaa la jaŋ. Ɲiŋ bankoo miŋ mu Gambia ti bii, a te fo la Gambia misilime bankoo ti, a te ke la wo ti. A be ɲiŋ misilimeyaa miŋ to, a te futa la wo to, a bee be tiɲaa la. Bari i ko ŋa moolu bula i niŋ i la freedomoo ɲiŋ TikTok o kono jaŋ, wolu ye i la ɲiŋ ideology muta i ye a spread, a ye n na Gambian society attack, ka diinoo lamfu, ka juloolu kuntu moolu siŋolu to, ka haaɲi ka kuu ke. Nte maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko n taata Saudi le, nte maŋ ke imaamoo ti, nte maŋ ke Quran hafisoo ti. No, a maŋ ke wo ti. Nte tanoo mu tiɲaa le ti. Because n diŋolu le be ɲiŋ society kono, i diŋolu le be ɲiŋ society kono. I bi naa wuluu la ɲiŋ society kono, anduŋ i dambewo niŋ i lasiloo be ɲiŋ society le kono. Ɲiŋ social media naa, ali ka cantiŋ cantiŋ niŋ i ko i be diyaamu la ko haa, i ye a loŋ generation o le yelemata. Wo, muŋ generation yelema siifaa? Muŋ generation yelema siifaa? Moolu be ɲiŋ society ko. Be pare, n ka tara ɲiŋ TikTok olu kono jaŋ. I ka moolu je minnu ye a loŋ ko i ka a fo ko haa, I ye a loŋ, ɲiŋ faŋo be pass la le, ɲiŋ be pass la le. Fo ite maŋ a loŋ ko pass rek, i be ɲiŋ maaɲaa miŋ to right now. I ka miŋ fo tenteŋ ko a be pass la le, a recordoo be tu la jaŋ ne. Niŋ a tuta jaŋ, wo recordoo le ka future attack. Niŋ i ye a moyi ko ŋa kaari tambindi, ŋa kartewo faa a ye. Because a story le beteyaata, a la history le beteyaata, moo kendoo lom, ŋa a la kunuŋ ne loŋ. Niŋ i ye a moyi kaari, ali ŋa ate tambindi, moo kende baa, ŋa kartewo faa a ye. Because ŋa a la kunuŋ ne loŋ. Anduŋ ite la kunuŋ, wo be topatoo kaŋ bii le. Bii lom, i be kunuŋ kono le, i maŋ a loŋ. M batu fo ŋa bo ɲiŋ stage to, ŋa taa stage doo to. I bi naa sii le, i be i la kuwolu je la, i be a fo la i faŋo ko, he? Ndeysaan. No, fondinkeyaa mu siiroo le ti. Niŋ i be a kono, ite ka a miira ite be kendeyaa la, waati mu ɲoŋ faloo. Wallahi, wallahi. Nimisoo le mu ɲiŋ ti. Wallahi, niŋ wo le nimisoo le. So, kabiriŋ tuma la miŋ na hakkilimaalu be n kono, wolu be wuli la le diyaamu kabiriŋ saayiŋ. I ko moolu ŋa n deyi. Ɲiŋ TikTokoo maŋ naa ka a fo ko ate mu jaameŋo le ti. Ɲiŋ TikTokoo, moo tiɲaariŋolu le be jee. So moo kendoolu naata i daa bula jee. Woto niŋ a tara moo kende palaasoo le mu, moo tiɲaariŋolu le naata ko be moo kendoolu baayi la jaŋ. Wo be ke la puru muŋ? Wo be ke la puru muŋ? Ɲiŋ TikTokoo seetaani palaasoo le mu. Tuma la miŋ na seetaani palaasoo le mu. Anduŋ seetaaniyaa mu muŋ ne ti? Fitina wulindoo. Fitina wulindoo mu muŋ ne ti? Ka dulaalu janjaŋ ka i teyi. So tuma la miŋ na i dunta naŋ ɲiŋ appoo kono, i kana a miira i be kuma la moo le miŋ be diyaa la i tuloo ye. Wo te ke la jaŋ de. Jaŋ, niŋ i lafita wo la, i bi taa dinkiraa doolu le to. Taa n na jaameŋolu to, taa n na bantabaalu to, taa majilisoolu to, Ala le ka fo wo to. Majilisoo niŋ TikTokoo fatata le. I ɲoŋ musoolu le hee naŋ jaŋ ne i ye ibaadu. I ɲoŋ musoolu le hee naŋ jaŋ ne, niŋ i maŋ ibaadu ke, muŋ ne ye a sabu i te aadoo la siloo taa la? Bari ite, i maŋ aadoo la siloo soto. I maŋ Isilaamoo la siloo soto. I maŋ i dambewo faŋo la siloo yitandi jaŋ. Ite bi taa la daadaa, i bala kenseŋo niŋ juu kenseŋo niŋ kenseŋ maa le ka taa. Lasili te seere la i bala ko i bota moo kendoolu le bala. Musoo doolu be ɲiŋ TikTokoo kono jaŋ. I buka a je muluŋo to ko i bota moo kendoolu le bala. Wo le sabu ko moo fuuriŋo ka lasiloo wuluu le. Niŋ i la wuluulaalu fuuta le, i maŋ baraka. Of course, moolu be a je la i to le. Bari musoo miŋ ɲaamenta, niŋ a maŋ Isilaamoo cika, a ka a la maloo lasiloo cika le, wo le mu a dambee ti. Bari moo jee le be jaŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ dambee soto. Hani dambeewolu be itolu la, wolu ka a tandi le ko ntolu dambee te ntolu la. Ali be faariŋ ɲiŋ TikTokoo kono, dambee te ali la. Lasili te ali la. Bonsuŋ te ali la. Ali la wuluulaalu faŋo la, ali ka i nene suuta tili wulaa la. Misilimiyaa wo, ŋa wo paak. Ite, i ko i wuluuta misilimiyaa le kono, bari ite, komi misilimiyaa maŋ i ɲori daal. Hani i ka a defend, i buka a ke. Because niŋ i ka a defend, i be a je la mankutoo be tu la i to le. Niŋ i ka misilimiyaa defend, i mankutoo to a be finti la jee le ko, tooɲaa i maŋ a soto 100%, bari i ka kiiliyaa i la diinoo la. Bari ali jamaa baa bi jaŋ, ali te kiiliyaa la ali la diinoo la. Ali te kiiliyaa la ali wuluuɲaa la. Ali te kiiliyaa la ali dambewo la. Wo te ali bulu, ali lasiloo ali niŋ a buka taa. Ali be cantiŋ cantiŋ ɲiŋ social media. Be pare ali ko ŋa musoolu tu jee, minnu kunuta, ŋa naa atolu cika. No, hani m be ali cika la jeenoo doroŋ, ka ali ɲokodee rek a banta. Ut yes, ŋa ali fucking dump, ŋa taa moo cika miŋ ye a loŋ ko a dadaata. M be jeenoo konkoo bondi la musoolu minnu la. I be faariŋ ɲiŋ TikTok kono fo ali buka i je. I be faariŋ jaŋ ne. I be faariŋ jaŋ ne tep. Ɲiŋ jeene kuwo be ntolu la, m be miŋ futuu la for 2 years ŋa a ɲokodee, niŋ m pareta ŋa taa ŋa doo cika. Wolu be jee le. Musoo en pagaille. So ite lafita bula la musu jumaa le kono? I be miŋ luwaasi la 2 years i ye a seyindi. Wo le ye a sabu i pareeɲaa niŋ i mankutoo, i ka maaɲaa miŋ social media, i be wo musoo le kono. No good, no bad. We don't fucking care. I la heart kono be ɲaamiŋ. Moo kendoo le mu i ti, ite mu moo miŋ ti, i ka i keemaa muta le bulu fula, musu jelu le bi jee minnu ye i keemaa muta bulu fula? I keemaa le hene be bankoto, i ye a la saatee kono. Ite lasiloo barakata wo le ti. Ŋa ite cika ɲiŋ social media, i be lasiloo miŋ kaŋ, ŋa i cika lasiloo miŋ kaŋ. Do you think that ka joŋyaa ntolu ye, ntolu we care about that? We don't care. Dulaa wo dulaa niŋ a lasiloo loŋ. Internetoo kono ka musoo cika naŋ jee to, hakkili tuubaa le mu. Sakantuma Kombo musoolu. Kombo, moolu buka haaɲi baake. Anduŋ ntolu kewolu niŋ m be futuu la, n ka musoolu ɲaa la tomboŋ. Musu fula le be m bulu. M be muŋ futuu la barakoo kaŋ, nte sonna a ye taa, aniŋ m be muŋ futuu la, fo janniŋ n na musu barakariŋo bi naa, n lafita miŋ na. Because musoo doo bi jee i ka wo futuu le pour a ye i kiidee fata taariŋ ke, janniŋ i be kendemaa soto la. Wo le ye a sabu ali jamaa baa le heartbreak soto ali la futuwolu kono. Ali la futuwolu banta. Because i keemaa be miŋ batoo la, a maŋ a soto de. A ye ite le kiidee fata wo palaasoo to, wo palaasoo te i la palaasoo ti de. A ye ite ke jee le as a vice president. A si i fire noo le at any time. A ye ite ke jee le pour i ye wo palaasoo ɲiŋ kiidee fata janniŋ doo bi naa. Wo le ye a sabu muŋ ne i maŋ a je, i keemaa be i jamfaa kaŋ ka taa maaɲoo ɲiniŋ. Because muŋ ne, ite mu palaasoo kiidee fatalaa, woto watchman. You are a watch woman. My sister, i mu watch woman ne ti, ha? Wo siiraŋo i be a kanta kaŋ ne, ha? Muŋ ne i maŋ a je a ye i divorce, a bi taa kaŋ doo ɲiniŋ kaŋ? Because a ka miŋ ɲiniŋ, a ye ite le ke kiidee fataraŋo ti, pour i ye a kiidee fata diko weetali. Saa a taata maaɲoo cika naŋ, a naata. Ali be ɲiŋ social media kono jaŋ. Ali maŋ ali dandulaa loŋ, aniŋ ali kuukeɲoolu. Ali pareɲaalu, ali maŋ a loŋ. Ite be siiriŋ wo dulaa miŋ to, i ka ɲiŋ videolu post, kewolu ka i je dulaa jaŋo le to. I be i nooma le. N leta niŋ i taata i ye i dictate. Kombo musoolu buka haaɲi le baake. Kewo le faŋo koomoo ka a tandi a la ko i ka ɲiŋ musoo miŋ cika, a bota daameŋ to, ɲilu kundiŋ baata le. I ka i kuu ɲilu to, niŋ i ko i be diyaamu la, a ka Kombo musoolu le tookuyaa, a ka i tookuyaa le. Fo ite mu faloo le ti, ite maŋ a understand. Ite buka kaccaa understand. Kumakaŋo bala jaato, aniŋ a wulita miŋ kamma, aniŋ n ka moolu jeerindi dulaa miŋ na baake. Fo ite maŋ jee understand. Ali ka taa ali ka Kombo musoolu bee cika naŋ, ali ka naa a fo a ye Kombo musoolu bee le accuse. Fo ite mu faloo le ti. I pareeɲaa be salteeriŋ jee, i be ranca-yaa la jee, i tiɲaata jaŋ, i bota Kombo kono, i be Kombo kono jee, i maŋ ke noo Kombo dimmusoo ti miŋ ye a loŋ ko daali maloo be a la kuwo to aniŋ a dambewo, tiɲaata ate tiɲaa la. Anduŋ a te tara la dulaa kunindiŋo to fo kuniŋo ye ate la barakoo tiɲaa. Ite be Kombo kono, ite te i kee kuu noo la, Kombo la kuniŋo kana ite la barakoo tiɲaa. Bari niŋ i ye a je le i tara Kombo kono, i ye tiɲaa, wo te ntolu tenteŋ na, because Kombo la siloo to, itolu le ka sutiyaa tiɲaa kuwo la baake. Hani a tara kendoolu bi jee. Saayiŋ ite be Kombo kono, ite maŋ smart noo ka a je ko, fo ite maŋ a loŋ ko santoo to kewolu buka haaɲi Kombo musoolu la. Ite be wo to, futuwo be koleyaariŋ. I maŋ kee soto noo, sanji jelu. Bari niŋ n naata, at least ŋa tara jee ko, hani a tara virginity te i bala, bari ŋa tara i mu moo dadaariŋo ti. Bari ite be Kombo kono jee, i la virginity te jee, i be ranca-yaa la ɲiŋ social media. Niŋ wolu bee kafu ɲoo kaŋ, wo ye ite too diyaa le. A maŋ i too tiɲaa. I mu rancaŋo le ti. Ok? I mu rancaŋo le ti. I ye a moyi le. RANCHANGO. Rancaŋo. Niŋ i ko Kombo musoolu mu rancaŋolu le ti, i be Kombo le kono. I be soŋ na le, i ye faŋ taamanseeri wo moolu la, minnu be social media jee, i be faŋ waa fo la. Fo ite te ke noo la Kombo musoo ti miŋ ye a loŋ ko a smart. A ka a la background miira, a koomoo. A ka a la wuluulaalu miira. A ka a la diinoo miira. A ka a la aadoo miira. A ka a la siloo miira. A ka a dambee miira. A ka a bonsuŋolu miira. A ka kuwolu bee miira. I si tara Kombo kono le i maŋ tiɲaa. Bari niŋ i ko Kombo musoolu maŋ haaɲi i la, niŋ ite be wo moolu kono, i tiɲaata, a te nte tenteŋ na. Sakanduma i la virginity maŋ tara jee, i taata i ye a fata ka a je kewolu ye hende ke. I mu toolewo, daa sunkandiŋo be jaŋ. I ye a loŋ nte somebody, nte ka a lamoyi le, bari saayiŋ a maŋ ntelu buuɲaa. Of course, i maŋ i faŋ buuɲaa. Wo le ye a saabu i la virginity lokoto i siŋ fara fuloolu teema i ye a samba. I maŋ i faŋ buuɲaa. A startta naŋ jee le to. Kabiriŋ i maŋ i faŋ buuɲaa, virginity i ye a lokoti jee le i ye a samba. Ntolu ŋa a tara le a tiɲaata, a pareeta. Ŋa a tara le a tiɲaata. So kana naa ɲiŋ ka a fo ko somebody maŋ ntolu buuɲaa. Ite le foloo maŋ i faŋ buuɲaa. Wo le ye a saabu i ye a lokoti jee i ye a samba. Yoo, ntolu ŋa a tara saayiŋ dendiŋ i be tiɲaariŋ ne pas pas everywhere. I ko ntolu ŋa n na diyaamoo control pour ite kana hurt feeling soto. Muŋ na i te hurt feeling soto la? I ye a je niŋ i be taa moolu lamoyi le, taa, Ziggy be jaŋ ne. Ate le ka musoolu ɲabu, ka i massage, ka i pampas. Very romantic man. Taa Ziggy, a be jee. Ten Kobo be jaŋ ne. Mister Romantic Man in their village. Taa jee to. Wo ka kuma diimaa le fo. Niŋ a danta wo le la, musu te heartbreak soto la. Taa Typical yaa, i bee la president, Typical. Ŋa a miira ate kabiriŋ i ka a dadaa, i ye ate bula musu jiyo le kono, i ye a ɲikiŋ jee kari kende saba, i ye a fintindi, i taata a dii mooroolu la. Mooroolu ye kalaali siti, i ye safoolu siti, fenkoolu, muŋ ne i maŋ a je? M bi naa ate fanaŋ na programoo la jaŋ. Ka taa a bondi mooroolu bulu. Mooroolu le naa moo batandi. Allahu akbaru. Ŋa a miira ate kordaa soŋolu, etasoolu, motoolu, Cadillacolu, wolu bee le dunta mooru kondaa. I ye ate buusi ntolu bulu le completely. M bi taa ate bondi la naŋ jee ka a rescue. TikTokoo bee le be kafu la ɲoo kaŋ. Ŋa ticketoolu saŋ ŋa taa Gambia, ka taa ka a rescue naŋ n na moolu bulu, ka a tuubindi ka a ke sunnoo ti. Nte ka a fo le faŋ fo, est-ce que kalaalu te a bulu, a faŋo buka jiibee, Typical ka jiibeeroo ke le. Wo, i ye a tiɲaa le fo labaŋo saayiŋ, nte ŋa a je a faŋ ka jiibeeroo ke le. Niŋ moo wo moo lafita jiibeeroo la pour kayiti kuwo la, a ye tariyaa, Typical contact. Ok? Niŋ moolu be jaŋ minnu ye a loŋ ko i ka a ɲiiɲandi ali ye. Ntolu bee te a ɲiiɲandi la ali ye de. Somebody is always somebody. SAMBADI. BUNTLO. Buntalo, TALO. Buntalo. Ali m bula jaŋ. Moo wo moo be a ɲiiɲandi la le, ali ye taa wo yaa. Bari nte te naa la jaŋ, ka naa naŋ ka a ɲiiɲandi ali ye. Ali ka a miira komiŋ ko haa, nte ŋa a lamoyi le nuŋ, nuŋ to ŋa a la misikoo lamoyi, bari saayiŋ n buka a lamoyi. N ko taa muŋ nte ka a fo le, because muŋ na a maŋ ntolu buuɲaa. A ka kumoolu miŋ fo a maŋ respectoo soto. I baamaa niŋ i faamaa le weakta. They are a very lazy parents. Miŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ ka tooɲaa fo ali ye. Very lazy parents. Ali la wuluulaalu mu very lazy parents le ti, miŋ ye a loŋ ko i te tooɲaa fo la ali ye. Ali ye juloo fucking kuntu i koto jee le maŋ diyaamu noo. Ali naata duŋ social media. Ali be cantiŋ cantiŋ na everywhere. Billahi wala taala, ali ko alitolu, i baamaa niŋ i faamaa la kumakaŋo niŋ wo maŋ i dadaa, jumaa le be i dadaa noo la? Saayiŋ niŋ ite maŋ wolu la kumakaŋo taa, anduŋ wolu be looriŋ Ala niŋ kiilaa le kamma. Ala niŋ kiilaa maŋ miŋ faliŋ, muŋ ne be wo faliŋ noo la koteke? Niŋ i maŋ Ala taa, i be Seetaani ne taa la. Period, wo le be jaŋ. I baamaa niŋ i faamaa, tuma la miŋ na wolu maŋ i manankuŋ noo, i dunta TikTok. I bi naa la i be ntolu tara la jaŋ ne. I bi naa la i be ntolu tara la jaŋ. Yes. Ali bi naa la ali be ntolu tara la jaŋ. Minnu ka maslaha i be jee. Fo n maŋ platform diyaamulaa doolu je jaŋ minnu ye a loŋ ko daali wolu. Hani ŋa imaamoolu soto jaŋ ne minnu ye a loŋ ko daali wolu ka preaching ke musoolu le ye. Wo faŋo, wo la kuwo ye n balafaa, too fo faŋo, n te too fo la, niŋ n ka too le fo nuŋ, bi ali fee keloo kamma nuŋ. Te nuŋ ŋa jamaa baa assassinate nuŋ. Ŋa imaamoo doolu je, wolu ka preaching ke musoolu le kamma. Niŋ i ye musoolu je rek, i ye i neŋolu yelemandi. I ye i neŋolu dookundi musoolu ye. Itolu ka i neŋolu luwaasi le. Musoolu naata niŋ i la fantiɲaa, niŋ ŋa a duurundi wolu kaŋ, i ka i bori wo imaamoolu le kooma. Wolu le ka naa naŋ, i ka preaching ke i ye. Ka lafi ka i konoto diyaa. I ka i neŋo waafi Seetaani lasiloo ye. Anduŋ ite ko ite ye diinoo le karaŋ. Alitolu ka ali ye diinoo le karaŋ. Ntolu minnu ye a loŋ ko ɲaa te ntolu la. Atolu minnu ye diinoo karaŋ, atolu le ɲanta ntolu buloo muta la ka n dandaŋ. Saayiŋ ntolu finkintewo niŋ wo ye ɲaatiyo dandaŋ, muŋ na duniyaa maŋ baŋ baŋ? Niŋ finkintewo ɲaatiyo dandaŋ, duniyaa maŋ baŋ? Ntolu le mu finkinteelu ti. Ntolu le ka ali dandaŋ saayiŋ. Saayiŋ diina moo finkinteelu le ka i dandaŋ. N ka miŋ fo, atolu le ɲaalu soto ka ntolu dandaŋ. Saayiŋ niŋ jaloolu, artistoolu, wolu faŋolu ka diina moolu dandaŋ. Ka diina moolu dandaŋ ka i samba. Ko duniyaa maŋ baŋ. Kabiriŋ Annabiyo maŋ bundaa soto kati. Saayiŋ finkinteelu le ka i je ɲaatiyolu, saayiŋ wolu ɲaalu balanta. Wo le be jee. Wo le be jee. Ali maŋ respectoo soto. Haa, musoolu, n ka moolu je jaŋ ne, diina moolu, i ka i neŋo dookundi musoolu niidiyandoo ye. Haa, ka kuwolu faliŋ. I ye a je le nte, I will be the only artist miŋ ye a loŋ ko a be a daa bula la diina kuwo to. Bari niŋ a be a daa bula la diina kuwo to, a maŋ ke a bi naa la a ye aayolu firiŋ. Fakku rakabat aw it'amun zi makrabatin. Haa, i ye a loŋ ɲiŋ ye n fariŋ jaŋ. A fa kere bari Ala maŋ a fo wo ɲaama de. A ye miŋ fo, a ko linukhrija bihi habban wa nabatan. Niŋ i ye jee fo tenteŋ, wo ɲanta ke la teŋ ne, wo ye jande firiŋ. Nte buka taa wo ɲaama de. Nte ka diinoo kanta le, moo wo moo lafita a faŋ wara la diinoo kono, ŋa i against. Moo wo moo feŋ talaa jee, ŋa i against. I lafita feŋo kundi la jee, ŋa i against. Nte be diinoo kanta kaŋ wo le la. I ye a moyi le, a be ɲaameŋ ali ŋa a tu wo ɲaama. Bari bii i maŋ a je society kono miŋ be jee, saayiŋ i ka feŋolu le kafu jee. Moolu ka waroo ɲiniŋ diinoo tooyaa la. Moolu ka lafi feŋ kafu la jee, woto ka i koto dadaa, ka lafi ka baluu a la. Nte, moo wo moo ye n je diina kuwo to, ali si a loŋ ko feŋo la kafoo jee, aniŋ ka feŋo talaa jee, wo le ka n bula diyaamoo la. Wo doroŋ, feŋ feŋ, I will be the only artist miŋ be tara la musique ke kaŋ, a je diinoo be kajafi kaŋ, a ye musique paak, a ye taa a ye a protect, niŋ a bota jee a ye duŋ a la musique kono, a ye continue. Ambiance le mu ntolu la kuwo ti, wo niŋ diinoo maŋ ɲoo mafeŋ ne. But diinoo, I have right as a Muslim. Ŋa a je diinoo be laa kaŋ, ŋa na bagaasoolu bee landi, ŋa taa a nooma. Saayiŋ n na musoolu ka tara jaŋ ne, i be ranca yaa la ɲiŋ social media. Niŋ n taata ŋa i la nombalu cika naŋ wo to. Niŋ n ko n be futuu la, saayiŋ ŋa i cika naŋ rancaŋ daajikoo kono, bari n ko n be futuwo le taa la, ŋa i sita a la. Wo be ke la noo ɲaadii le? Wo be ke la noo ɲaadii le? I te soŋ na Isilaamoo la, i ye i baŋ Isilaamoo la, i ye i baŋ kuluwo la, i ye i baŋ aadoo la, i ye i baŋ cosaanoo la, i ye i baŋ i la wuluulaalu, i ye kuluu miŋ to, i bota wo to. Kabiriŋ i ye duniyaa loŋ tumoo miŋ na, i ye duniyaa ɲuŋ. Niŋ moolu ŋa i cika naŋ siloo kaŋ, n ko n be futuu la, i ko ŋa i siti niŋ Isilaamoo la. A jiibee, wo le ye a saabu niŋ ali futuu a ka collapse. Because you know why? I suufoo bee lakatita naŋ banta le. Jeene kuu safaaroo la, jeene kuu kankulaa, aniŋ ɲiŋ malubaliyaa kuwolu, ŋa i cika naŋ wo le kono. So niŋ ŋa i dundi futuwo kono, i sunkandiŋolu dunta futuwo kono. So futuwo niŋ i titaanoo, i ɲanta daajikoo le soto la banta miŋ be i kuu la fo i ye seneyaa set. Wo koolaa futuwo ye i accept. Bari ite be salteeriŋ, ŋa i cika wo le kono, ŋa i dundi futuwo kono. Futuwo be i tupi la banta le. Po! N be duŋ na futuwo kono, a be i tupi la. Because muŋ no, i meeta banta le. I ye i baŋ aadoolu to. Aduŋ futuwo duŋ ka a ke Ala le. Wo futuwo duŋ, Isilaamoo le ye a biti. Kabiriŋ n be ite cika kaŋ naŋ banta, ite maŋ tara Isilaam lasiloo to. Bari n ka taa i dundi miŋ kono, wo mu Isilaam lasiloo le ti. I ko saltee niŋ seneyaa be a ke noo la le. I ko saltee niŋ seneyaa be a ke noo la le. Ali ka ɲiŋ ne ke, ali be cantiŋ cantiŋ na everywhere. Ali be salteeriŋ everywhere. I ye a je le, n bi naa n be kuma fula fo la ali ye. Kombo musoo, ate le jongomaata baake. Jeenoo ka a soto ate le bala, wo le sooneyaata. Ideology ka wo le miira. Kombo musoolu, ali ye a understand, ali ɲiŋ bula ali kuŋo kono. Saayiŋ, i la life be i bulu, my sister. I ye a je le, Kombo musoo, niŋ ntolu lafita sex la as maalaŋolu, niŋ ntolu lafita sex la, n lafita kafeeyaa, n ka a soto noo Kombo le kono, n buka a soto noo santoo to baake. Santoo to, wolu la siyo to jee to, wolu be in a one small world. Wolu be paakiriŋ dulaa kiliŋ ne. Wolu maŋ wo kuniŋo soto baake. Because niŋ ntolu ka naa, wolu ka a miira komi ntolu naata musu ɲiniŋo la ka musoo tomboŋ. So wolu niŋ wolu ka tara siiriŋ. So santoo to musoo pour ka ate soto, ka a laaɲooyaa, because concept miŋ ka tara ntolu bulu, itolu la kunimbaliyaa, wo le ye itolu ke kesoo ti. I keseta le, santoo to musoo keseta le. Pour ka ate soto wo ɲaama, ntolu niŋ ideology miŋ ka naa, itolu ka a je ntolu to le ko ntolu saayiŋ hakkiloolu kono fanuta le. So itolu, ntolu ka itolu treat la siloo miŋ na, wo le mu ti ko i la brain kono maŋ fanu baake. I maŋ kuu jamaa loŋ. Bari Kombo, wolu hani i taamata Europe, i maŋ taama Europe, n ka a je le ko wolu kuninta le. Wo le ideology ka tara ntolu kono. Ali tara ɲiŋ social media. Ali ye a miira ko niŋ n naata naŋ, atolu le musoolu ti miŋ ye a loŋ ko n be ali futuu. Fo ite ye a miira, my sister, niŋ ntolu lafita ka atolu futuu ka ali samba, hani a tara jeene kuwo be ntolu la, wo le mu ɲiŋ ti komiŋ ko n naata le pour ka ali futuu barakoo kaŋ. No, wo nteŋ. Wo taamoo miŋ na n be suulariŋ i la, my sister, forcé te ite soto noo la. Jaŋ ka duŋ jaŋ, a maŋ ke forcé ti, neenee le mu. I faŋ ke ko ite le mu the last man standing. Ntolu ka n faŋ ne ke ko ntolu le mu the last man standing ti. Ntolu le mu kewo ti miŋ ye a loŋ ko daal niŋ ŋa i futuu i te nimisa la. Anduŋ niŋ kewo jeene kuwo be a la, a ka kuluu le taca, a ka kumoo doolu fo. Labaŋ i ka a meŋ niŋ malaayikoolu le ka a provide naŋ kumakaŋolu la ma. Niŋ ate faŋo taata jeene kuwo bota a la, a ye ite soto ɲaameŋ, ka a fo le ko, inna lillahi. Nte maŋ a loŋ ŋa ɲiŋ faŋo soto ɲaadii le. Ko ɲiŋ kumakaŋolu powerful le, because muŋ ne mu, seyitaanoo ka i donate kumakaŋolu le. A ka n donate everything ne la. Performance a ka n donate a la le. Kumakaŋolu a ka n donate a la le. N na appearance a ka n donate le. Ntolu be finti la ɲaameŋ, it's well prepared. Automatically. I ye a moyi le? Niŋ n taata ŋa ali cika naŋ Kombo, n ka ali tara yaayoo la ɲiŋ social media kono jaŋ ne. I ye a loŋ miŋ faŋ ka nte disappoint atolu la kuwo to. My sister, wallahi niŋ i dadaata le, i paree ɲaa te ke noo la teŋ. Bari i maŋ a je, i ko n kana i judge. Tooɲaa la n te i judge la. Ka i samba jahannama, n te i judge la. Bari i ko n kana i judge a bee la, n be i judge la a bee la. Because muŋ ne mu, foloo foloo, i be taamanseeroo miŋ kaŋ, taamanseeri kende teŋ as a Muslimo pour a ye faa kaŋ. Niŋ a naata muluŋo to, paree to. I be paree ɲaa miŋ na, niŋ i mu misilimoolu ti tiki tiki, i be taamanseeroo miŋ to, taamanseeri kende teŋ paree ɲaa to, miŋ ye a loŋ ko misilimoo ka ate be kontaŋ na le. I be ɲaameŋ tentiŋ ɲiŋ social media. I ye a meŋ niŋ i faata ɲiŋ kaŋ, would you be prefer to faa, i ka faa tentiŋ? N maŋ a fo ali bee de, jamaa baa bi jaŋ wolu ye a loŋ ɲiŋ kumakaŋo, a ye muŋ ne mean. I be ɲaameŋ social media. Do you think that niŋ i faata wo ɲaa, i faa kuuta le? I ka ɲiŋ video minnu dundi social media. Wallahi, i te kontaŋ na. I faŋo te a appreciate ko i be faa la wo ɲaa, i ɲanta faa la wo le ɲaa. I te wo kuwo support la. Wo le mu tooɲaa ti. Je, i be taamanseeroo miŋ kaŋ, it's not a good example. Niŋ i faata a kaŋ, it's not a good example. Je, i be wo taamanseeroo kaŋ jee to, i ko moolu kana i judge. My sister, kaanoo ka kaanoo le wuluu. Tubaaɲoo ka tubaaɲoo le wuluu. I be ɲiŋ lasiloo miŋ kaŋ ɲiŋ social media, a maŋ naki Islaamoo bala. I be ɲiŋ lasiloo miŋ kaŋ social media, a maŋ naki i la traditionoo bala, ali la aadoo bala. I faŋo ye a loŋ ko kat i be duniyaa le nooma saayiŋ. I faŋo ye wo loŋ ne. Je, i ye tara wo lasiloo to. I ko ŋa naa ŋa i futuu wo kaŋ. Be pare, ite ye a loŋ ne ko niŋ n be i futuu la wo kaŋ, ŋa i je lasiloo miŋ to, i bala jaatoo ŋa wo le je. Wo le ye a saabu n naata, n be i futuu kaŋ wo le kaŋ. Niŋ i ye n fasi, futuwo ti taa la, n be i bula la le. Woto ŋa i bundu hatal. Ŋa i tara lasiloo miŋ kaŋ, seeing is belief lom. Ŋa miŋ je, wo le n kumandi naŋ. Fo ite maŋ a loŋ ko ka musoo futuu dankeneyaa kaŋ, aniŋ ka musoo futuu kaatuŋ ko i ye feŋ ne je, i maŋ kiliŋ. N ka musoo doolu futuu dankeneyaa le kaŋ. A maŋ ke komiŋ ko niŋ kewo ye i je internetoo kono, a be i futuu kaŋ because a nene maŋ i je personally, wo le mu ti komiŋ ko haa, a be i futuu kaŋ dankeneyaa le kaŋ, kana i faŋ nene wo la. Musoo miŋ ka futuu dankeneyaa kaŋ, wo lasiloo be jee le. Musoo miŋ ka futuu intérêt kaŋ, wo lasiloo be jee le. Ite ye a loŋ ko ite maŋ tara lasili to miŋ be komiŋ ko respectoo paree le be ite bulu. Ite ye a loŋ ko i maŋ tara lasili to respectoo paree be miŋ to, miŋ be komiŋ ko Islaamoo. I be paree ɲaa miŋ to ɲiŋ social media, i be European life le to, duniyaa kuwo le mu wo ti. Wo duniyaa kuwo ŋa miŋ je, wo le n kumandi naŋ. Kee futuu dankeneyaa kaŋ, wo ka ke lasiloo doo le ti. Bari kabiriŋ ko n lafita i futuu la, fo ite ye a mara komiŋ ka i je face to face, moo ke noo le, n ko n be futuwo siti la because of i be Afrika le, n be jaŋ, n lafita ka futuwo siti wo le ɲaama, wo le mu ti ko futuwo ɲiŋ i si a garanti noo ko a bi taa la le. Hani. Ŋa i je ɲaa le ɲaama, miŋ ye a loŋ ko daal a ye feeling ne duŋ n na. Ŋa feŋ ne je miŋ ye a loŋ ko daal a jolonta n sondomoo le kono ko jee be diyaa la baake. Anduŋ wo lasiloo buka baraka, niŋ ŋa i soto n na wo kono, ŋa i dundi n na buŋ kono. N ka kuu ke le miŋ diyaata n ye, anduŋ niŋ i taata a jiibee, kabiriŋ ka i futuu a maŋ koleyaa. Niŋ ka i futuu a te koleyaa la. A maŋ koleyaa, because i ye i faŋ paree, i ye i set wo le kamma. Because i ye i faŋ set le puru kewolu ye i je. I ye i faŋ wanteeri le puru kewolu ye i je. I ye i faŋ wanteeri le puru ka kewolu batu wo paree ɲaa ɲiŋ to. So niŋ ntolu naata naŋ, a te mee la, futuwo be siti la le. Wo le be jee di, futuwo be siti la. Anduŋ niŋ i naata a bee jiibee, saayiŋ ntolu le mu kee foloo ti, kee open baŋ fo kee doo le fanaŋ naata a la virginity taa jee, a ye a samba. A ye a samba. I ye a loŋ ko virginity niŋ wo te i bala, i ye paree ɲaa wo paree ɲaa ke, i ye a dundi ɲiŋ social media, kewolu be i jiibee la wo ɲaa le la. Niŋ i maŋ a tara jee to, wo te respect wo naati la. Fo ite maŋ wo loŋ. Fo ite maŋ wo loŋ. Because muŋ ne mu, i paree ɲaa ye feeling ne duŋ ntolu la. A ye kuwolu tariyandi, fo labaŋ ŋa i inbox. Niŋ virginity te jee, wo ye feŋ jamaa le talaa. Because muŋ ne mu, i lasiloo ye a tandi ntolu la le ko ite be kee ɲiniŋo la. I taata i faŋ set social media. Foloo foloo respectoo te i la kuwo to. Anduŋ i be jeene kankulaa la. I ye feeling ne promote. Haketu i la way of dressing. I ye feeling miŋ promote, wo le ntolu kili naŋ. Fo ite ye a meŋ niŋ nte ŋa ite futuu, ŋa ite sindi ŋa moo je miŋ ye a loŋ ko virginoo le mu wo ti, n te wo futuu la. La ilaha illallah. Kana i faŋ neenee wo la. Mooriyaa te ntolu stop la. Jongomaa, i ka wo jongomaa miŋ ke fo, wo jongomaa kuwo i ka miŋ tandi moo la buŋ kono, ntolu ka a je le komi i ye wo dii kambaani kenseŋolu la saatee kono. Feŋ te jongomaa to. Nte ŋa miŋ experience, kee foloo maŋ miŋ je jaŋ. Jongomaa wo jongomaa taliyaa tandi nte la jaŋ, kewo doo le ye wo je, wo kewo miŋ ye disvirgin. Wo mu kiliŋ ne ti. Fulanjaŋo, ite bala jaatoo faŋo bala, feŋ te jee miŋ quality ta. Because nte ɲanta brag la miŋ na, n maŋ wo tara jee. Sabanjaŋo, kabiriŋ ka i je social media, paree ɲaa miŋ be i bulu a saliteeta le, wo ye a tandi nte la, wo paree ɲaa le faŋo ye a saabu i la virginity la taa faŋo cheapta. A sooneyaata. Wo doroŋ ne be jee. I ye a moyi, wo doroŋ ne be jee. Ali ali siŋolu fucking soroŋ, ali ye ali paree ɲaalu fucking faliŋ, ali bo saliteeriŋ ɲiŋ social media, ali ye sii ali la dulaalu to. Niŋ ali be duŋ na social media, ali ali faŋ kaaɲaŋ. Ali naata le, ali ye ali ɲoŋ musoolu tara jaŋ, i be dadaariŋ. I buka tambi dulaa bee la. I buka kuwo bee ke noo jaŋ. Musoo doo bi jee, fo ka i la nataaloo dundi problem le mu. Bari i si i la nataaloo dundi, bari janniŋ i be i la nataaloo dundi, sii i la buŋ kono. I ye i la tiɲaa muta, i ye a sutura. I tiɲaata buŋ kono, a maŋ kaaɲaŋ noo jee fo i ka i la tiɲaa kankulaa internet. Kuluwo te i la. I maŋ kee soto, i be kee ɲiniŋo la. I deseta buŋ kono jee, i desperate ta. Fo labaŋ i ko saayiŋ niŋ nte maŋ rancaŋ daajikoo yitandi, n be mee la jaŋ ne. Wo le ye a saabu n ka ali use, n ka ali dump. Wo le ye a saabu n ka ali use, n ka ali dump. I tiɲaata duuma. My sister, moolu ka i la tiɲaalu maaboo le. I tiɲaa ka finti i la paree ɲaa to. I tiɲaa ka finti i diyaamu ɲaa to. I tiɲaa ka finti i kuu keɲoolu to. I tiɲaa fintita ali la kaabiloo kaŋ jee. Moo ka tiɲaa duŋ a la a faŋ sutura. Tiɲaa mu sunkaŋo le ti. Niŋ a sunkanta, kee jamaa baa le ka a sunkaŋo taa. Bari ite buka wo loŋ. I falimaa be cantiŋ cantiŋ na everywhere. Ite, muŋ ye a saabu i la friendsolu ye i daŋ a bee la tu? I niŋ i la friendsolu bee be disvirgindiŋ. N sonta wo la. Bari i la friendsolu niŋ miŋ bee be disvirgindiŋ. Friendsolu doolu bi jee disvirginta ɲaa wo ɲaa, i ye i faŋ kuluu le. Because i maŋ lafi i maaɲaa ye i la disvirginity ɲiŋ attack ka a je komiŋ ko niŋ ŋa n na ɲiŋ maaɲaa daajikoo ɲiŋ spread baake, i be a fo la ko n na ɲiŋ kunjaa, wo le ye a saabu kee kuwo n jarabita a la kabiriŋ dindiŋ disvirgin, i ye n disvirgin very cheaply. So friendsoo doolu be i bulu, wolu virgin, i maŋ ke virginoo ti bari i ye i faŋ kuluu le. I buka maa puru moolu ye a sunkaŋo taa i to ko ɲiŋ jarabita kee kuwo la baake. Friendsoo doolu bi jee, wolu maŋ haaɲi moolu la. Wolu ye i faŋ dadaa le. Fo labaŋ faŋ ka picco dundi, i ye rather tiɲaa duuma, wo ye fisa i la tiɲaa ye finti santo. Ite moo fuuruŋo be ɲiŋ social media jaŋ. Ite maŋ a understand noo jee to ko ite kewo faŋo miŋ faŋo ye a lokoti i bala, a maŋ naa i futuu, a ye i dump le. I ko ntolu ŋa naa ŋa ite feeraa, i maŋ a tara jaŋ, ŋa ite cika wo ɲaama, niŋ i la ɲiŋ daaji ka saliteeriŋo. Musoo doolu bi jee, wolu la virginity te i bala. I la kambaanoolu ye i jamfaa ɲaa wo ɲaa, i maŋ i futuu ɲaa wo ɲaa. Niŋ ntolu naata, a jarita le ŋa wolu futuu. Because muŋ ne, wo ye jikoo le sembe moo la. Wo bota a koto. Bari ŋa a tara a be dadaariŋ a daaji koto, kuwolu bee be mashallah. Niŋ n naata n be a futuu la le. Because a worth-ita le disvirgindiŋolu kono miŋ ɲanta futuu la. Bari doolu bi jee a maŋ ɲaŋ na, wolu maŋ ɲaŋ na ka futuu le fereŋ. Musoo doolu bi jee wolu disvirgin, wolu maŋ ɲaŋ na ka futuu le fereŋ. Wolu daajikoo ka a tandi le ko ɲiŋ mu rancaŋolu le ti. Wo niŋ wo musu doolu fatata le. I ka musoo je le miŋ, musoo mu kiloo le ti. Niŋ a tayita, a buka dadaa noo koteke. Moo jelu le tayita jaŋ right now? Moo jelu le tayita? A siyaata. Bari ali bee te cika noo la, bari ali bee te fayi noo la. Saayiŋ minnu te fayi noo la, i be jee le. N ka i je ɲiŋ social media la. I niŋ moolu ka live ke. I daajikoolu be beteyaariŋ, nice, nice. Niŋ i be taa la dulaa to, niŋ i bi naa, i be video dundi la miŋ ye a loŋ ko a disenta. I niŋ moolu be hadamayaa la ɲiŋ social media. Ye, kuwolu bee be nice, nice. Niŋ i ye wolu je, i faŋo ka a loŋ ko ka, ɲiŋ wo de, musoo niŋ i ye a futuu, i te nimisa la. Bari musoo le be wo ɲaama, a hakiloo feeyaata baake. Niŋ i ye a jikindi, feŋo miŋ be a bala, niŋ i ye a taa a bulu, niŋ i ye a dump, a buka kuu noo. A te taa la police station, a ka a bee suu la. So a musoolu bi jee le minnu ye a loŋ ko daali i ye wolu neenee le rek. Bari hani kabi i daajikoolu be i bulu, i wuluudulaalu be jee, i la kordaalu be jee, kuwolu bee be ɲiiɲaariŋ, feŋolu bee nice, nice. A la network system o ye wo le tiɲaa. Wo musoolu bi jee minnu ye a loŋ ko i wootita le puru ɲiŋ ye futuu. Bari i ka doolu paree ɲaa je jaŋ. Wo ka a tandi Maiboro de, i muŋ ke faloo ti wayi. Fo ite buka doolu daajikoo je jaŋ. Wo daajikoolu ka a tandi le ko ɲiŋ maŋ sabari kee kuwo la. Ɲiŋ jarabita kee kuwo la baake. Ɲiŋ jarabita kee kuwo, niŋ i dunta jee. Musoo doolu be ɲiŋ TikTok kono, niŋ i tawta, i taata i ye wolu futuu. I be nimisoo miŋ soto la, a kee faloo te soto la duniyaa kono jaŋ, ntolu be miŋ cika la naŋ ŋa a fo a ye ko itelu nimisata ntolu bee ti. Musoo doolu bi jee daajikoo korosi. Bari faŋ a sooneeyaata. My brother, niŋ ali ye a je ɲiŋ social media be cantiŋ cantiŋ ne, kana feŋ fo. Ite ntolu loŋ. Ntolu ka buŋolu ɲini, buŋ ti jee n ka a fo miŋ ye n faa taa. Ntolu buŋo bee n ka duŋ a kono le. Musoolu bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ i faŋ muta, i be cantiŋ cantiŋ na teetee nooma. A ke luwaasi musoo to just 2 years. I ye a dump, i taa musoo jiibee. Bari ntolu buka sii noo jeenoo kooma. Musoo futuu, jeenoo, konko bondiraŋo. Haa, for 2 years rek i ye a fuck off, i taa i doo cika. Wo doroŋ ne mu, system o mu ɲiŋ ne ti. A ye miŋ fii wo le be faliŋ na. A ye miŋ fii wo le be faliŋ na. Ŋa n kaŋo sumeyandi, ŋa naa taa kewolu to, ka naa ke kewolu hakkiloolu jeerindi, i be musoo miŋ siifaa futuu la. I ye ɲiŋ Sambadi je le, a maŋ ke toolee ti. A maŋ ke toolee ti. I ye a moyi, ŋa musoo miŋ siifaa wish n faŋo ye. Brother, ŋa wo le wish ali bee. Bari ali fanaŋ ye n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali ye taa ali ye wolu jiibee. I bi naa miŋ fo la, wo te ntolu la problème ti. Bari musoo doolu bi jee, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Haa, i ye a loŋ bari musoo doolu bi jee, haa, bari musoo doolu bi jee. Ɲiŋ le be a fo la ntolu ye, bari musoo doolu be jee. Itolu le be wo fo la ntolu ye. Ɲaa kesoo be ntolu la. I ye kewo le daa puru a ye taa musoo cika. Kewo ka naa musoo kaŋ, musoo faŋo maŋ a loŋ kee siifaa ɲaadii le ka naa a kaŋ. N ko wo le ye a sabu i ye heartbreak olu soto, i la futuwolu bambanta. Muŋ na niŋ a ye a loŋ ko a la futuwo be baŋ na le, a be a faŋ duŋ na wo kewo bulu. Bari muŋ ne maŋ a je a futuuta a la futuwo banta? A ye a loŋ ko ɲiŋ kewo be a jamfaa la le. A maŋ a loŋ. Wolu le ɲanta loo la i ka a fo ntolu ye ko, bari musoo doolu bi jee. Fo ntolu minnu ka taa musoo ɲini, ntolu maŋ a loŋ n lafita miŋ na. Saayiŋ m be miŋ ke la, m bi naa duŋ na wo le to. Ŋa naa ŋa ali hakkiloo jeerindi, m be musoo miŋ siifaa cika la. First choice musoo, first choice musoo. M maŋ a fo ɲiŋ fiita garage musoolu de, minnu be parkiriŋ fiita garage to, maŋ rénové de. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i la laamoolu katita. M maŋ wolu fo de. First choice classic musoo. M bi naa ŋa wo bondi ɲoo to. Ŋa duŋ stage by stage. Ali ko alitolu be kumoo le moyi la miŋ be diyaa la alitolu tuloo ye. Ali taa, na typical ɲoolu be jee. Na typical Badibunka, ate buka kuyandi de. Sukuroo le be ate bulu aniŋ liyoo. Sukuru kaloo le mu duutoolu. Pomoolu, wo le be ate bulu. Dirinkoolu. Ali taa typical yaa na moo le mu. Ate le, ko niŋ ali leemata, ate le ka ali yeyeŋ. Niŋ ali leemata, ate le ka ali ɲaafita. Ali taa ate yaa. Ali taa jee. Ate le mu atolu ti. I ye a moyi, ate le mu atolu ti. Bari feŋ feŋ ŋa moo moo leemaari jaŋ, i te dulaa soto la i be massage la daameŋ to, ka i la baramoolu jaara wo to, ka i la leema, ka i yeyeŋ, fo typical yaa. Taa jee to. Na la kuwo ka dii moo miŋ kendo, my sister. Na ali kana ɲiŋ diyaamoo miŋ be jee teŋ. A maŋ ke ali la kuwo kaŋ solve le, ali la kuwo maŋ solve de. Ŋa best le wish ali ye. Billahi, wallahi, tallahi, best ŋa wo le wish ali ye. Wo le sabu ali la kuwo, waati wo waati niŋ m be diyaamu la ali la, n niŋ ali buka agree. N ka kaŋ fo ali ye. Billahi, wallahi, tallahi. Ali la kuwo maŋ ke komi a kuyaata n ma le de. A maŋ kuyaa n ye de. Billahi, n lafita le puru n na ɲiŋ bandii kewolu, ali ye tanka i la. Niŋ ali ye a loŋ ntolu ka ali jiibee ɲaamiŋ na. Niŋ ali ye a loŋ ko n ka ali target ɲaamiŋ. My brother. Foloo foloo janniŋ m bi taa brother la choice kuwolu. Niŋ i ye a loŋ ko i be santoo le to, mu santoo to kewo le ti. Taa musoo futuu miŋ be santoo to, i ɲaa kaasi kombo musoolu la. M maŋ a fo kombo musoolu bee le tiɲaata de, i ye n lamoyi. Bari kombo musoo la kuu maŋ guarantee. A maŋ guarantee de. Kombo musoo, a la kuu maŋ guarantee. Kunoo miŋ wuluuta marisee kono, coocoo, wo le mu wo la aadoo ti. Marisee kono kunoo, i ko i be wo samba la village to. Ite nene wo je muntoo le? Kunoolu bee niŋ i la birth certificate le mu. I wuluuta muntoo le? Ɲiŋ mu kunu jumaa le ti? Marisee kono kunoo, coocoo be daameŋ to, i ko i be wo bondi la, ka wo samba village to, i be a faa la le. Fo ite maŋ a loŋ ko daafeŋo doolu be tubaabuduu jaŋ, niŋ i ye wolu samba Afrika i be faa la le because of the heat. Daafeŋo doolu be Afrika, niŋ i ye wolu samba naŋ jaŋ, because of the snow, i be faa la le. Moo wo moo i be daameŋ to, jee le mu i la siloo ti. Kombo musoo bula kombo. Ite miŋ be santoo to, musoo ɲiniŋ ali la santoo to saatewolu to. I ye a je le nte maŋ wuluu santoo to. Nte wuluuta ɲiŋ Kombo barabaroo la. Kombo teema, m maŋ wuluu jee barabaroo la. Santoo to musoo, a ka kuluu le. A niŋ a daajikoo le mu. Misilimeyaa sembemaa be laariŋ santoo le to. A maŋ tara Kombo. Misilimeyaa, niŋ i lafita a loŋ na a be laariŋ daameŋ to, taa santoo to. Misilimeyaa be tenkundiŋ santoo le to. Misilimeyaa niŋ santoo to moolu le buloolu be ɲoo kono. Misilimeyaa suŋo maŋ tara looriŋ Kombo. Niŋ musoo la siloo le mu, 95% barakariŋolu, i be santoo le to. I maŋ tara Kombo. Kombo minority le bi jee. A barakariŋolu maŋ siyaa Kombo. A barakariŋolu siyaata santoo le to. Ite bota santoo le to, ka naa santoo to musoolu muta, i ka taa Kombo musoolu cika naŋ. Ka naa santoo to musoolu bula, i ka taa ka Kombo musoolu cika naŋ. No guarantee. I ye musoo doolu futuu, i ye i bondi Komboo to, ko i be i samba la santoo to. A taata santoo to tumoo miŋ na, a be jee a kiideeta. A ye a la sistalu call. Wolu ka a fo a ye i be jee ɲaadii le? Haa, nte m bi jaŋ ne. Jaŋo kay be fenkeriŋ ne. I ka a ye ko niŋ i maŋ happy, muŋ ne ye a saabu i maŋ i faŋ fo, i ti naa la naŋ. Sakantuma niŋ a keemaa be tubaabuduu la, a keemaa ye a samba santoo to a sindi jee. A ka fiti le. Because wo make-up baa siifaalu te jee. Aniŋ ɲiŋ somondaa juuna wuloo ka mbuusoo yelundi ka dimbaalu mala. Aniŋ sako niŋ samaa naata, loolu be ɲikindiŋ, Kombo musoo buka soŋ ka tabiroo ke. A be tara tabiroo la bari a buka kontaani. A la sofareesonoo waaɲoo kono, niŋ samaa be busa kaŋ, wo ka a fiti le. Wo dammaa dammaa ka contribute a la heart kono le ko, why, muŋ ne ye a saabu a dunta jaŋ. A ye naa start ka i miira muŋ ne ye a ye wo kee kaariɲoolu bula. Hani a tara a ye kewo soto Kombo miŋ maŋ rich ko ite, woto miŋ buka a pampa ko ite, woto miŋ maŋ soobeyaa ka a futuu ko ite. A ye wo kee siifaa soto faŋ, wo le ye fisi a ye i laa ɲiŋ futuu siifaa kono. I ye moo bondi naŋ Kombo, ka a samba santoo to. Somondaa juuna fitaroo le mu, ka luwo to bee fisi aniŋ koridaa koomoo. Ka taa naakoo to jiibondirolu tumandoo. Niŋ naakoo to jiiboŋo ti jee, boolu kuwolu loŋ ndugalu le mu. Wo ndugalu, niŋ samaa naata, loolu be siisii la, tabiroolu be ke la, ka mbuusoo yelundi ka dimbaalu mala. Kombo to musoo jamaa baa buka wo ke noo. Anduŋ Kombo musoo, a te Kombo kewo je la, a ye santoo to kewo je, a ye Kombo kewo reject, a ye taa santoo to kewo yaa. Wo moo kuwo guarantee. A miira doroŋ. A miira doroŋ. I ye taa Kombo musoo cika naŋ. I ye a samba santoo to. Niŋ i ye a samba santoo to, a be a la sistalu call la, a be a baamaa ɲoolu call la. Anduŋ niŋ i niŋ a takita ɲoo la, a ka a baamaa call le, a ye a tandi i la, ɲiŋ suwo kono i ka ate treat ɲaameŋ. Hani a tara i buka a treat bad, bari a be a baamaa ɲoolu convince la le, ka a tandi wolu muluŋo to, ko ate maŋ happy, wolu le bi naa contribute la puru futuwo ye baŋ a ye seyi naŋ. Because ntolu la Kombo baamaalu jamaa baalu be jee, i ka i diŋolu convince le. Niŋ i faamata i diŋolu la baake, i diŋo miss, i ka lafi i diŋo bondi la naŋ jee le. Ntolu la Kombo musoolu, baamaa jamaalu be jee, a Kombo musu jamaa be jee. A maŋ ke a bee ti de. Niŋ i diŋolu be jamfariŋ i la, i taata santoo to futuwo la. Niŋ i niŋ i diŋolu takita ɲoo to futuwo la koleyaa, niŋ i ye i baamaa call, i ka a je le baamaa sondomoo ka start ka yelema, ka a je ko n diŋo faŋ ŋa a miss le. Haa, baa niŋ diŋo teemoo, n ka ali ye a loŋ de. I sondomoo ka wo le kaccaa. Niŋ a ye wo kaccaa, i si a je i diŋo, i ye a try puru ka wo murundi naŋ. Sakantuma niŋ kee doo be jee, a niŋ ite la musoo ka kaccaa, niŋ ite mu santoo to kewo le ti, i ye musoo futuu Kombo le, i ye a samba naŋ. Niŋ kee doo niŋ a ka kaccaa, wo kewo ɲiŋ mu Kombonkoo le ti. A be a tara la a be i la futuwo tiɲaa la, a bi taa la puru a niŋ wo Kombonkoo ye futuu. Anduŋ a be wo kuwo bee topatoo la, a be londi kuu, a ye ite la futuwo kuntu, a ye muruŋ a baamaa yaa, a ye wo Kombonkoo ɲiŋ dribble, a dribble, a samba fo ɲaato, i ye futuwo ɲiŋ coki. A ye continue, a ye stay Kombo. Nte le ŋa ɲiŋ fo. I balanta ɲiŋ kumoo la. Sondomoo sonta le, tuloo le maŋ lafi ka a moyi, bari sondomoo sonta le. I ka i kuu ɲiŋ Kombo musoo le to. Musoo ɲiniŋ ali la santoo to. Kuluwo be wolu bala le. Kiliŋ. Kombo lasiloo be, santoo to lasiloo be ɲaameŋ. Ali ye ɲoo loŋ ne. Hani a tara ali maŋ wuluu koridaa kiliŋ, kabiila kiliŋ, bari santoo to baluwo be ɲaameŋ. I la baluwolu maŋ jamfa ɲoo la. Concept maŋ jamfa ɲoo la. Kuluwolu maŋ jamfa ɲoo la. Isilaamoo be jee, I ka ɲoo diŋolu futuu dambewo le lasiloo la. Bari komboŋ ka ɲoo futuu tubaabu lasiloo le la. Wo le mu internet. I maŋ soŋ ka taa n na dindiŋolu cika. I ka taa n na kombo kono, i ko i ka taa jee le. Kendemaalu bi jee le, n maŋ balaŋ wo la de. N maŋ balaŋ de. Bari jee fuuriŋolu le siyaata kendoolu ti. Santoo to kendoolu le siyaata fuuriŋolu ti. Taa n na santoo to, taa i musoo futuu wo dulaa to. Taa jee i ye a futuu jee. Kombo musoo ka i make-up le, ka i coquette, Brazilian hair. Niŋ i ye wo futuu, depensoo miŋ ka laa a kunto, a semboo warata baake. Kombo musoo maŋ économie soto. Hani a tara faŋ a maŋ i batandi kodi kuwo la, a la tele ka futuu, a la scent niŋ a la nature, aniŋ a la body language, aniŋ a la way of life. A depensoo, fo i se dépense. A buka i la depensoo talaa. A buka a talaa, kombo musoo i ka a dépense le. Hani a tara faŋ a lafita ka chance dii i la le pour i ye free, a maŋ i batandi kodi kuwo la. Bari a bota naŋ muŋ ne kono, système jumaa le kono, wo système o, depensoo le mu. A kuluuta depensoo le kono. A la life faŋ mu depensoo le ti. Because i ye ate tara position miŋ to, a faŋ topatoo la, a be looriŋ wo le kaŋ. So niŋ ite lafita ka a futuu wo kaŋ, hani a tara a maŋ i batandi kodi kuwo la. Bari i ye a tara dadaariŋ ne, a ka a tandi a la siloo to le ko, i ye nte tara dadaariŋ ne. So niŋ i be nte futuu la, fo i ɲanta n bula la wo ɲaama teŋ, ŋa tara collapse riŋ. Ŋa n faŋ dadaa fo n siita ɲaaboo la, i ye n tara wo to, i ye n futuu. My brother, n lafita dulaa le yitandi i la de. Bandiyo lamoyi de, niŋ i maŋ bandiyo lamoyi, jaŋ be kana la i la de. N lafita dulaa le yitandi i la de. I ye a bondi système o miŋ kono, aniŋ nature miŋ kono, aniŋ bankoo dinkiraa fannaa miŋ to. Wo dulaa mu muŋ ne ti, wo musoolu i ka i dépense le. So, hani a tara a maŋ i batandi kodi kuwo la, bari niŋ i ye a futuu, ite ye a tara ɲaameŋ. A muluŋo to a be a yitandi la le ko kana n bula ŋa collapse wo ɲaama, because ŋa n faŋ topatoo le fo n siita ɲaaboo la. So i naata n tara wo le to. Hani a tara a maŋ i batandi, i hakkiloo be tara la disturb riŋo kuru kara le kono. My brother, ɲiŋ musoolu, ali ɲaa kaasi ɲiŋ. Bari Samba de, niŋ i ye a fo teŋ, wo le ti ko i kana kuwolu ɲewundi le, pour i kana n futuu, i kana n futuu, hani de, potoo le mamanta jiyo kono. A maŋ ke ali bee le tiɲaata. N ka jamaa baa le je ɲiŋ social media miŋ ye a loŋ ko a ka a tandi moo le ko kombo musoo ke kuwo to. Hani ntolu faŋ kombo barabara mu kewolu, n bi taa musoolu cika la naŋ santo le saayiŋ. N ka wo le je, saayiŋ ŋa taa santo to de, foofu moo toj. Foofu, ñoo am teggin, ñoo am yar, ñoo am diine, ñoo am seen gannaawaay. Nañ dem foofu noonu. Ɲiŋ Nicki Minaj ɲolu. Ali ɲaa kaasi ɲiŋ Nicki Minaj ɲolu. Aniŋ ɲiŋ Beyoncé ɲolu. Ɲolu, depensoo le mu. Ali ŋa taa santo. Fo ali buka je ɲiŋ TikTok. My brother, ite miŋ bota santo to, i la musoolu ɲiniŋ jee to, i ye sii jee to. Moo wo moo i ka fayi la moo le ye. I la moolu ɲiniŋ. Niŋ i maŋ i la moolu ɲiniŋ, i bi taa moo doolu cika le, i be i la kodoo suusuu la. I mankutoolu be a tandi la le ko i buka kuu ke n ɲe. A bi naa i jamfa la, a bi taa a la kombo kewo le cika la, a ye tu jee, because muŋ ne mu? Hani jee faŋo la life be ɲaameŋ faŋ. Because kunoo miŋ wuluuta marsee kono, coocoo buka a deyindi. Kunoo miŋ wuluuta marsee kono, coocoo le mu a la aadoo ti. N lafita i ye jaŋ ne understand. N lafita i ye jaŋ ne understand. Musoo ɲiniŋ santo to. I ye a moyi. Ok, ntolu kombo barabara kewolu aniŋ kombonkoolu, we have a great opportunity. Ñun dañu am chance, ah. Because muŋ ne mu, niŋ kombo, niŋ santo to kewolu maŋ soŋ ka i la musoolu futuu, fo ntolu taata n futata Gambia, n dunta ali la santo to, n be a bee le koo la jee to. Ŋa i samba naŋ tubaabu kundaa. Because santo to musoolu, kombo, wo ka muta i le comme Europe. Because santo to, i ye a bee ke muŋ ne ti? Naakuto jiibeŋo, looɲiinoo, somondaa juunoo, tabiroo, fitaroo, nduga, kociroo, ɲoo kocoo. So, niŋ ntolu kombo kewolu naata, ntolu ka a fo le n na ɲiŋ musoolu ŋa ɲinnu loŋ ne. Ali ŋa taa santo to, because santo to, niŋ i ye wo samba naŋ, i ka i daŋ daameŋ to, a ka daŋ wo le to, because i niŋ i la kuluwo niŋ i la baluwolu le ka naa. Itolu buka ɲiŋ kombo lasiloo naati de. Itolu niŋ i la baluwolu le ka naa, niŋ i la kuluwolu. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne ka kuyaa ali tuloo ye, kombo musoolu. Ɲiŋ ne mu tooɲaa. Ŋa a loŋ ne. Ali maŋ lafi ŋa jaŋ ne fo. N be jaŋ ne fo la. Kombo kewolu de, taa santo to. I buka musoo futuu i baamaa la kuwo kamma de. Bari niŋ i baamaa be alive, i taata kombo musoo, santo to musoo futuu naŋ i ye a samba naŋ. Ntolu la kombo musoolu, i ka ɲoo koci, wo mu i la problème le ti. I ka a fo le n buloo be tee la, niŋ wonteŋ n buloo be karuŋ ne la, i be a fo le ko hante my romantic. I ye i baŋ ɲoo kocoo la le. Hani nduga faŋo doolu ye i baŋ a ti le buka taa, i ko itolu mu slay queen ne ti. Somebody. I ye taa kombo musoo futuu, i ye wo jindi i baamaa koto. Hani a mankutoo to niŋ i ye a jiibee, aniŋ i baamaa, jamaa jamaa n na ɲiŋ kombo futuwolu kono, kombo musoo niŋ kombo baamaalu be ɲoo kaŋ. Ali jiibee, hate ka faliŋ naŋ jee le. A be ɲaadii le, baamaa buka musoo like, musoo fanaŋ ka daajikoo doo le soto, baamaa ka a je ko ɲiŋ maŋ naa futuu wo la, wo le kuruŋ karamoolu ka siyaa. Because kombo musoo ye life cika le, fo labaŋo baamaa doolu bi jee bitaŋolu, i ka soboo soto ko ɲiŋ. Because i ye a loŋ, m maŋ a loŋ fo ali ka a korosi le. Wuluu kundaa, kotoo niŋ dokoo doolu bi jee, i buka i jaa dimbaa kiliŋ. Fo ali buka a korosi n na wuluwo le kono? Thank you. Wo le ye a saabu kombo wuluwolu to, aniŋ kombo baluwo to, musoolu niŋ baamaalu buka a ke noo, because muŋ ne mu, m be nature miŋ kono, baamaa kuninta le a ye daajikoolu loŋ, musoo fanaŋ ye systemoo doo le soto miŋ ye a loŋ ko it's a mafia game, woto ɲiŋ tubaabu life kuwolu. Wo le ye a saabu i buka beŋ baake futuwo kono. Taa, niŋ i mu kombo kewo ti, ka musoo cika naŋ santoo to, you have an opportunity. Because niŋ i ye a sika naŋ teŋ, a la moolu niŋ i be a dii la le, i ka a dii kuluwo le lasiloo la. I ka a dii futuwo kututeyoo lasiloo le la. I ka a dii niŋ Isilaamoo lasiloo le la. Anduŋ niŋ i ye a samba naŋ kombo fanaŋ, i ye a je le a ka kontaŋ ne because a ye a faŋ je tubaabu kundaa le. Wo hani i ye bayi piisoo le kara a ye fula, pair fula kara a ye, i ye a dii a la, a si a ɲambaa 3 good years. A maŋ i batandi feŋ na, because a ka depensoo le tala i kaŋ. A buka i batandi. A maŋ kutoo to, a buka a je ko i lafita feŋ kutoo le la. Hani, a maŋ miŋ soto nuŋ kabiriŋ a be santoo to. Niŋ i ye wo dii a la, i dahaata. Ɲiŋ telefunolu minnu ye a loŋ ko i mu ɲiŋ simeŋ niŋ sagem ɲolu ti. Niŋ i ye Samsung o dii a la, a be temaa, woto iPhone o. Way, nte m baaba. Wo ka sii le tek. Seetaani buka kuu noo wo la, wo la futuwo kono. A ka i baamaa buuɲaa le, aniŋ santoo lasiloo le ka naa, mindset. A ye i baamaa buuɲaa rak intact. Ɲoo paanoo dii a la ka a ye a koci, a be a bee koci la a ye a sura, a ye a baŋ tak. Niŋ baamaa naakoo le be a bulu, a be a bee jiiboŋ na, a be a baŋ na tak. N duga marsewo to, itolu la n duga marsewo to, itolu la marsewo niŋ ntolu la marsewo maŋ kiliŋ. Ntolu la marsewo to, niŋ a bi taa ka environment o je ɲaameŋ, niŋ a taata, a ka tara kontaŋ ne fii. Ate ka a je le ko m bota wo subondaa juuna wuloolu kono le, aniŋ wo ɲaama fitoolu niŋ ɲiŋ mbusu yelindoolu. Niŋ i ye wo futuu i buka nimisa. Walla depensoo i ka a tala kewo kaŋ ne, i buka i batandi. Bari bii, kombo musoolu ko, i ye i samba santoo to, i ye santoo to musoolu ko, i ye i samba naŋ kombo. I ko ko saayiŋ ŋa futuwo samba 2 years. I ye a jumaa, jumaalu le be see la i yaa? Kombo musoolu minnu be santoo to, i bee be see la naŋ kombo le. Dantaŋ ne be tu la. Because muŋ ne, santoo to life, they don't appreciate it. Wo jiibondiroo, mbusu yelindoo, ɲaama fitoolu kooma, ka feŋolu koo ka taa i fayi mbaliitoo to, ka taa n duga la ka naa naakoo to jiibondiroo la. I buka wo ke noo. Niŋ i ye kombo to musoolu bee koo, i ye i samba santoo to futuwo la. I ye santoo to musoolu bee koo, i ye i samba naŋ kombo futuwo la. Ali korosiroo ke. Jumaa le be sii noo la futuwo kono? Niŋ ŋa ɲiŋ fo i ka kamfaa le. I ye a miira ntolu kewolu mu toolewolu le ti. N ka janje le, bari i lafita ka jee politicize le ko daa kana ko propaganda, pour daa kana kuma jee karoo la. M be ɲiŋ ne fo la pour kewolu ye kuniŋ. Niŋ i lafita musoo barakariŋo le ka a sindi. M maŋ a fo kombo musoolu bee le tiɲaata de. But niŋ i lafita i ye rest mind soto ka save from all this thinking, siiboo niŋ kabar kabarolu, jiibeeroo ke n ye, mooroolu le jiibeeroo ke n ye, kuruŋo fayi n ye, kabar kabar kiyama. Fanda handi. Taa santoo to, i ye kendeŋ maa jiibee, i ye a kuruntu, i ye naa sindi kombo. Kep! I ye ntolu bula ŋa taa ŋa ɲoo kuruŋ kuruŋ kombo. Futuwolu be baŋ na, i be siti la, m be ɲoo param param la. M be ɲoo la musoo fenke la, a be m bula la, a be taa maalaŋ kaariyaa, a be sawuŋ na, a be taa la maalaŋ kaariyaa. Kombo to musoo, santoo to musoo jamaa baa buka wo ke. Ka a fo ko i be ite jamfa le taa maalaŋ dooyaa. Wolu maŋ wo belief soto. Bari ntolu la kombo musoolu i ɲaalu le jamfata. Haa, bari Sambadi kana a fo wo ɲaama, because i buka n lamoyi. Saayiŋ ne i datita ka nte lamoyi. Niŋ i ye Sambadi la kaccaa understand, i be a understand na ko ɲiŋ mu la, atelu la slogan mu ɲiŋ ti. Nte te a fo la doolu, nte a fo la deŋ, m bee lem kewo. So a be teŋ ne, my brother, kombo musoo ye wolu samba santoo to i ko i ye futuwo ke jee. Ɲoo tuwo i te a ke noo la. Make-up o i te comfortable noo la wo dulaa to. Be pare i ko jee kandita baake le, make-up o buka i muta, i baloo ka fiŋ ne. Itolu te soŋ na ka sii jee to baake. Nduga, i te wo ke noo la baake. Ka taa ɲee weswesoo, i ye i faŋ cika wo ti le, ɲee ka sunkaŋ ne ɲoo weswesoo. Be pare ɲiŋ Snapchat, aniŋ ɲiŋ TikTokolu, a buka diyaa noo santoo to, a ka diyaa noo kombo le. So, ite ko i be ɲiŋ la ɲiŋ Snapchat le tiɲaandi la ɲiŋ TikTok, i te soŋ na wo la. Fo ite maŋ a loŋ ko saayiŋ na ɲiŋ musoolu Snapchat niŋ ɲiŋ TikTok, i ye wo le tambindi futuwo ti. Niŋ wo te tiɲaa noo la, wo be i bulu, wo dammaa ka ɲanta, bari santoo to wo opportunity buka tara wo to. I la ɲiŋ kurtu duŋo i te a ke noo la santoo to. Because niŋ wonteŋ na wo meeroolu minnu be santoo to jelu be a fo la ko, ntolu la jaŋ saakata ye feŋo doo faliŋ. Wo duŋ ka a la feeling hurt le. Ka a je ko n na ɲiŋ bitaŋ maa, a buka lafi ŋa m pare. So niŋ kee fuuriŋo naata ɲaaka faydariŋo, wo ka a ye ko, ite be wo dulaa to, fo ite maŋ a be wo dulaa to, m bi jaŋ futuwo. Diyaamoo siyaata, n keemaa be ate le batoo kaŋ, bari hani saayiŋ a maŋ naa foloo. Ali nte faŋo naa futuuta le, bari ɲiŋ mu na moolu maŋ lafi n na. Kee bandii kiliŋ ye naa rek, a ye i la futuwo tiɲaa rek, a ye taa wo yaa. Because wo Snapchat niŋ ɲiŋ smart life niŋ ɲiŋ sexy niŋ ɲiŋ feŋ konteŋ duŋolu, a buka wolu le duŋ noo jee. I ye a je le ɲiŋ musoolu bee niŋ i la depensoolu loŋ. Musoo miŋ na depensoo talaata kewo kaŋ, a maŋ a batandi baake. I lafita ka save. Taa santoo to, i taa musoo cika naŋ jee. N maŋ a fo Kombo musoolu bee le tiɲaata de, hani de. Bari puru ntolu ŋa rest mind soto, miŋ ye a loŋ ko n hakkiloolu tara tenkundiŋ ko doolu fayi la. Taa santoo to, i taa musoo cika naŋ wo to. I be dahaa la wo le to. My brother, ɲiŋ nte, n ko hani i ye tuloo tee, i ka ɲiŋ kumakaŋo moyi le waay. Wake up waay. Wake up. Fo ite maŋ a loŋ ko ɲiŋ telephone sex faŋo, telephone sex, a be siyaariŋ Kombo le kono diina santoo to. Santoo to musoo telephone sex maŋ siyaa wo to de. Hani a tara a ka kele. But ite ye a miira, you as a me, you and me. Bandiyolu, komi nte niŋ ite la bandiyaa be ɲaameŋ teŋ. Telephone sex, ite ye a miira a ka soto noo jumaalu le kono baake? Kombo maafaŋo la. Ntolu le ka, haa? Fo ntolu le feŋ. I ɲinata le. Haa? Ntolu le ka a ke baake. Ntolu le ka a ke waay. Haa? N ka a ke le, aduŋ n ka a soto noo jumaalu le bulu baake? Minnu be Kombo. N niŋ wolu le ka a ke baake. My brother, i bota a la a maŋ mee. I bota a la, niŋ ŋa ɲiŋ fo ali ka kamfaa. Nte buka moo tooɲee de. Because muŋ ne? A fanaŋ. Samba Dee kaŋo sumuyandi domandiŋ, ŋa continue. Niŋ ŋa ɲiŋ fo ali ka kamfaa. Wallahi, my brother. Telephone sex, n ka a soto noo Kombo le. Haa, i ko i ka taa wolu le futuu. Huh? I ko i ka taa wolu le, do you think that would you have a rest mind? Janniŋ i niŋ wo faŋo be futa la faŋo, i ko i ka taa miŋ futuu, a ɲininkaa niŋ jumaa le be ɲoo bulu nuŋ. Fo a niŋ wo buka telephone sex. N ko n buka diyaamu, n ka malu le faŋ. Ɲiŋ kuwo faŋ ka n malu de. N buka diyaamu noo. Ɲiŋ jamaanoo fuwo siyaata le. Ɲiŋ jamaanoo maŋ baraka. Ok. Haa? Ba pare, i ka taa wolu koona, i ko i ka wolu saba garanti. My bro, saayiŋ ali ŋa kuni de. Santoo to loŋ na. Moo faŋ yoro. Moo yoro. N be ɲiŋ fo la, i be musoo doolu je la, i be paaki la ka taa santoo to, ka taa sii wo to, puru ŋa taa i tara jee. Ah, my sister. I be wo le kuwo to. N be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, i ko i be paaki la ka taa santoo to, ka taa sii jee, puru ŋa naa i tara jee. Saayiŋ n si a fo ko i fanaŋ bota santoo le. I be Kombo le, sii Kombo. Sii Kombo jee. I ye a moyi. Everything political. Everything political. Ali ko kewolu kana kuniŋ. Why, muŋ ne n te kuniŋ na? N be kuniŋ na le. Ɲiŋ buka fo, a ɲanta fo la le. I lafita musoo futuu la, my brother, taa santoo to. I be dadaariŋ ne. Ah, but Samba Dee, a ka Kombo musoolu le faŋolu fenke. I lafita ŋa Kombo musoolu la kuwo jayi ɲaameŋ ka a ɲiiɲandi fo ite ye satisfy. N te wo ke la de. N be a soro la fo a ye jaa ŋaŋ. I be daameŋ to jee, i be tight la le fo a ye jaa ŋaŋ. I lafita ŋa a fo ɲaameŋ puru i ye kontaŋ, n te a fo la wo ɲaa. N te a fo la wo ɲaa de. Hani a tara ite maŋ tiɲaa, moolu le bi jee minnu tiɲaata. Fo ntolu maŋ Kombo baluwo loŋ? Fo ntolu maŋ Kombo baluwo loŋ? Na, Kombo musoo. Ah? Santoo to kewolu maŋ haɲi Kombo musoolu. Sakantuma i baamaaɲolu niŋ i la parentsolu. I buka haɲi Kombo musoolu. I buka haɲi wo la. A maŋ ke komiŋ ko ali ye futuwo le noo. Ali kuninta le. Be pare ali niŋ ali ba, ɲiŋ make-up jamaanoo. Laa wala, niŋ i ko i be make-up musoo cika la, niŋ ɲiŋ body lotion musoo, niŋ ɲiŋ Coco Butter, Nicki Minaj ɲolu niŋ Beyoncé ɲolu niŋ Rihanna ɲolu, Lady Gaga. Ka wolu samba santoo to. I naata ɲiŋ Lady Gaga ɲolu la jaŋ ka i samba santoo to. My brother, i la family ɲolu faŋolu le be loo la, i niŋ i ye kacaa, i be i samba la wuloolu kono, n ko jee wula kuu te wo to. Ka i samba wula janjaŋolu la saatee kono jaŋ. I niŋ i ye kacaa ka a je ko ɲiŋ Kombo musoolu maŋ haɲi la, wo le ye a saabu ŋa koridaa bee bula. Ka taa wuloo kono, ka taa i la kuwo ke jaŋ. Ah, a be wo le ɲaa. Fo a be naata futuwo la, moolu be diyaamu la ali ɲaa la. N be m batu la le, niŋ n taata wuloo kono loo ɲinoo la, woto n taata ŋa n na moo samba suukomoolu to. N niŋ a ye kacaa jee. Ka a tandi a la ko ite ye m bo miŋ? I niŋ a benta ɲaadii le? Malam fuuriŋo, ate fanaŋ daa sunkandi, a be a fo la a faŋo ye ko n niŋ a benta TikTok le kono, man. Wallaahi, ŋa ɲoo TikTok naŋ wo dulaa ne to. Wo haali tan, d'accord. I ye a loŋ komiŋ kanoo loŋ doroŋ. Waati i fanaŋ mu toole wo le ti, because i maŋ kuniŋ. I ko i niŋ a ye ɲoo bondi naŋ Facebook la niŋ TikTok. Ɲiŋ Facebook o niŋ ɲiŋ TikTok, ntolu la Gambian kayaa to maloo le mu. Puru ka a yita Samba Dee Seku. Because i la kurutoo ɲaato ɲiŋ musoolu, saayiŋ ɲiŋ Kombo musoolu. Kurutoo ɲaato, niŋ i ye jee X-ray. Itolu le faŋo le ka tambi diina ɲiŋ lopitaani to, masiŋolu ka minnu taa ka saasalu check. Ŋa Seku. Seku de. Ɲinnu ɲaa jamfata. I ɲaa jamfata baa, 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 baake. Anduŋ ŋa ɲiŋ kumoo miŋ bee fo, i maŋ a moyi. N ɲinata n faŋ na, i ye a fo ali ɲaalu be looriŋ jaŋ ne. You see? Ɲiŋ ne bi jee. Niŋ bii, my brother, i lafita ka musoo tomboŋ ka a futuu ka a sindi. First choice musoo, musukundaa first choice. Musoo jiibee miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a buloo muta, i niŋ a be duŋ na daa wo daa. Kee te wuli la ka a fo ko, ŋa ɲiŋ loŋ ne, ŋa ɲiŋ loŋ musu ti le. Wo le mu first choice musoo ti wo ɲiniŋ. N maŋ a fo musoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke virgin ti, i bee le tiɲaata de, n maŋ wo fo de. N na kee kundaa, ŋa musoo miŋ ŋaniya, first choice musu kundaa, wo le mu musoo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tiɲaa, a be siiriŋ. No doubt. Ala ko ŋa ɲoo wuluu, ŋa ɲoo kuluu. Musoo miŋ ye a loŋ ko i ye a wuluu le Isilaamoo kono, anduŋ Ala ko domoroo ka i konoo faa, wo koolaa i na n batu. Ɲiŋ konkoo be i la. Tumalaa miŋ na Ala ye a faŋo jii hadamadiŋo ye wo jooyoŋ to, i ɲanta a loŋ na le ko Ala ye dadaa le foloo ɲininkaa. Diinoo ka kuŋ noo dadaa le kono. Dadaa be kabiila wo kabiila kaŋ, diinoo ka comfortable le. Woto dadaa, ali ŋa wo le kumoo fo foloo. Tumalaa miŋ na i musoo tara a be dadaariŋ, a be siikuuriŋ, bulu maamaa, i niŋ a taata daa wo daa, kee te a buloo coori la a la. A musoo ɲiŋ foloo foloo. It's the first class. Wo musoo ye wo daajikoo soto daameŋ to fo a ye a faŋ muta kee maŋ a tiɲaa, a kamaluta wo kono, a siita. Kewo naata a tara pour ka a futuu. Niŋ i ye diinoo dii a la, a be a taa la le. Diinoo niŋ i ye a dii a la, a be a taa la le by force. Daajikoo le be a la miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ guarantee Ala ye le, a niŋ a bonsuŋo niŋ a wuluulaalu ye, a niŋ a lasiloo, a niŋ a dinkiri, a wuluuta daameŋ to. So diinoo, niŋ wo naata, wo te ke la feŋ ti miŋ be mee la. I ye wo dii a la, a be a taa la le. Because diinoo ye a tara le a be lookuuriŋ. Anduŋ niŋ diinoo loota a kaŋ, ko fiɲinkoo niŋ dunoo be ɲaamiŋ, a be kontaani noo la fiɲinkoo kaŋ ne. Do you understand? I ye wo je daa wo daa, kana caakaŋ. A cika, i ye ɲaa kaasi ɲiŋ Nicki Minaj niŋ ɲiŋ moolu la minnu ka taa ɲiŋ Wally Seck ɲolu niŋ ɲiŋ Kabari Kabari Jana, fenke fenke ɲolu jana. I ɲaa kaasi, it's a first class musoo. Anywhere le mu wo ti. Musu fula naata, ɲiŋ doŋo be dadaariŋ, ɲiŋ doŋo tiɲaata. Hani a tara ɲiŋ doŋo taa mu mistake le ti, neene, ɲiŋ doŋo cika. It's the guarantee. Because a maŋ jarabi jeene kuwo la. A maŋ a faŋ tiɲaa. Jeenoo duŋ niŋ i ye a jiibee, ɲaa kesoo le ka feeling soto. Wo ye kuu jelu le je a ɲaa kesoo la. Wo kuwolu faŋolu ye a entertain ɲaa wo ɲaa, bari a maŋ taa a ye a faŋ tiɲaa. Wo ye a faŋ rescue ɲaamiŋ, a faŋ dembu dembu fo a kanata. Wo be lookuuriŋ, wo ka moo batu miŋ bi naa ate futuu la. I ye wo je, i ko i ka ɲiŋ doŋo le daajikoo jiibee ka a entertain. Wo ye daajikoo le soto ka a faŋ muuru a la. Bari wo feŋo miŋ be a bala, muŋ ne ye wo bondi a bala? Fuwo le ye a bondi a bala di. I be wo guarantee la noo jaŋ de ko wo le barakata ka tambi ɲiŋ doŋo ti. Anduŋ i bee mu musoo le ti. A ye a faŋ muura daajikoo la pour a ye worth it. Ɲiŋ doŋo fenti wo maŋ tiɲaa. Janniŋ a be a faŋ muura la daajikoo la, ka ite blackmail. Muŋ ne ye a saabu miŋ maŋ tiɲaa i maŋ wo taa? Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka. Niŋ i ye a karaŋ haa, i te beŋ na moo fee miŋ tiɲaata. Muŋ na niŋ moo tiɲaabaloo, niŋ wolu loota, i ɲaa be a la ko ɲiŋ doŋo maŋ tiɲaa, a be beteyaariŋ ne. Muŋ na i be wo tu la jee? I ye naa musoo cika miŋ ye a loŋ ko niŋ i niŋ a yaayita saatee kono, kabiiloo doolu faŋolu kaŋ jee to, niŋ i taata by force i be i neŋ na le. A maŋ ke ka i neŋ i la kurutoo kono, i baamaa niŋ i faamaa ka wolu laa jee. Wo le mu nendiroo ti. Duku dukoo doo bi jee ka wo miiroo doolu soto i la musoo bala. Wo mu ite dooyaa le ti. Wo mu ntolu ye big insult le ti. Yes, wo mu ntolu ye big insult, a very notorious insult. Wo mu ntolu ye wo le ti. Anduŋ i maŋ a je, i musoolu be jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko daali i ye i la virginity fucking buusi i bulu le. Ite be soŋ na le i dimmusoo, i kana miŋ wuluu, wo la virginity i ye a buusi i bulu ko i ye i taa buusi ɲaameŋ. So ite le taa buusoo ite bulu, i be wo moyi kaŋ ntolu la. You will fucking take a patient to listen n ka miŋ fo. I be soŋ na wo le la. Because i te soŋ na i dimmusoo ye tiɲaa ko ite tiɲaata ɲaameŋ. Why can't you accept the truth? Ko ite la virginity te i bala, bari i dimmusoo i te soŋ na wo taa ye taa. Saayiŋ moolu be ite niŋ musoo doo compare kaŋ, i ko moolu ka na ite label pour ka ite dump ka ɲiŋ doŋo cika. Hani de, ali ye ɲoo daŋ ne, ali maŋ kaaɲaŋ. Kewo le maŋ ɲaŋ na ke la toolee ti. Musoo cika miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be yaayi la everywhere. Musoo cika miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be yaayi la everywhere, moo te i neŋ na. Hamaluŋ ko dara. Moo te i neŋ na. Hamaluŋ ko dara. Dara leŋ ko hamalutu. A fulaŋolu kono a si sii jee a ye diyaamu miŋ diyaata a ye, moo te kuu noo la a la. Because a maŋ tiɲaa. I si a buloo mucca, i yaayi saatee kono, i fulaŋolu te i yabu la. Because moo maŋ a loŋ. A taata daa wo daa, a baamaa be kontaani na, a faamaa ye kontaani. Because moo maŋ a loŋ. A faamaa ye miŋ fo kabiiloo kaŋ, wo le be loo la, niŋ a naata diŋolu jayoo to. Because moo maŋ a loŋ. Very quality person. Niŋ i ye wo je, muŋ na i be wo tu la jee? Muŋ na i be wo tu la jee? Niŋ ŋa ɲiŋ fo, jamaa baa bi jaŋ, shame on you people. Because ali maŋ lafi ŋa ɲiŋ ne fo. It's the fucking somebody. That shit guy, ali ka miŋ lamoyi, ali ka buloo kosi, ko haa ka tooɲaa le fo. It's the same fucking guy, miŋ ye a loŋ ko a be kumoo fo kaŋ, because a kuyaata i tuloo ye le. Ite be daameŋ to, i maŋ lafi moolu ŋa jee fo. Moolu be daameŋ to, niŋ ŋa jee fo, i ko a ka tooɲaa le fo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n jawoolu siyaata dulaalu to. I lafita ŋa kumoolu ɲiiɲandi i ye. Ite maŋ lafi miŋ na, doo le lafita a la. Nte ŋa kuma kuma fo a ye ite dimi, a ka doo le kontaani. Ŋa kuma kuma fo a ye ite kontaani, a ka doo le dimi. It's the first class musoo. I baamaa faŋo, ite kewo miŋ ye ite wuluu, a si kontaani wo musoo la kuwo la. A baamaa bota minnu bala, wolu si loo everywhere, a ye diyaamu, moo te kuu noo la i la. Ate musoo faŋo si sii a fulaŋolu kono, a ye diyaamu, moo te kuu noo la a la. A ye kuma kuma fo a teeroolu kono, te a la kumoo boyindi la. Anduŋ niŋ ite faŋo ye a buloo muta, i taata daa wo daa, i la friendsolu si i respect. Kabiiloo moolu bee si i respect. Jumaa le be finti la in this world ka a fo ko i la musoo a neene naata taata rimba papaalu kono? Jumaa? It's the first class musoo. Anduŋ musu wo musu bi jaŋ a loŋ ko virginity te ate bala, i ye a taa a bulu le. A diŋ musoo a te soŋ na i ye a taa a bulu. Woto saayiŋ i si a loŋ ko n na ɲiŋ diyaamoo, a be ite nafaa kaŋ ne puru i ye i diŋolu karandi a la, puru i diŋolu si i kaŋo jaŋayandi. Wo le bi jee. So niŋ ite maŋ lafi a la, i diŋo le be lafi la a la. Anduŋ i diŋo, i be lafi la a la, a ye n na ɲiŋ kumakaŋo lamoyi. Fo n teŋ tooɲaa ti? Waaye muŋ ne ye a saabu niŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo fo, a ka kuyaa ite tuloo ye? I la virginity te i bala, a ka kuyaa i tuloo ye. Bari i dimmusoo, i lafita le a ye ke virginoo ti. Muŋ ne ye a saabu n na ɲiŋ kumakaŋo, i ka a je komiŋ ko ite maŋ tara wo moolu kono, ɲanta minnu jayi la. Bari i dimmusoo, i si a taa noo le i ye a karandi, because kumakaŋo la importance, i ɲanta wo le taa la, i ye i dimmusoolu dadaa a la. Bari kumakaŋo la importance, i ko ite be wo feel la i faŋo le fee, a ka ite le disturb. Because i mu faloo le ti. Wo le ye a saabu i la virginity fucking lokoti koto i ye a samba. Faliyaa doroŋ. Bari i dimmusoo niŋ a naata, ite soŋ na i ye a la virginity taa. Why can't you take my importance, the importance of the word, just to discipline your kids? To have the same value, like comme ça ŋa ite niŋ wondoŋo compare ɲaameŋ ko, n ɲanta wo le taa la ŋa ite seyindi. Wo musoo ɲiniŋ, i ye wo soto daa wo daa, my brother, niŋ i ye wo futuu, kana a bula. I la ɲaaka fayida kuwolu la musoolu kaŋ saatee kono. Bari ate miŋ ye a loŋ ko i ye ate futuu, i ye a sindi i kooma, i background bee be beteyaariŋ jee, bee be seneyaariŋ, bee be tenkundiŋ. I ye a je le kewo si cagayaa ɲaa wo ɲaa, a maŋ lafi musoo la miŋ tiɲaata. I ka ntolu minnu je teŋ m be baa koto, i ye a la saateelu kono, m be jeenoo la jee everywhere. N koomoo to m buka moo fuuriŋo landi jee. Niŋ ŋa moo wo moo bula rek, i si a loŋ ko ŋa ite samba naŋ puru kiidee fatoo la jee. Bari n ka miŋ ɲiniŋ moo le soto foloo. Niŋ ŋa a soto, m be ite fintindi la, m be wo sindi la i noo to. So, wo le ye a saabu fammutoo beteyaata le, ɲiŋ rancaŋ daajikoo la ka miŋ tandi ɲiŋ social media. Of course, i ka maa ko cagoo, i ka maa ko rancaŋo, i be tiɲaariŋ. Virginity te i bala, a bee tiɲaŋ tiɲaata. I be cantiŋ cantiŋ na social media. Do you think that m be i futuu la ŋa i landi ntolu kono niŋ ite be taa kaburoo kono le? Kaburoo ti jee, my sister, m be ke la luwaasoo le ti. Rentaloo. Rentaloo. M be ke la wo le ti. Puru i ye wo loŋ. Ntolu ti niŋ musoo bi jee le niŋ miŋ bi taa kaburoo kono. First class musoo, n ka ŋani niŋ wo le taa kaburoo kono. Because a keta, way, virginoo, niŋ i wo sonkata, niŋ i ye musoo futuu virginoo, i niŋ a sonkata buŋ kono. N ko i buka a neŋ noo, ite faŋo buka a neŋ noo. Hey, Ala ye wo toppatoo le. Virginoo ka everywhere, guarantee te a bee le to tuŋ. Niŋ diinoo te a bala, diinoo dii a la doroŋ. Niŋ a ye wo muta, a banta le. Ate le perfectta musukundaa bee ti tuŋ. Niŋ i ye a futuu, i buka a neŋ noo. I be a neŋ na muŋ ne? Niŋ i ka a ko cagoo, of course. N ko ite le ye a ke cagoo ti. Bari a ye ite le loŋ, ite le ye a londi kewo la. I te a neŋ noo la cagoo la. Niŋ i ka a ko cagoo, i miira i baamaa la foloo. I ka a je nendiroo ka muruŋ ne ite faŋo le kaŋ. I ye ate soto la a betemaa, a be kendeyaariŋ keŋ, feŋ maŋ a tiɲaa. I baamaa, i bota miŋ bala, wo be futuuriŋ. I maŋ wo kisikisi, wo lasiloo be ɲaamiŋ. Fo i ye a bondi wo bala le, fo a be wo bala le, i faamaa le ye a bondi a bala, i maŋ wo kisikisi de. Bari ate kendemaa, i ye wo loŋ ne kat, suuta tili wulaara. No doubt. I ye ate neŋ cagoo la, i baamaa tu jee. N ko niŋ i ye a neŋ, i ka a destroy. Virginoo be wo le ɲaama. A baamaa ka kontaani, a faamaa ye kontaani, a lasiloo le kontaani. Ite faŋo miŋ ye a futuu, i baamaa niŋ a be a niyo la, a ka kontaani i la musoo la kuwo la. Feŋ moo, a niŋ feŋ maŋ muluŋ. A musukundaa niŋ feŋ maŋ muluŋ. Niŋ m bota wo to, ŋa jii wo ye duuma la domandiŋ. Niŋ i ye musoo tara miŋ ye a loŋ ko virginity te a bala, a korosi a daajikoo la foloo de. Niŋ a daajikoo saliteeta, a ye duniyaa kanu baake, anduŋ a keta ɲiŋ rancaŋolu ti miŋ maŋ sila maloo te a la kuwo to. I ke kuwo. A la wo virginity a maŋ a dii mistake o kamma. Niŋ a dii mistake o kamma la, anduŋ a dadaata le, because virginoo ka dadaa le. Niŋ mistake o le mu a ye a dii wo le kamma, a la dadaa te tiɲaa la. Bari niŋ dadaa le virginity volunteer, freely, i ka a loŋ ne. Musoo miŋ daajikoo saliteeta, a la virginity dii freely. Niŋ i ye a daajikoo je, i ka a loŋ ko kat ɲiŋ na virginity a maŋ taa by mistake. A ye a dii a la kunjaa niŋ a la niidiyaa le kamma. Kewo le diyaata a ye. Because daajikoo le ka moo convince ka i keerindi kuu la. So niŋ i ye a daajikoo jiibee, niŋ wo le ye virginity donate, ite be sobi noo la wo la le. I hakiloo taamandi. Wo le ye a saabu musu jamaa be ɲiŋ social media kono, niŋ i ye maajaŋolu jiibee, i ka a loŋ ko kati ɲiŋ jarabita kee kuwo la baake le. Because miŋ jarabita kee kuwo la, niŋ jeene kuwo la, niŋ i ye a daa jikoo je, i ka sobi le. I ka a loŋ ko kati ɲiŋ kee kuwo ate feeyaa la a la. I niŋ a ye taa telephone sex romantic kuwo la, ali ye kacaa, ali ye a jiibee. A be duŋ na deep, niŋ a dunta deep, i ka a loŋ ko kati ɲiŋ ye kuu jamaa le experience. Niŋ ite taata i ye wo futuu, niŋ i niŋ wo be yaayikaŋ society kono, i be sunkaŋo taa la kaabiiloo kaŋ ne, woto koɲoo doolu to, ko ɲiŋ, a la kambaanoolu be jaŋ ne, a la kambaanoolu be jaŋ ne, aniŋ kaari nene ye a muta le, aniŋ kaari nene ye a bula le. Wolu le ka naa sii ka a fo ko, haa, niŋ i be n futuu la, kana n na past ɲininkaa. We will fucking ask your past. I maŋ ke virgin o ti, niŋ n lafita ka i futuu, n be i la past fucking ɲininkaa la le, puru ŋa suutoo siinoo noo. Nte te laa noo la sunkaŋo kono. I ye a moyi le. Nte tara la yaayi la saatee kono ka insult siifaa bee moyi karoo la. We will fucking ask your past. Puru i ye wo loŋ. Moo wo moo be moo futuu la jaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke virgin o ti, a la past ɲininkaa. A ye tooɲaa fo i ye. Ite le mu wo kee baa selliŋo ti. Ite be bitaa wo noo kono. Wo kewolu minnu ye a dump, i maŋ soŋ ka a futuu, wolu borita muŋ ne la? Ite le be ke la wo moo fuuriŋo ti. I ye a loŋ, niŋ i ye moo kanu kay, i maŋ ɲaŋ na past ɲininkaa, futuu, Ala ka n kii la kaŋ. Oh, really? Really? Ŋa futuu, Ala ka n kii la kaŋ. Kee kundaa, ite ye ntolu disgrace le. Ali i fucking ɲininkaa i la past la. I la jaarjaaroolu dunta a bee kono ɲaameŋ. A ye miŋ fo, i ye wo bula i kuŋo kono. Ali sii futuwo kono. Niŋ kuwo doo leakta, miŋ maŋ ke tooɲaa kuwo ti, a nukundi la, i hakiloo be a tandi la ko ɲiŋ, a ye kuu le tu kooma. A fentita ŋa a futuu kuwo miŋ kamma, aniŋ ŋa a futuu muɲoo miŋ kamma, kuwo doo fintita, a ye i wulu, a ye kuwo doo maabo n na le. Ite taata daa wo daa insult. Hani yaa, n na ɲiŋ community n ko i ye a loŋ ne. Ŋunuŋunoolu i be i moyi la. A ye i la kee le a futuu, i la kee le a futuu, jumaa? Feŋke le a futuu, feŋke le. Ok. Ɲiŋ ne mu a la tiyee ti nuŋ, you know. I la kee, ŋa a miira ate le kambaani labaŋo ɲiŋ, janniŋ a be futuu la jaŋ. Aniŋ kambaani, wo le be jee. N be ɲiŋ ne fucking fo la. Ɲiŋ ne be kuyaa la ali tuloo fucking kono ye. Puru ali ye wo moyi. Platform o miŋ be kuu diimaa fo la le, ali taa wo yaa. It's a fucking bumboclaat platform, i ye a fo ali ye. Ɲiŋ maŋ naa puru ka ali teach komiŋ positive dammaa la. Puru ka negative fucking bondi ŋaajiriŋ, ka a tilindi straight. Ɲiŋ kaabiiloo ka fucking leemaari. Ali siifaalu ka ali juufara kendeke. Ka a je ko ali siŋolu fucking soroŋ, ali ye ali daajikoolu fucking faliŋ, ali ye ali pareeɲaalu fucking faliŋ, ali ye maloo duŋ ali fucking balajaatoolu kono, ali ye sii moolu ŋa naa ŋa ali tara jee. Musoo miŋ ye a loŋ ko daal a be setiriŋ, i ye daajikoo doo je a la TikTok o kono jaŋ, a jongomaata baake le. Wo jongomaa ka muŋ ne tandi ite la? Ko ɲiŋ ye kee kuwo loŋ baake le, a ye laaraŋo loŋ baake le, a rancayaata baake le. I ko i ka taa wo le futuu. I ye a ɲoŋ disvirgindiŋolu tara jee, minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ kuluu le. Wolu ye a daajikoo soto le. Mistake o le doolu taa la virginity samba. I ye a loŋ niŋ mistake o ye muŋ na virginity samba, hani saa i ɲanta i daajikoo taa la le, i ye a biti wo kaŋ ka a je komiŋ ko ite de daajikoo le tuta i bulu saayiŋ, miŋ be i la kuwolu wanteeri la. Because daajikoo is the only system now miŋ ye a loŋ ko a be i la kuwolu wanteeri la. A be i fiisiyandi la dulaalu to. A be i la kuwolu fiisiyandi la, a be a ɲiiɲandi la. Hani a tara first price maŋ tara i kunto, bari n si naa wahalee price o to. Bari price o doolu bi jee, product o doolu bi jee, i buka wolu wahalee. Wolu mu free le ti. Fo n buka tara n na ɲiŋ marché kono. Waatoo niŋ duutoolu tiɲaata faŋo, i ka moolu so duutoo la free, woto i taa duutoolu fayi sandi kambali to. Fo ali buka duutoolu je? Duuta kende kendoo, wolu ka sandi, wolu niŋ i la price olu. Duutoolu minnu lafita toli la muluŋ ke ye gas, wolu fanaŋ be jee. Duutoolu minnu tiɲaata, ŋa a miira i ka wolu fayi le. A be wo ɲaama, virginity fanaŋ be wo le ɲaama. I ye a moyi, i be wo le ɲaama. Virginity doolu be jee, wolu wahalee te wolu to, wolu mu free donate le ti. Oh, bari wo free donate, i ye a loŋ i ka wo laa muŋ to le, daajikoo to. I ka maa ɲaameŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko rancaŋo le maata, a la virginity jii, a maŋ feŋ kalamuta wo to, hani a be cantiŋ cantiŋ, i taa i ye wo futuu, i ye wo samba laaraŋ kaŋ. My brother, wo dulaa to niŋ i be sella la wo to, i ka wutoolu le muta. Niŋ wo nte i be joloŋ na konoo kono le. Niŋ i diyaamuta baake ko Samba daa dumaŋ dama bi taa kana viral. I'm sorry nak. Niŋ n maŋ a fo taŋ a te beteyaa la de, haa? Wo le be jee, wutu kaloo ka wo le muta. Niŋ wo nte i be joloŋ na konoo kono. Wo le be jee. Haa? Ka source ke wolu koto. Mistake o ye a bondi jee. I maŋ repent. Ka i faŋ renovate. I continue ta kiliŋ ke. Ka taa ka source dulaalu to doroŋ. Ka source dulaalu to. I ko ntolu maalaŋolu minnu ka ɲiŋ sumuyaa taama aniŋ ɲiŋ galaasoo. Ŋa naa ŋa kuroo landi. Ŋa i futuu. Ŋa i samba. Ŋa ɲambaas jee rek. Ŋa ɲambaas. Ala warata. My sister, ɲiŋ kuwolu Ala buka, ntolu te Ala jiibee la jee de. I ye a moyi, ɲiŋ dulaa to kay, Ala te taa noo la, jaŋ ka i muɲa Ala kuwo to jee, a maŋ feeyaa de. Ntolu te Ala taa noo la ɲiŋ dulaa to ka n muɲa jee. Ok? So ite lafita puru ŋa Ala taa wo dulaa to. Kabi ite be a dii kaŋ, ite maŋ Ala jiibee. I ko ntolu ŋa naa ŋa Ala taa ite la kuwo la. Wo be ke noo ɲaadi? Ite be a jiibee, ite maŋ Ala jiibee. Hani a tara a keta mistake o ti, i ye wo dii kiliŋo miŋ ke, i ɲanta a tara la i ye i faŋ muta saayiŋ. Bari hani wo bee, i kunu baloo, i maŋ Ala jiibee, kambaŋ wo kambaŋ naata. N ko ɲiŋ volontaire miŋ tambita, ŋa a je ko ali taata le, ali ye a soos kendeke. Ali ye a soos naŋ jee, ali pareeta. Saayiŋ, ali maŋ lafi ka continuer ka futuu wo to de. Ali ko ntolu maalaŋo le ɲiŋ galaasoo taa n ma. Ŋa n na buŋolu bee loo, ŋa n na motoolu saŋ. Ŋa naa ŋa ali futuu, ŋa ali samba. Hey, my sister, i la duwaa jaabita le, haa? I la duwaa jaabita le de. Ntolu le mu wo tooleŋolu ti nak. Ñàkk fayda riŋolu, ñu amul jom. Waaw, waaw, waaw kay. Ite ɲaamaata le fo? I ɲaamaata le. Haa? Ite la virginity, i ye a je le virginoo niŋ a la virginity taata mistake kaŋ. Wo maloo ka tara, virgin kende kendoo, niŋ a la virginity taata mistake kaŋ, wo maloo faŋo buka kuŋ a to. A ka i miira le a bi naa beŋ na kewo miŋ fee. A niŋ a baamaaɲolu niŋ a faamaaɲolu be tara la siiriŋ ne ka a batu a la futuu luŋo. Wo ka a daajikoo talaa a faŋ dadaa, a buka lafi puru i ye a sunkaŋo taa a to ko i ye feŋ ne tiɲaa a bala. I ye a loŋ niŋ i ye wo moo siifaa tara miŋ ye a daajikoo dadaa, a buka ɲiŋ paree salteriŋo ke. Kee kumandiraŋ n paree la, a buka a ke. Kee ɲinindaŋ n paree la, a buka a ke. Duniyaa kanu paree la daa te jee. Hani a be ambiance ke la, a la ambiance a ka a kaaɲandi le. A daajikoo kanta. Niŋ i ye wo je rek, ite, because feŋ ne be a daajikoo to miŋ ye a loŋ ko a ka i encourage le puru i niŋ a ye futuu noo. I ye a je le kuluwo mu karabanjiyo le ti. Niŋ moo kuluta a dadaata, musoo, hani a tara a la virginity te a bala, niŋ a dadaata, niŋ i ye a tara positionoo doo to, i buka a tu noo jee. Ate le ka wooti i ye diina ka tambi diina virginoo faŋo ti. A dependta le musoo fanaŋ ye a faŋ topatoo ɲaameŋ. Niŋ a ye a faŋ topatoo, topatoo ɲaa be topatoo ɲaa to, niŋ a ye a faŋ dadaa wo ɲaama, a meeta wo kono, wo le ka a taanambuloo ti. Dadaa la karoo la. Niŋ i ye a tara jee to, i buka a tu noo jee. Because miŋ taata, wo taata le. After, niŋ ite mu kee hakkilimaa ti, ite ka a understand ne ko, ɲiŋ mu life le ti. Musoolu lemu, itolu te ntolu ɲini la. Because niŋ i ye ntolu ɲini, wo mu itolu ye masiiboo niŋ dooyaa le ti. Ntolu le ɲanta i ɲini la. Anduŋ itolu la jee, jikoo le ka i wutu bondi wo siiraŋo kaŋ ka i samba. Feŋ buka i bondi jee fo jikoo. So, ŋa a miira i ye a jikindi le, i ye a disappoint. Bari niŋ i ye ite jikindi, i ye a taa i bulu, i naata i disappoint, a tara i ye i daajikoo taa, i ye i faŋ muru a la. Wo dammaa le si i la virginity reinstall. M maŋ a fo ka reinstall ka muruŋ virginity yaa to de. Bari a si i dadaa, a ye i quality ndi. A ye i bula makaamoo doo kono miŋ ye a loŋ ko i be jari la le ka taa. I be jari la le puru moolu ye i select. So niŋ n naata ŋa ali tara wo positionoo to, n ka ali taa noo le. Wo le ye a sabu m buka virgin, minnu faŋ la virginity te i bala, m buka i bee taa de. N ka dantaŋ ne taa, ŋa doolu tu jee. So n ka minnu tu jee, wolu le ka ke futuwo kiidee fataraŋo ti, fo janniŋ m be quality riŋo je la ŋa wo taa ŋa ite fintindi. Woto ŋa a landi toŋo kaŋ ŋa i saɲoo kati. So wo le ye a saabu, niŋ i la virginity te i bala, i faŋ topatoo ɲaa la miŋ ye a loŋ ko moolu kana sunkaŋo taa i bala ko ite tiɲaata le. Moolu kana sunkaŋo taa i bala ko ite la virginity i ye a dii cheaply le. I ye a loŋ doolu ka i taa dii mistake wo le kamma, doolu ka i taa dii because seetaani ne ye a marsa. Bari niŋ i ye i taa dii seetaani ne ye a marsa because of mistake wo kaŋ ne mu, a tara i ye daajikoo doo soto i be i faŋ sutura la meŋ na. Bari niŋ i ye a taa mistake wo, i ye a dii mistake wo le kamma, woto seetaani ne ye i marsa, niŋ i maŋ naa daajikoo soto i be miŋ bulandi la a nooma, miŋ beteyaata, moolu ka a je le ko ite mu moo tiɲaariŋo le ti. Haa. I la virginity te i bala. I ye a dii muŋ ne kamma? Mistake wo. I maŋ a dii niidiyaa kamma. I ye i neenee le doroŋ. Thank you. Daajikoo bulandi a nooma, miŋ ye a loŋ ko daal, i be buuɲaa noo la. Bari niŋ i ye daajikoo doo dundi a nooma, miŋ ye a loŋ ko aniŋ ite la mistake, virginity diyo, aniŋ i la seetaani ne ye i marsa, a ye virginity taa ite bulu. I naata daajikoo doo bulundi a nooma. Wo daajikoo le be ite la muluŋo sunkandi la. A be i la kuwolu system o bee confuse la. Fo labaŋ moolu be ite ke la feeyaaraŋo le ti. Because moolu te a je la ko ite be soobeeyaa kuwo la, ite be tooɲaa kuwo la. Moolu be a je la ko ite cheapta le. Mu moo fuuriŋo le ti. Moolu be wo le miira la. Moolu be wo le miira la. Bari wondoŋolu, minnu ka naa banana soo la jaŋ, i ka naa ɲiŋ ice cream soo la jaŋ, jongomaa, cuuraayolu saŋ, laaraŋ darapoolu taa, i ye i bee dadaa, i ye ɲiŋ fenkolu karaba karaba a bala, nonsense olu. I ka i kuu de. Anduŋ m bi naa kumakaŋ kiliŋ fo la fanaŋ, ali ye i lamoyi. Musoo miŋ i lafita ka a futuu, niŋ a tara diŋolu be a bulu le. Whether a ye diŋo soto a sunkutiyaa waatoo la, woto a ye diŋo soto naŋ futuwo le kono, a la futuwo le banta, a be siiriŋ i lafita ka a futuu. A daajikoo korosi baake. Aniŋ musoo fanaŋ niŋ a tara hakiloo beteyaata baake, a ye a faŋ daajikoo korosi baake. I ka maa ɲaa doo ɲaama, kewo bi naa i futuu la, kana miira ite dintiyo, a be i samba la kaburoo le kono daa, niŋ ite bee be futuu la, fo ali bee taa kaburoo kono, ali koborondi. Wo te jee de, a be i futuu kaŋ because a ye daajikoo miŋ je i to, ite mu moo miŋ ti, ite ye kuwolu experience le. Ite ye kuwolu experience le ka i futuu wo lasiiloo la, aniŋ i ye kuwolu experience le ka i futuu komiŋ ko ite mu musoo le ti tigi tigi. Ntolu buka naa musoo tigi tigi la niŋ a naata dinkuwolu la, dintiyolu la karoo la de. Ite ye diŋo soto, ite ye a loŋ ko i be siiriŋ ne, i maŋ futuu foloo. Kewo miŋ lafita i tomboŋ na ka i futuu, a ye i tara lasiili jumaa le to? I be muŋ ne la fo labaŋ fo kewo naata i tara jee? Wo le mu faŋ promote to. Because musu jamaa bi jee, musu kundaa, miŋ ye a loŋ ko dintiyolu le mu i to. Faŋ promote, i ka lafi wo la le. Puru ɲiŋ kamma i jari système o kono puru ŋa i futuu. Musu jamaa bi jee, wo le ɲaa. Ite ye a loŋ ko i mu dintiyo le ti. Ite maŋ i faŋ sutura. Ka maa ko dintiyo le mu ite ti. Ka maa ko ite mu baamaa le ti. Ka maa ko ite mu musoo miŋ ti saayiŋ ite maŋ tara dindiŋyaa to. Ite buka maa wo ɲaa. I ye naa kewo je miŋ ye a loŋ ko a ka a bee futuu le. Ite maŋ i hakkiloo saafundi ka a je komi ɲiŋ kewo, n lafita a loŋ na le a naata muŋ ne daliiloo la. Ite maŋ wo loŋ, i korontota, i taata i futuuta jee. Ntolu kee kundaa n ka tara siiriŋ ne, n ka musoo le ɲiniŋ, n na type, n ka miŋ ɲiniŋ, n na favorite, n ka miŋ ɲiniŋ, niŋ n maŋ a soto. A be jari la le ŋa musoo doo futuu, ŋa wo sindi ali jee taariŋ ke, wo position o ɲiŋ maintain, fo janniŋ ite bi naa. Fo janniŋ ite bi naa. Wo musoolu minnu ye a loŋ ko daali ye disvirgin, i be jee. I maŋ jarabi kee kuu la. I daa te kee kuu to. I niŋ wo disappointment olu be siiriŋ. Miŋ ye i disvirgin, i silata kewo la saayiŋ. Wo ka a bee futuu la ne, wo ye i jikindi walla wo maŋ naa i futuu. Wo ye i neenee le, woto seytaani kuwo le involve ta jee fo a ye i disvirgin. Saayiŋ ite musoo, ite be siiriŋ wo dulaa le to. I maŋ haaɲi kewo la. I maŋ lafi ka, because kuu fula le be jee. Niŋ i maŋ haaɲi kewo la, i buka i faŋ dii kewo la, ate miŋ ye i disvirgin, ate dammaa le mu. I buka haaɲi kewo la. Kuu fula le be jee. Niŋ ŋa i futuu, n taata laaraŋ kaŋ ŋa kuwo doo tara jee. Airport bundaa tara jee. I si a loŋ ko problemoo bi naa la le de. Wo problemoo faŋo bi naa la, ntolu te a fo noo la i ye. Because a ka malu le ka a fo i ye ko ntolu ŋa a tara i yeleta le, i pareeta. I be tiɲaariŋ ne. Ntolu ka malu le ka wo fo. Ntolu, we rather jamfaa you, woto ŋa taa saatee kono niŋ musoo doolu ye a dugalante. Wo ye fisiyaa ka a fo ite ye ko i yeleta le. Of course. Ali maŋ lafi n ka jaŋ ne fo, niŋ jaŋ maŋ fo, diboo kono doroŋ. Fo ite maŋ a loŋ ko kee kundaa kuwo doolu bi jee, ntolu ka malu le ka wo fo atolu ye. N ka malu le ka wo fo ali ye. A jarita le n na ali futuu. Ŋa ali buutee buŋ kono, ka ali tamoo lipa, ka ali neŋ, ka ali cheat. Kumoo doo bi jee a ka malu le ka wo fo. Kabiriŋ n be i futuu la, ŋa a loŋ ko i maŋ ke virgin o ti, ŋa wo loŋ ne. Kabiriŋ ntolu be i futuu la. Kana a miira komi niŋ ŋa a loŋ ko ite mu virgin o le ti, niŋ ŋa i futuu wo kaŋ, wo le miŋ ti ko, problème ti jee. N se sanka noo kuu doo la, bari niŋ virginity kuwo la ŋa a fo a ye le n ka ite maŋ ke virgin o ti. A maŋ ke ko, niŋ i ye wo fo ntolu ye ŋa i futuu, wo le miŋ ti komiŋ ko, n d'accord ta walla ŋa a loŋ ne n pareeta n taata i futuu, so niŋ wo naati, wo maŋ ɲaŋ na ke la diyaamu kuu ti, because ŋa wo loŋ ne a maŋ ke, a buka taa wo ɲaama de. Niŋ sex kuwo be ntolu la, n be i nooma kaŋ. Hani a tara i maŋ ke virgin o ti, ntolu ka wo loŋ ne. Bari sex kuwo ɲiŋ na, sex ɲiŋ na, sex feeling na, a ka n dictate konoto le fo labaŋo. Ntolu be interest ne puru ka just sele i kaŋ doroŋ. So ite ka kumoolu minnu bee fo, n buka a moyi, n ka a moyi le de. Bari ntolu maŋ interest wo la foloo. Fo niŋ n taata n seleta, sanji dantaŋ, woto kari dantaŋ, woto lookuŋ dantaŋ. Niŋ n seleta fo ŋa a loŋ ko pareeta ite bala le saayiŋ, ŋa kuwo bee understand, ŋa discover le i bala saayiŋ. Wo taamoo loŋ n na heart kono ka convince. Ka a je komiŋ ko, for example, niŋ n niŋ musoo doo benta, wo ko ate maŋ kee loŋ. Batu ŋa a laa wo ɲaama, a ko a maŋ kee loŋ. Wo ka ke ntolu ye kuu baa le ti. Because n nene maŋ wo experience ka musu soto n na life kono miŋ maŋ kee loŋ. Ntolu nene maŋ wo experience. So mu kuu baa le ti ntolu ye. Wo le ye a saabu kabiriŋ ite be i faŋ dii kaŋ ntolu la, ite la kee loŋo niŋ i la kee lombaliyaa, ntolu maŋ interest wo la. Ntolu be interest miŋ na ka sele i kaŋ doroŋ. Ntolu be interest wo le la, ka sele i kaŋ, ntolu be interest wo le la. Ŋa a loŋ, n maŋ a loŋ, ntolu maŋ keeyaa wo la. Bari niŋ moo doo naata miŋ ko ate nene maŋ kee loŋ, wo n ka loo kuu le. Wo feeling niŋ ɲiŋ feeling doo maŋ kiliŋ. I ka n fahaamu le? So ite ɲanta ɲiŋ ne understand na, ali la futuwolu kono jamaa baa be tiɲaariŋ. Ali ɲanta ɲiŋ understand na le ko, niŋ i ye a je i kee maŋ i cheat, a maŋ i respect, quality doo le bi jee miŋ ye a loŋ ko ate maŋ a tara jee. So first quality, niŋ a ye quality ɲiŋ tara jee, as a first man, ali teemoo te kuyaa la teŋ. Hani a be kuyaa la, a be fisiyaa la le. But tuma la miŋ na ate le mu the second or third or fifth or fourth or sixth or seventh or eighth, i niŋ kewolu minnu be a dugalante, Niŋ ate naata niŋ a ye ite futuu, ate buka a faŋ je komi like he is the first man. Wo special nature le be ntolu fanaŋ kono. Special spirit le ka tara n kono wo karoo la. N buka a fo daa la. Ali kana a miira ali la kewolu be a fo la ali ye ko, because of i maŋ ke virgin, wo le m maŋ i respect. A maŋ ke wo ti de. Wo mu special feel, niŋ n ka i accept, n buka i accept ko ntolu le mu first class man ti. Miŋ foloo naata a ye kuwolu tara jee. Hani, ntolu ka ite je ɲaa doo le ɲaama. Ali wo le understand. Ɲiŋ te n discouragindi kuwo ti. Ali wo le understand. Niŋ n be feŋo taa la naŋ, first class bi jee le, second class bi jee le, third class bi jee le. So ntolu, niŋ ntolu be ite accept la, ntolu buka ite accept comme we are the first man. Ntolu ka ite je le ko we are not a first man. Aniŋ first man na quality, aniŋ the second man na quality, woto first woman na quality, aniŋ second woman na quality, i maŋ ke kiliŋ ti. Ali la quality maŋ kiliŋ. So ite quality miŋ be i bulu, ntolu ŋa a loŋ ne. Bari ite lafita le ŋa n deyi wo kaŋ. Niŋ ŋa n deyi wo kaŋ, ite ka a miira i ye a fii tojiloo fii feŋ. Because ite maŋ a loŋ ko ɲiŋ ne mu problemoo ti n be deyiriŋ miŋ kaŋ. N buka a fo daa la, n ka a loŋ ne, n buka lafi ka a fo n daa la, bari a ka tara n kono le, a ka tara paakiriŋ dulaa le to n kono. Puru ali ye wo understand. Aniŋ fanaŋ, ite ye a loŋ ko i la virginity te ite bala. I ka taa kewolu yaa, i ka taa kewolu yaa. Fo ite maŋ a loŋ, ntolu ŋa a loŋ ne. Musoo miŋ ye a loŋ ko a la virginity te a bala, a dalita kewo la, aniŋ miŋ maŋ dali kewo la. N ka a loŋ ne. I daaji kotoo se pirite ɲaa wo ɲaa. Niŋ ŋa i futuu, ŋa i samba laaraŋo kaŋ, niŋ ŋa a je discover a be ɲaameŋ, ite mu miŋ ti, ntolu ka wo muta n kono, ite buka wo faliŋ noo. Hani a tara i maŋ dali kewo la. Bari niŋ ntolu taata jee, n naata naŋ, ntolu ka jee discover niŋ answer miŋ na, n ka answer miŋ soto wo discover ɲiŋ to, ntolu ka wo pack n kono le. So ite te wo change noo la. I te a change noo la. Ntolu ka answer miŋ soto n na discovery to, ite te wo change noo la. Ite si naa noo le i ye a fo i faŋ ko, nte maŋ tiɲaa, nte maŋ ke moo ti miŋ dalita kewo la. A fo ite se wo fo noo jee le, wo nte problemoo ti. Bari ɲiŋ mu systemoo miŋ ti, ɲiŋ mu feeling ne ti, miŋ ye a loŋ ko daal niŋ a suurta i sondomoo kono, feŋ buka a faliŋ noo. I ka a faamu? Wo le ye a saabu musu jamaa bi jee, i dalita kewolu la le. Ŋa i futuu wo kaŋ ne, ŋa i samba naŋ buŋ kono. Kabiriŋ ŋa i samba naŋ buŋ kono, niŋ n pareeta tumoo miŋ na, kewo startta ka feŋo doo feel a kono. A ka smile i ye. Ite ka a miira komeŋ ko, haa, n keemaa, n keemaa. A be smile kaŋ ne de. Bari wo smile a ka feŋ jamaa le muura puru i kana sunkaŋo taa to. M maŋ a loŋ fo ali ye a understand. Wo smile ɲiŋ a ka feŋ jamaa le muura puru i kana sunkaŋo taa to. So n be smile la le buŋ kono. Atolu hakiloo bi taa jee le ko maybe a lafita n jamfaa la le kuu doo to. Wo kuwo ɲiŋ noŋ because a ye i je second hand yaa le to, aniŋ a ye i je jaarjaaroo doolu le kono, a ye wo detect le taamoo miŋ na niŋ a be time soto kaŋ. Aniŋ wo disrespect o niŋ a ka naa, a maŋ ke komi i ɲanta bundaa le konkoŋ na, a ka naa le just spiritually. A ka finti n kono le spiritually. N niŋ ali ka sonka, n ka ali disrespect, because kuwo ɲiŋ ne la nature be wo ɲaa. A ka disrespect o wuluu le, ntolu faŋolu buka a fo noo, bari a ka finti mankutoolu to aniŋ futuwolu kono, dulaalu ka dete, dulaalu ka tiɲaa. Fo i maŋ wo loŋ? Wo le ye a saabu muŋ ne mu a ti, musoo miŋ mu virgin ti, it's the first quality wo musoo. Bari n batu ŋa duŋ dulaa doo to, because ŋa a loŋ hakiloo jamaa baa be nooriŋ jaŋ ne. Ŋa a loŋ ali jamaa baa bi jee ne, ali lafita ka a fo le ko haa, bari somebody musoo doo bi jee, wo fanaŋ maŋ ke virgin ti, bari wo daaji ka kendoolu soto, wo beteyaata le ko. Wo fanaŋ mu moo kendo, musoo doo bi jee, wo kay, wo mu moo kendo ti, a daaji ko beteyaata. Ali jamaa baa le hakiloo kono be fuduuriŋ ɲiŋ ne la. I ye a je le, i lafita le puru ŋa i satisfy, wo le ye a saabu i ye ɲiŋ kumakaŋolu soto i hakiloo kono, puru somebody ye i jeemaa, niŋ a ye i jeemaa, puru i be kontaani na ɲaameŋ, i si a je i sisoo kono, i si ɲabuuraŋo soto. I lafita wo le la. But virgino, n te a niŋ moo laa la jaŋ. Okay, because virgino la karoo la, i be muŋ ne fo la jee, niŋ a maŋ ke politique kuwo ti, ka kuwolu politicize. Puru ɲiŋ kamma ŋa i la kuwolu talaa domandiŋ, n kana i la jee foorendi. N te jee talaa la de, a be wo le ɲaama. So ite la disvirgin yaa ŋa wo fo doroŋ. Bari ka a fo ŋa taa jee ŋa jee kobosi puru ite niŋ wolu se kaaɲaŋ noo, wo to ali se ɲoo, wo te ke noo la jaŋ de. I niŋ ɲinnu maŋ tara category kiliŋ. They have their own planet. They live in their own planet. Okay? Ŋa wo bula jee. So atolu minnu konoo kono, a be jee ɲiŋ kamma ka a fo ko haa, i ye a loŋ, nte faŋo, moolu maŋ a understand, a maŋ ke ko moo miŋ ye a loŋ ko a disvirgin to, wolu bee le tiɲaata, wolu bee le tiɲaata. Wo to i siŋo soroŋ. I si a je niŋ ŋa i futuu, because ɲiŋ video be janjaŋ na le. Kewo miŋ bi naa i futuu la, a bi naa ɲiŋ video je la le. Anduŋ a be tara la a la futuwo kono, a be a fo la ko somebody ye ɲiŋ fo le. Niŋ n diyaamuta i ko, haa, i ka tiɲaaroo ke le, in and out somebody. Diyaamoo doo bi jee i maŋ ɲaŋ na i fo la, i ɲanta wo le economy la le. No, n maŋ taa feŋ economy la. Kuu wo kuu saŋarata jaŋ, a ka moolu le karandi, a ka feŋolu le prevent. I siŋo soroŋ. Niŋ i maŋ i siŋo soroŋ, ke wo ke naata n na ɲiŋ video tara a be janjandiŋ. Niŋ a ye i futuu ɲiŋ kaŋ, i ka a fata ka a je moolu ye. I niŋ a be tara la time soto ka naa futuwo kono, a faŋo be a loŋ na ko tooɲaa, Samba Dee ka miŋ fo le be jee, n maŋ kontaani. Because ɲiŋ musoo, boy, kee jamaa le dunta jaŋ. Kee jamaa baa le dunta jaŋ. I la virginity taata by mistake. Miŋ na virginity taata by mistake, niŋ kewo niŋ wo kaccaata laaraŋo kaŋ, kewo ka a loŋ ne ko tooɲaa la, ɲiŋ maŋ dali kewo la. Bari ite dalita naŋ kewo le la. I taata i ye musoo soto naŋ, i ye kewo soto naŋ, i niŋ wo futuuta. A maŋ happy, woto wo kewo ɲiŋ taata a be kuburiliŋ kono to, a maŋ feŋ fo jee to, a be deeriŋ wo kaŋ, a be faa kaŋ sipet. I ko n be ɲiŋ ne fo la, ɲiŋ ne ka n faa kono to, ali buka a loŋ. Ɲiŋ ne ka n faa kono to, ali buka a loŋ. Ali ye a source everywhere, ali taata ali ye a yele dulaalu to. I be a ke la jee doroŋ, i be a ke la jee doroŋ. Cantiŋ cantiŋ, i ye i la life enjoy. Kambaalu meseŋolu, i ye i ɲokodeŋ ɲokodeŋ dulaalu to, i pareeta. I naata, i ko ite ka naa now ka i la life settle down. Haa, saayiŋ nte ka naa keyaalu ɲini pour ŋa settle down saayiŋ. I kendoo, i ye wo dii kambandiŋo la saatee kono. I fuuriŋo, i naata i ko i ka wo dii ntolu le pour ntolu ŋa wo ɲambaasi. Haa, bari billahi bii kewolu le fuuta. Bii kewolu le fuuta. I ka taa ɲiŋ musoo miŋ futuu, a ye a soo saateelu kono a pareeta. Musu kendoolu bi jee minnu ye i faŋ muta. Jee. Wo le ye a saabu muŋ ne i maŋ a je, kerensaŋ tuŋ kono wo le be keriŋ saayiŋ. I ka musoo futuu, i nene maŋ a je. Niŋ i ye a futuu, niŋ i taata i disappoint. Musoo fanaŋ bi jee, a ka futuu kewo ye a nene maŋ miŋ je. Futuwo be siti la moolu ye a loŋ, niŋ a be baŋ na moolu ye a loŋ. I ka damage wo le ɲaa. Because muŋ ne, i lafita kewo ye i futuu, i ye a fo ite be tiɲaariŋ ne sipet. Kewo naa i ye futuu, niŋ i taata laaraŋ kaŋ a be kaccaa kara ka ate disappoint. Niŋ a disappoint, a lafita ka i bula ka taa musoo dooyaa. A be i bula la, ɲiŋ futuwolu minnu bee ka baŋ, disappointment o ka wo le tara laaraŋo kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ disappointment o ka wo le, ɲiŋ futuu jamaa baa collapse ta. Disappointment o ŋa miŋ soto laaraŋo kaŋ ne mu. Wo le be jee, dulaa bee be fanuuriŋ. Bundaa bee teyiŋ teyinta. Wo doolu bi jee, ka taa yaayindi saateelu kono dulaalu to. I rajita, i tiɲaata naŋ jee, i pareeta. I ko i ka a fo ɲaa Samba Dee ɲaalu, n ka taa wolu yaa pour i ye n futuu. Saayiŋ n lafita ka settle down ne. I ye a soosi, i ye a soosi i ye jee. Soosi ɲankataŋo. I ye a tabi kono to jee. Palasaasoo, i ye a soosi jee. Soosi koyoo, i ye a soosi jee. Dahiŋ, i ye a soosi jee. Soosi wulaŋo, i ye a soosi jee. Cuu caa, cuu, tulisee cuu, i ye a soosi jee. Pepe supoo, i ye a ke jee le. Soosi wo soosi, soosi kundaa, i ye a soosi jee. I pareeta, i ko i ka naa ntolu le yaa, ka a fo ko ite niŋ ntolu le be settle down. My brother, ɲiŋ mu politikoo le ti. Politikoo ɲiŋ ne ɲanta kaaɲaŋ na. Ali kuniŋ. Ali kuniŋ. Ali ka taa feeraayolu cika naŋ dulaalu to. Dindiŋ kendewolu bi jee. Moo tilindiŋo bi jee, moo betewolu bi jee. Musoo doo le virginity taa bala. A ye a faŋ kuluu le. A paree ɲaa buka jeenoo kumandi. Ka a fo ko kewolu le, ali sankunta le sati. Musoo miŋ tiɲaata a pareeta. Hani i ye wo paree ɲaa je, ka a loŋ ko a be jeene kumandoo le ti. Pour ka a la structure tandi, ka a tandi ko a te koomoo soto la, ate buudaalu be beteyaariŋ ne. Kee jelu le selita jee, i ye a pampam kendeke. I ye a buudaa bee lipa, a bee teyita. Touch! A bee teyita. Wo le ka naa naŋ jaŋ bii, a ka naa a faŋ wootindi le, moolu ŋa naa ate cika. Wo le ye a saabu niŋ ŋa i cika n taata ŋa i futuu. Sanji 2, 3 rek n ka i fuck off n ka taa dulaa doolu to. Because muŋ ne, a ye a soosi naŋ ne. A taata Envy ɲolu, a taata Tamtam ɲolu, a taata Gudi Sanse ɲolu, a taata Tanamberi ɲolu, a ye a ke naŋ jee to a pareeta, a soosoo siifaa bee keta jee, a naata naŋ, a ko ntolu ŋa ate ɲambaasi ŋa a futuu. Ŋa a ɲambaasi. Mais bari niŋ i ko i be a futuu la, haa, nte buka lafi moo miŋ ka n na past kisi kisi baake. Muŋ ne ye a tinna n te i la past kisi kisi la? I ko n kana i la past ɲininkaa. Muŋ ne ye a tinna n te i la past ɲininkaa la? Muŋ ne ye a tinna n te a ɲininkaa la? Oh, ntolu le mu wo toolewolu ti. Ntolu le mu wo toolelu ti. I taata i faŋ tiɲaŋ tiɲaŋ naŋ saateelu kono. I ko ŋa naa ŋa ite futuu ŋa ite sindi. Haa? Hey, my sister, i ye a loŋ muŋ ne? Ɲiŋ ranceyaa ntolu daa ti jee, haa? Ntolu daa ti jee. Ntolu se fuu ɲaa-ɲaa, moo fuuriŋo ntolu londi la kooma le. Nte taa wo cika la ka a busa nuŋ kooma le. Be pare niŋ moo wo moo ye a loŋ ko musu wo musu bi jee ye a loŋ ko ite, a te jee, airport bundaa le be jee. Ŋa i manene. Bo ɲiŋ système o kono jaŋ. Bo jaŋ. Bo jaŋ. Because n ka ɲiŋ miŋ fo i bi taa labaŋ na wo le kono. Kewo bi naa la a be i futuu la, a bi taa a be disappoint la. Niŋ i ko i be diyaamu la, haa, i ye a loŋ ko miŋ Samba Dee, ite maŋ understand. I ye a loŋ, kewo doolu be jee, wolu taalu dooyaata le. Fo ite maŋ a loŋ ko ite taa warata le? Janniŋ i be a accuse la ko a taa dooyaata le. Fo ite taa maŋ wara? I taa warata le. A warata le. Kuwo bee to, dulaalu bee tiɲaata. Be bari ko ŋa i ɲambaasi wo ɲaama ŋa taa ŋa i futuu. N be i ɲambaasi la ɲaadi ka taa ka i futuu? Wo be ke la noo ɲaadi? Haa? Ntolu maŋ ke toole ti de. Saayiŋ kuniŋ nte le saayiŋ. Musoo miŋ ye a loŋ n be a samba la for some periods ŋa a dump. Aniŋ doo miŋ bi jee n be wo fanaŋ futuu la ka a sindi. Wolu kaaɲanta le. Niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i be kombo, i lafita musoo futuu la, taa santoo to. Niŋ i lafita ka quality diŋo futuu, a jiibee miŋ maŋ ke loŋ. Haa, niŋ i bi naa, niŋ i moolu soto, niŋ i be moo futuu la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke virgin o ti, a try i ye a daajikoo jiibee, because daajikoo niŋ wo beteyaata, A paree ɲaa, a la virginity cover miŋ bonda a bulu, wo ka manage noo le, i niŋ wo ka taa noo le. Haa, musoo miŋ ye a loŋ ko daali, a maŋ ke virgin ti. Niŋ a daajikoo beteyaata, a lookuuta, a buka paree ɲaa bee ke, a buka kuu keɲoo siifaa bee taa a bulu. Aduŋ fanaŋ a maaɲaa social media, i ye wo bee faŋ. Because musoo doolu be jee, i jarabita kee kuwo la baake duuma. Bari i maŋ addict baake internet wo la kuwo la. Wo kana i taa de, my brother. Musoo lafita a futuu la. A keta i ɲaa ye ɲoo je. M maŋ a fo i sela a kaŋ de. A keta i niŋ a ɲaa ye ɲoo je face to face. Aniŋ wo ɲoo je face to face, kana a je wo ɲaama siiɲaa kiliŋ i ye a futuu. A keta i niŋ a ye kacaa wo ɲaama rek, i ka read kendeke. I ka read kendeke. Anduŋ ite m baari musoo, kana a miira komiŋ ko ŋa kuma diimaa fo i ye, kana kee futuu wo ɲaama. Wo ko haa, you know, ɲiŋ wo kay n niŋ a ɲaa ye ɲoo je le, n kacaata le, wo le mu m be futuu la. Fo ite maŋ a loŋ ko ntolu niŋ alitolu ka kacaa le nice, nice, ŋa n na kuwolu bee ke, telephone sex niŋ nonsense olu bee ke, ŋa naa ŋa ɲoo je Gambia, wo kabari kabaroo to, ŋa beŋ dulaalu to, wo bee ka ke le. Bari niŋ futuwo sitita, daajikoo doo le ka faliŋ konoto. Niŋ i naata a jiibee, ŋa sunkutiyaa balundoo le noo, diina kamma, futuwo ti. Fo i maŋ wo loŋ. Niŋ ŋa i futuu, niŋ i be sunkutiyaa, musoo doolu bi jee foloo, kabiriŋ janniŋ i niŋ kewo be futuu la, kewo ka i treat ɲaameŋ, aniŋ kabiriŋ kewo ye i futuu, saayiŋ kewo ka i treat ɲaameŋ, it's completely different. I ka musoo doo je le, kabiriŋ i be sunkutiyaa la, ɲiŋ romantic te ɲiŋ kuwo, because muŋ ne mu, foloo foloo, kabiriŋ i niŋ a be sunkutiyaa kambaaniyaa kono, a ka i treat ɲaameŋ, a maŋ i soto nuŋ puru ka i ke a taa ti. Because you were not legal to him. I ye a moyi le, ite be nuŋ dormitory doo le kono nuŋ, you were not legal. So, niŋ i maŋ tara legally moo ye, a ka i treat ɲaameŋ, it's a way for you to not escape. I ye a loŋ treat ɲaa doo bi jee, i be wo ke kaŋ puru a kana kana. Muŋ ne i maŋ a je janniŋ m be ali futuu la, n ka ali treat ɲaameŋ, wo mu treating miŋ ti puru i kana kana. Bari muŋ ne saabu niŋ ŋa i futuu n ka i treat bad? Because n lafita i joloŋ na dinkoo miŋ kono loŋ. So, n lafita i joloŋ na dinkoo miŋ kono, fo n si i treat le good puru ka i encourage i ye futuu. Niŋ i futuuta ŋa taa i sura wo dinkoo kono. Wo le be jee de. Muŋ ne i maŋ a je, wo le ye a saabu n ka i hakkiloo bulandi. I la futuwo to kabiriŋ i keemaa, i niŋ a be futuu la, janniŋ i niŋ a be futuu la, a ka i treat nuŋ ɲaadii le? Like a queen. Bari saayiŋ a ka i ke ɲaadii le? Like a donkey. Like a donkey. Because treat mu siifaa fula le ti. Ŋa i treat puru i kana kana. Aduŋ niŋ n ka i treat puru i kana kana, wo le mu ti ka i neenee. Haa! I ye a loŋ treat mu siifaa fula le ti. Moo miŋ ye i kanu tigi tigi, niŋ i niŋ a ye diŋolu soto, a buka i treat bad, i faŋ ka a loŋ ko ɲiŋ ye n kanu le. Niŋ i lafita a loŋ na ko kewo ye i kanu le, i niŋ a ye diŋolu soto, diŋ kiliŋ, fula, saba. I ye a jiibee a ka i treat ɲaameŋ. Tuma la miŋ na a be i futuu kaŋ, a ye i futuu, fo a taata niŋ i ye diŋolu soto, a be i treat kaŋ level le. Kuwo bee be level le, a ye i kanu le. Bari kewo miŋ ye a loŋ ko a be i treat kaŋ, a naata i futuu, a naata i treat bad, a jiibee doroŋ. Because a maŋ lafi i ye kana, anduŋ niŋ i maŋ lafi feŋo ye kana, i ka a treat le nice, ka a encourage komi ite le mu the best. Bari niŋ i ye a samba naŋ konoto, niŋ i ka a treat bad, a maŋ i kanu. I keemaa maŋ i kanu. I futuuta le bari a maŋ i kanu. A jiibee doroŋ. A jiibee doroŋ. I sunkutiyaa waatoo la a be suulariŋ i la. A be i treat kaŋ like a queen. Kabiriŋ a ye i dundi nuŋ tumoo i niŋ a ye diŋolu soto, a jiibee a ka i treat ɲaameŋ. You are suffering. You are suffering. Hoto nabi. Woto saayiŋ atolu minnu ye a loŋ ko ali la futuwolu banta, n be questionoo landi la ali koto. Kana jiki la teyi de. Kana disappoint de. It's a question. I ye i faŋ ɲininkaa wo la. Musoo doolu bi jee kabiriŋ i keemaalu ka i futuu i ye i soto le virgin, with virgin. Bari musoo doolu bi jee kabiriŋ i keemaa ka i futuu a tara jee le, a maŋ a tara jee. Saayiŋ i faŋ ɲininkaa baŋ, Samba Dee ka ɲiŋ miŋ fo ko, kewo, niŋ a maŋ i soto virginiyaa la, a ka i soto niŋ hand miŋ na, it's not a first hand, second hand. Anduŋ niŋ a be i receive kaŋ niŋ wo le, woto a be i dundi kaŋ naŋ, a buka i adore baake ka i ke moo ti miŋ quality ta. A ka i chase niŋ quality words le la. But you are not quality by receiving you. I ka n faamu? Wo le ye a saabu i ko musoo miŋ mu virgin ti, a la first wordoo miŋ ka musoo soto miŋ be virginiyaa. I ye a loŋ i ko, word quality riŋo le ɲanta ka musu quality riŋo ɲini, miŋ be ko mu virgin diŋo. Bari musoo miŋ maŋ virgin, niŋ i be ate chase la, i ka a chase niŋ virginoo la wordsoo la siloo le la. Bari niŋ i be a receive la, ite kewo miŋ ka a chase, ite ka a receive niŋ nature miŋ na, wo le ɲinti ko, I'm not the first guy miŋ ye i operate. Anduŋ wo mu lasiloo miŋ ti, a ka feŋ ne wuluu. Wo be ɲaadii le, a ka i disrespect le. I maŋ a je kabiriŋ ali la futuwolu kono kuyaata, I keemaa maŋ lafi ka ɲiŋ fo i ye komi a maŋ i soto as a virgin. Hani de, niŋ i smart, i be a sunkaŋo taa la a tolokoo, a ye i receive niŋ second hand yaa le la. Ali la futuwo kono be ɲaadii le? You might be disagree, but n ka i dandaŋ dulaa le to puru ka i jeerindi jee la. A be koyaa la i tuloo la niŋ i sondomoo. Sii i la buŋ kono, i faŋ ɲininkaa. I keemaa te ɲiŋ fo la i ye. I keemaa, a te ɲiŋ fo la i ye. A be i deyi la a kaŋ ne. Niŋ a be samba DJ ba kaŋ, a be a fo la i ye ko miŋ be n kono, i ka wo le fo de. Bari n maŋ haɲi ka a fo a ye, niŋ n ŋa wo fo a ye, a si tanka caŋ bitaŋolu ye a woto dulaa doolu to. Woto niŋ wo nte n be a barama, because ka i barama konoto, wo le garaata diina ka i baramariŋ muroo la. Ntolu ŋa atolu baramariŋ muroo la, ali wo accept. Ali kana soŋ ŋa ali barama konoto, niŋ ŋa ali barama konoto, hani n bota ali kono, ali ka ali be futuu la dulaa doolu to, ali ka discourage le, because ali niŋ wo baramoo la concept la ka taa futuwo doo fanaŋ kono. Atolu be a tinna la, atolu be a miira la fo kewo fanaŋ be a jiibee la wo ɲaa le la. Hani ali niŋ wo takita ɲoo la, atolu be a miira wo ka a jiibee wo ɲaa le la, because i ye ɲiŋ miŋ moyi samba dii la. Kewolu buka a fo de, bari ɲiŋ ne mu problemoo ti. N konoo kono a ka tara denderiŋ dulaalu to, n buka a fo. N buka a fo. Wo le ye a saabu muŋ ne mu a ti, maaɲoo ye miŋ cika as a virgin, aniŋ musukeebaa ye miŋ cika naŋ, miŋ maŋ ke virginoo ti. Ali i jiibee niŋ i be maaɲoo samba kaŋ ne i la futuwo kono, i ka maaɲoo la kuwo protect ɲaameŋ. Tumandoo wo maŋ ke virginoo ti, bari a be daajikoo miŋ to. Woto tumandoo baa koto n kewo ye niŋ wo le futuuta ɲoo ye, a taata wo musoo miŋ cika naŋ, ite le fanaŋ dadaata wo ti. Tumandoo wo si ke noo. But at this context, n na ɲiŋ lane to jaŋ, n be diyaamu kaŋ virginoo la aniŋ miŋ maŋ ke virginoo ti. I maŋ a je niŋ a be musoo doo kuntu la, a be a samba kaŋ niŋ wo maŋ ke virginoo ti. Ite miŋ a ye i soto nuŋ as a musukeebaa, a ye i soto lasili jumaa la? Second hand. Do you see the difference? Yes. Bari n te a fo la i ye de ko ŋa virginoo soto, n ka wolu kuruntu naŋ de, hani de. N be n deyi la a kaŋ. N be ite je la le komiŋ ko ntolu maŋ ke kee foloo ti. So musoo miŋ be ke la a ye kee foloo ti, n ka wo le value ka tambi ɲiŋ noŋo ti. Because n ka n na dignity fii noo wo le to. Do you see? A be wo le ɲaa. I si musoo doo, jaŋ n be jaŋ taa kuu la, because niŋ ŋa jee press back a be fara la le. I si musoo doo je la, futuwo banta. A be futuu kaŋ taamoo miŋ na a maŋ ke virginoo ti, bari a futuuta dulaa to, futuwo banta, saayiŋ ntolu naata n ko n be a futuu la, bari ŋa a tara futuu doo le bota jee. Tooɲaa le, kabiriŋ i be duŋ kaŋ na wo bundaa foloo la, wo futuu foloo ɲiŋ, kabiriŋ i be duŋ kaŋ na jee i maŋ ke virginoo ti, bari i ye i futuu le, i la futuwo banta. So futuwo le be looriŋ ntolu niŋ ite virginity teema. Futuu doo le be looriŋ ntolu niŋ ite teema. Wo le ye a saabu n te i predict noo la ko ite maŋ ke virginoo ti. Tumandoo i si wo futuwo accuse noo le ko wo le ye ite disvirgin. Anduŋ ntolu te wo claim noo la ka a bayindi fo ka a daŋo bo. Do you understand? N te a bayindi noo la ka a daŋo bo, because wo be ke la ntolu la weakness le ti, n bi taa dooyaa le cika la jee, n te jee bayindi la. Bari tuma la miŋ na i la futuwo banta, i naata i niŋ i diŋolu lafita ka i futuu, i daajikoo taa, i ye i baloo dadaa a la. Puru moolu ye a je komiŋ ko ite mu baamaa le ti miŋ ye a faŋ respect, musoolu miŋ ye a loŋ diŋo be a bulu, a ye a faŋ respect le, a ye a faŋ dadaa kuu la, a maŋ ke moo tiɲaariŋo ti, wo rancaŋolu ti, wo jeeki tiɲaariŋolu. No, i faŋ ke civilized jeegoo ti. I faŋ ke civilized jeegoo ti. I ye respectoo soto, i ye i faŋ dadaa kuu, i ye i faŋ londi ko ite mu baamaa le ti, i ye maloo bula i faŋ na, i ye lasiloo dadaa i faŋ na. Puru niŋ n be i futuu la, ŋa daaji ka tara jee miŋ ye a loŋ ko n be a ɲambaasi noo la, n be muɲa noo la miŋ kaŋ. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, ite jeegoo i be maa kaŋ ɲaa doo ɲaama, n ka i muta rancaŋo le ti, i futuuta naŋ, futuwo banta, niŋ i maŋ sii wo kewo faŋ fasitee la le, i la rancaŋyaa niŋ i la tiɲaa miŋ ka finti i daajikoo to naa wo, niŋ i maŋ sii kewo ɲiŋ fed up ta wo la, woto i saliteeta le, woto i ye a loŋ kuu jamaa le be predict la ite la kuwo to. Ite mu jeegoo le ti, ko ite ye a fo ɲaameŋ ko ite la karoo noo le. Daŋa muŋ saboor, muŋ na saboo wo kewo doo i niŋ a la futuwo banta. Niŋ ŋa i ɲininkaa, i ko ite le ye wo bula, wo maŋ ite bula. Niŋ wo ye ite bula, wo be ke la ite la maloo le ti. Because muŋ na saabu a ye i bula. Bari ite soŋ na. Ali musu jamaalu bi jaŋ, niŋ moolu ko i niŋ i keemaa ye a baŋ ne, ate le ye i bula. Wo mu atolu le maloo le ti. Hani a tara wo le ye ali bula, ali buka soŋ ka a fo ko wo le ye ali bula. Because ali be silariŋ ɲiŋ ne la ko kewo ɲiŋ borita feŋ ne la jee, so nte te duŋ na jee. Ali ka bori wo le la. Atolu bee niŋ ŋa ali ɲininkaa, haa, nte le ŋa a bula, nte le ŋa a bula. Wo le ɲiŋ ti ko i maŋ lafi ka futuu. Ite maŋ ke futuulaa ti. You are guaranteeing yourself to us that ite maŋ ke futuulaa ti. Ite le ka kewolu bula. Ite maŋ soobeyaa. So niŋ ate le ye ite bula, n be a fo la ko baa kotoŋo le mu a ti, because a be musoolu le nooma, wo le ye a saabu a ye i bula. Ma ko ite be i la dignity le protect kaŋ, ka a je ko ite le ye wo kewo ɲiŋ bula. I maŋ lafi ka futuu. Anduŋ i maŋ futuu jee Ala kamma, i futuuta kurutoo le kamma. Niŋ Ala le mu, wo kewo te kuu ke la i be a bula la miŋ na. Because ite ka Ala le ɲiniŋ jee baraajoo aniŋ alikiyaama. Bari ali ka futuu kurutoo le, ali ye ali la futuwolu baŋ, ali naata ali siita. Niŋ ŋa ali ɲininkaa, i ko ite le ye wo keemaa bula. I keemaa, i ko ite le ye a bula, puru ka i la dignity dadaa kuu ke, ka a je komiŋ ko ite le ka kewolu bula. Kewolu buka ite bula. Niŋ kewo ye ite fanaŋ bula, a ye feŋ ne je jee miŋ ye a saabu a ye i bula. So ali be ɲiŋ noo fuloolu le teema. Woto saayiŋ ɲiŋ noo fuloolu ka i faŋ prevent, i be i daajikoo le fucking dadaa la. I siikuu ke batu ŋa naa naŋ. Niŋ ŋa miŋ tara i to, niŋ ŋa a accept, ŋa a accept, niŋ n maŋ a accept, ŋa i tu jee. Bari kuu wo kuu m be a accept la a tuta ite le bulu. Niŋ i ye tiɲaa daajikoo le yitandi, kana a miira m be i futuu la ka taa kaburoo kono. M be i futuu la because ŋa tiɲaa daajikoo miŋ je la, n ka taa i futuu pour i ye jeenoo konkoo bondi moolu la laaraŋ kaŋ for the meantime, not for the rest of life. Bari niŋ a tara i dadaata le, i beteyaata kaŋ i siita futuwo la, m be a je la ko ite mu moo kamandiŋo le ti. I ye i faŋ respect le, m be i futuu la wo kono le. Ŋa i samba. Yes. Do you understand? Ɲiŋ ne bi jee, ɲiŋ ne ka kuyaa ali tuloo ye. Ɲiŋ ne ɲanta fo la. Ɲiŋ ne ɲanta fo la. A ka i disturb le. Ali sisoolu niŋ ali hakkiloolu kono be faariŋ ne tep. Samba Dia, ntolu wolu label ɲaameŋ. It's very disturbing. A be disturb la. Because m be jee soroŋ na fo a ye bambaŋ kat. Pour ka ali silandi ɲiŋ na ko nte be jaŋ de, pour ka kewolu kunindi. Wo doroŋ ka to just to give a lecture. Kee wo kee musu barakariŋo ɲiniŋ. Musu fula le be jee. Musu barakariŋo n ka wo le ɲiniŋ. Niŋ n maŋ wo soto noo, m be musoo doo cika la le, miŋ be ko i siifaa, ŋa ite samba naŋ, ŋa i futuu taariŋ ke. Niŋ wo barakariŋo je n ka miŋ ɲiniŋ, ŋa wo samba naŋ, ŋa ite push, ŋa a sindi. Musu barakariŋo, n ka wo le ɲiniŋ. Niŋ n maŋ wo soto, m be ite le futuu la, ŋa i sindi jee taariŋ ke. Palaasoo ɲiŋ kana kankaŋ, i ye tara jee fobeeri kaŋ taariŋ ke. Because siiraŋo juwo meeta siiriŋ a kaŋ, jee buka noo, a ka jee fobeeri. Ɲiŋ siiraŋo maŋ lafi a ye noo, i ye jee fobeeri taariŋ ke. Niŋ a naata ŋa a je any day ŋa i push, ŋa a sindi jee to. Pour baabaalu kana siiraŋolu muta, siiraŋ siŋolu kana yoko yoko. So ite le mu musoo ti, i ɲanta miŋ sindi la wo to, i daajikoo fucking faliŋ jaŋ mu internetoo le ti. Jaŋ mu internetoo le ti. Ali ali daajikoolu faliŋ. Ali be wo nooriŋ jaŋ, ali be saliteeriŋ jaŋ dulaalu to. I ka moo doolu je, wolu mu dintiyolu le ti. Haa, ite mu dintiyo le ti. Ite maŋ i daajikoo faliŋ noo. Ite be jaŋ. I diŋo ye naa i kamal, a ye tara i be childishness to, i be foolishiriŋ ɲiŋ social media. Hani kabi, tara social media. Ntolu maŋ a fo i ye bo jaŋ. Bari i daajikoo dadaa, diŋolu le be i bulu. I daajikoo dadaa, i mu baamaa le ti. I maŋ ke ceppee ti. Hani ceppee doolu be jaŋ, wolu ye i daajikoolu dadaa, niŋ i ye i jiibee i ka a miira ɲiŋ mu baamaa le ti, a maŋ wuluu foloo. Ceppee miŋ faŋ ka a daajikoo dadaa ka maa ko baamaa fully matured. Ite ko wo maŋ jari futuu la. Wo jarita futuu la le. Wo qualify ta le hakketo a daajikoo to. Daajikoo niŋ wo maŋ kuŋ noo futuwo kono, a ka futuwo tiɲaa le. Bari musoo miŋ daajikoo dadaa kuuta kamalita, a qualify ta pour ka futuu. Ite baamaa miŋ ye a loŋ ko diŋolu be i bulu, ite maŋ qualify noo pour ka futuu. I maŋ qualify noo faŋ ka ke noo baamaa ti. Diŋolu le be i bulu bari i maŋ ke baamaa ti. Kana a miira ko musoo miŋ wuluuta, wo dammaa le mu baamaa ti. Musoo doo wuluuta, a maŋ jari baamaayaa la. Because a daajikoo be ɲaamiŋ social media. Sunkutoo doo bi jee, wo maŋ diŋo soto foloo, wo ka maa ɲaamiŋ malulaa le mu wo ti. Wo te soŋ na a ye diŋolu wuluu, a ye cantiŋ cantiŋ duniyaa kono ɲaamiŋ diŋolu be a bulu. Ali be cantiŋ cantiŋ everywhere. Haa? Ite be ɲiŋ social media. I diŋolu be jaŋ, i diŋolu fulaŋolu be jaŋ, i dookoomaalu be jaŋ, i dookoomaalu ka malu ka miŋ ke, ite ka wo le ke. I dookoomaalu silata miŋ na, i ka wo le ke. I dookoomaalu ɲanta ka miŋ ke, ite faŋo le ka i push jee, ite faŋo ka wo ke. Ite musutoo, i be i faŋ kankulaa la. Aniŋ musoolu minnu ye a loŋ ko i la futuwolu banta. Ite bitaŋ kotoolu. Ite buka malu baŋ, ka a je komiŋ ko i bitaŋ kotoolu. I ka ite ɲiniŋ social media la. Wolu le ka i jiibee ka i kuŋo jiijaa. I ka a je komiŋ ko itolu dinkewo, wo le ye i faa maloo la. Kaatu ite musu siifaa cika naŋ ka i samba naŋ ɲiŋ social media. Ka i samba naŋ itolu ye i baa. Futuwo maŋ naa taa, i ye a fo ite daajikoo be teŋ ne. Musu fulanjaŋo ka naa miŋ futuu ka a sindi i noo to. Billaahi, wo musu foloo, bitaŋolu bee ka a fo haadaa ye noo. Niŋ ŋa a loŋ ŋa ɲiŋ musoo cika nuŋ, nte maŋ a loŋ ite be muntoo le. Bari ɲiŋ musu doo wo ye ntolu karandi le. Ntolu bulu koyiriŋolu be siiriŋ, ntolu naata ite futuu wo le kono. Haa? Ite be ɲiŋ social media. I niŋ moolu denta, ali diŋolu soto. Haa? Ite maŋ i diŋo la background jiibee. I niŋ minnu denta bii. Ite te jee bii, moo doo le be siiriŋ jee. Wo hena wo be a la futuwo la, a be suturariŋ, a be tenkundiŋ jee. I ka naa ɲiŋ social media, i ka naa i faŋ embarrass jaŋ. I niŋ i diŋolu. Haa? Fenkontiŋ dindiŋo, juutalaŋ jarijarandoo, i be cantiŋ cantiŋ na jaŋ ko puntala na cakoolu. I ka meŋ leetaroo miŋ ye a loŋ ko i ye a taa la. I bitaŋolu la kuwo. Musoo niŋ a la futuwo banta rek, i si a loŋ ko saayiŋ ne faŋ concentration be looriŋ i kaŋ. I be ɲiŋ social media kono jaŋ, i be yaayi la dulaalu to cantiŋ cantiŋ, m maŋ a fo i kana social media ke, social media ke. Nataaloo miŋ be a dundi la ite maŋ wo loŋ. Diyaamoolu miŋ ɲanta ke la ite maŋ wo loŋ. Donc ɲaa miŋ ɲanta ke la ite maŋ wo loŋ. I be cantiŋ cantiŋ na everywhere. I bitaŋ kotoolu. I be seraŋ jaŋ ne i be i jiibee la. I niŋ i doolu faŋolu bi jaŋ, i bitaŋolu baadiŋolu lemu. Wolu ka i je ɲiŋ social media, i ka malu faŋ ka a je ko, nte niŋ ɲiŋ faŋ, ntolu niŋ ɲiŋ ne futuuta ɲoo ye, bari n na futuwo maŋ taa. Ite buka malu faŋ ka wo yitandi. I buka malu faŋ ka wo yitandi. I bitaŋolu baadiŋolu be ɲiŋ social media jaŋ. I be cantiŋ cantiŋ na ɲiŋ social, ite buka malu faŋ pour moolu ka i je wo ɲaa la. Haa? Wo musoo ye naa diŋo soto jee. Saayiŋ ite diŋo niŋ wo diŋolu, wo musu doo diŋolu, wolu le denta faa la. Wolu hene, wolu be fayida kuwo to. Wolu be serious, i be taa la school. Wolu baamaa buka hani internet o la baake. Hani baamaa be internet o kono, jiibeeroo le mu a banta. Aniŋ ka naa just ka kibaari samba diiɲolu jiibee, wo niŋ Yusuf ɲolu jiibee, wo niŋ ka taa Seeko ɲolu jiibee, n bata ŋa a fo ɲaa, n na moo kende baa fele. Wo doolu bi jee wolu, n si a fo kumpoo loŋ doroŋ, doolu bi jee ka naa social media, kiidee fatoolu la. Social media, ali si naa ŋa naa kiidee fatoolu la. Ŋa jiibeeroolu ke, ŋa karaŋ, ŋa jiibeeroolu ke, ŋa n dandulaalu loŋ, ŋa kuwo doolu jiibee miŋ ka naa new generation, ŋa n diŋolu karandi, ka i kunindi wo to, ka i tanka, i kana duŋ ɲiŋ kuwolu to. Ŋa tara wo to. Bari ite dindiŋ mereŋolu ye miŋ ke, i ye tara wo to. Keebaalu, moo fuuriŋolu be daadaa, i ye tara wo to. I la futuu kotoo, wo dammaa is enough for you to be careful. Because wolu ka i jiibee ɲaa la, i faŋolu be a fo la ko yaafa, ntolu maŋ ɲiŋ loŋ ɲiŋ daa jikoo to, ɲiŋ be teŋ ne. Ɲiŋ be teŋ ne, ɲiŋ be teŋ ne. Haa? Ali fanaŋ, ali sabari. Niŋ n bota wo to ŋa taa ɲiŋ juutalaŋ mesentiyolu to. Minnu ka ɲiŋ kurtoolu duŋ jaŋ, i ko itolu ka naa yangaloo la jaŋ. N ka doo faŋo je jaŋ, wo ko ate ka yangali le. Nte maŋ a loŋ fo ite fanaŋ, fo ite science, kabiriŋ Gambia ye science subjectolu naati niŋ SES ɲolu. Niŋ i ka moolu karandi science la, tookuŋolu niŋ cokoolu niŋ kookuloolu niŋ saɲoolu niŋ kankoroolu niŋ kuŋolu, liver niŋ skeleton ɲolu, kabari kabaroolu. I ka moolu karandi daameŋ to, ko, ka a tandi moo la, this is called skull, this is called backbone, this is called waist, this is called knee. Boy, musoo ye tara meseyaariŋ wo ɲaama. Ite maŋ taa fufu saŋ, ɲebe saŋ ka ɲiŋ tabi. Ka loo ka fufu duuka. Ka ɲebe taa ka ɲiŋ budaŋ mbuurukuŋo senfuuri naani. Taa palapa 10. Ka ɲiŋ domo. Janniŋ i bi naa TikTok. Ɲiŋ moolu ye naa ɲiŋ TikTok. Gambia ŋa moolu soto minnu ye a loŋ ko ŋa wolu maabo le. Pour wolu kana naa moolu manundi. Ko, i ye a faŋ Gambiyanolu fanaŋ ɲiŋ moo siifaalu soto le. N ka wolu maabo, i ka bundaa caaboo kata ka finti ka naa moolu tara in TikTok. Ka moolu malundi. Ka n embarrass. Juwo be meseyaariŋ kurtoo kono. My sister, bii niŋ ite futuuta, i keemaa selita i kaŋ, kuloolu le ka a soo. Musoo ɲanta tik la le, suboo ye tara i la. Bari moolu sara i kaŋ, kuloolu be n soo la. N te doggy ke noo la. N te 6ix9ine ke noo la. My sister, ite te seli la ntolu kaŋ. Niŋ ntolu selita i kaŋ, kuloo le kuma. Muŋ ne mu? Ali taa ɲebelu be na marsewolu kono le, sandikaalu to. Ɲebelu be jee le, gariilu be jee le. Saayiŋ Nigerianolu ye ntolu la bankoo muta le, i ka a moyi niŋ i be Lagos le. Niŋ ite lafita garii la, ampagay le be wo to. Ali ye a domo, ali naa TikTok, ŋa TikTok, ŋa continue. Bari TikTok o to, moolu te sabari noo la jaŋ. Musoo doolu bi jee, hani ka kudali, nte buka kudali noo. N buka kudali noo. Haa? Niŋ moolu ŋa atolu samba health department, pour ka jaaraloo tankoo bundaa fannaa to. Pour ali, boori kesoolu be jee le. Haa? Domoroolu bi jee le, vitamine. Ali wolu domo. Place saasoo la, ali i tabi. Ali ye domo, ali ye naa. Bari atolu te wo domo la, ali naa moolu tabi. Alitolu ko fo TikTok doroŋ, TikTok doroŋ. TikTok o to, my sister, niŋ i be duŋ na jaŋ, a kata i niŋ i la kumbee, i ye n kudalindi. N ka doolu je, nte buka kudali noo. Ka a kata ɲaa wo ɲaa ka kudali, n buka kudali noo. Ali be moolu faa la maloo la. Juutalaŋo bee banta. A bee laabarita. Kurtoo buka a muta, sipa buka a muta, dress buka a muta. I daa te Isilaamoo fanaŋ to. I daa te Isilaamoo to. Niŋ moolu ko Isilaamoo, ali ye baŋ. Taa aadoo to, ali ye baŋ. Ali ko fo ali se European doroŋ. Buudaa be jaariŋ kas. Niŋ i be sii la siiraŋ kaŋ, i ka maa le buuf, i ye sii, haketu buudaa suboo nunkuta. Bari buudaa bee niŋ kuloo, niŋ ite be sii la, kaw, niŋ i be sii la, kaw. Ali a kata ali ye taa ali ye ɲebelu saŋ aniŋ gariilu. Ok? Ali ye a kata ali ye sutura. Banku wo banku ye sutura moolu soto le. Moolu ka minnu muta n ka tanke soroŋ. Pour ɲiŋ kamma wo to ŋa i sutura daal, banku wo banku sutura moolu be a la le. N ka minnu maabo. Pour i kana finti, kana moolu la nationality disturb. Bari na wo moolu niŋ ŋa i maabo rek, niŋ ŋa i maabo rek i ye fintindi. Kuwo doolu bi jee ali te tara la noo jee. Haa? N be wo fo la, n be tambi la, kunuŋ ko, n naata musoo doo je, wo ye video post. Wally Seck la denkiloo ɲiŋ faŋo to duŋ fa. A ka a fo wo daameŋ, n maŋ a loŋ fo a ka a fo, fo ko kompoŋa, n maŋ a loŋ ɲaadii, haa, kompoŋa. A denkili naŋ si, i ye a loŋ Wally Seck fanaŋ, ate fanaŋ ɲiŋ ɲaaka fayida denkiloo, a wo noo baake. Denkiloo la moolu be miŋ noo la, Wally Seck. I be ɲiŋ kompoŋa, kompoŋa, nte maŋ a loŋ, ali ye a loŋ n ka miŋ fo, Wally Seck fansoolu ye a loŋ, be ka denkiloo ye wo flash, itolu ka a understand i be miŋ na. Ɲaaka fayida denkiloo, a fanaŋ ye wo noo baake. Yoo, na musoolu naata ɲiŋ fuwo le duŋ a koto. A ka ate ka buudaa le jarajara. Nte faŋo la ɲiŋ feŋ ti jee, a bee le banta. Komi kulu kenseŋo loŋ doroŋ. Ahaa, n ka a dadaa le pour exemple. Pour ali se a loŋ ko ɲiŋ mu taamanseeroo le ti. I ka n faamu? Feŋ ti jee. A banta le doroŋ. Haa. Bari wo le fanaŋ ye fesiyaa, feŋ te jee fereŋ. Domandiŋ ne be jee. Ka a ke jee komi taamanseeroo loŋ doroŋ. I ka n faamu? Saaboolu ɲaa. Ɲiŋ musoolu ka naa naŋ jaŋ, as a Gambian, ntolu buka wara baake. N na musoo doolu faŋo niŋ wolu buudaalu je. Haa! A ka n jaakali ɲiŋ kewo la honeymoon luŋo. Dookuwo be i bulu, my brother. Haa? Kewolu buka wara, n na musoolu ɲanta wara la le. Waramaa niŋ mesemaa la ka taa. At least i ye ɲoo fenke, bari dulaalu bee be jaariŋ kaw. Musoo ɲiŋ ka ate ka a buudaa le jiijaa. Buudaa bee banta fereŋ. Fereŋ, feŋ ne te wo to. A ka ate be jiijaa kaŋ wo ɲaama. Doo bi jee wo ka ate ka wigoo le laa. Wigoo niŋ i be a laa la, musoo fonkuloo niŋ a lookuuta, wigoo ka a muta le. Bari ite fonkuloo bee mereeti. I ka niŋ duutoo domo, i ye a kuloo suusuu fo a banta tak. Duuta kulu kenseŋo. Ite fonkuloo bee be mereetiriŋ. I ko ite ka wigoo le laa wo to. Wigoo be muta, i fonkuloo bee be ɲaasiriŋ, be pare i ko ite ka ɲaatimboolu fitaraŋolu le ke jee, i ka a fo miŋ ye hef. Fo tiloo be kandiriŋ, ite i buka fiti. Haa? Fo ite buka fiti baŋ? Ite buka fiti. Ka naa wo cika, i ko ite ko fo ite ye tara first line. First line, ŋa tara ɲaato, raŋo ɲaato. My sister, i ye a loŋ muŋ ne mu? Ali ɲiŋ TikTokoo la kuwo kaaɲaŋ. Ɲiŋ TikTokoo to video dundi jee. I ye a kaaɲandi, kana taa ɲiŋ ko, ŋa doo je wo sinkalandiŋolu buka be looriŋ koketoo le kaŋ. I bi ite faŋ sinkati la. Ite kendoo moolu maŋ i futuu noo, i sinkatiriŋo, i ko moolu ɲiŋ ite ɲambaasi ka ite futuu. Niŋ moolu bi taa la programoo la, i be juuma la i siŋo kaŋ. I ko muŋ ne ɲiŋ ti fo a wuluuta teŋ, wo a tara kokete le ye a siŋo kati. Saayiŋ ite bakitiriŋo, ntolu ŋa wo futuu, niŋ wo ka taa ɲiŋ kaabiilaŋ kaŋ dulaalu to. Wo be ke la noo ɲaateŋ, n ko ŋa a fo ali ye, ali jii ɲiŋ koketoolu kaŋ. Ali maŋ soŋ ka jii ɲiŋ koketoolu kaŋ. Ali be ali faŋ sinkati la. Haa? I ye naa moo doo, musoo, janniŋ n bi taa la waramaalu to. Musoo niŋ a meseyaata. Pareewolu bi jee minnu ka moo meseŋo muta. Moo meseŋ paree be jee le. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo duŋ, my sister, a keta ɲaa wo ɲaa. Moo meseŋ paree a ka nice le. Moo meseŋ paree, i bi jee le, i maŋ siyaa, bari wo fanaŋ a buka moo bee muta. I ka n faamu le? Moo meseŋ paree ka nice, nice. I taata daa wo daa, my sister, moolu be a fo la mashallah. Bari wo paree fanaŋ moo meseŋ paree, niŋ i be a duŋ, wo be nice la. I ye a je, wo be kuloolu bee sutura la, kuloolu maabo. I ka n faamu, miŋ moo be i kanu la. Ibaadu lasiloo a be i kanu la wo le kaŋ. Because niŋ i ye i muura ibaadu lasiloo kono, moo ye i je, a be i kanu la wo le la. Because a maŋ i bala jaatoo je, a ye i la ibaadu maa le je. Anduŋ ibaadu ɲaadaa le ka finti. So a be i kanu la wo kaŋ ne. Niŋ a tara i mu mesemaa le ti, miŋ ye a loŋ ko i buka ibaadu. Paree ɲaa doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ ka mesemaa paree buka mesemaa bee muta de. Doolu bi jee wolu ka i expose le. Kulu kenseŋ fintindoo. Kulu kenseŋ, ite la ɲiŋ kuloolu bee fintita naŋ banta. Haa? Buudaa be jaariŋ. Haa? Wutukaloolu be meseyaariŋ. Haa? My sister, kankuloo bee fintita ko siisee faariŋolu. Haa? Haa? Sunjoo fanaŋ be rafasa, bee be busandiriŋ woto domondiŋolu. I ye a je niŋ ŋa ɲiŋ fo baake, i ko haa, bari sabari, i ye a je, maafiyaa le mu i ti. Maafiyaa le mu i ti. I ye a loŋ ko ɲiŋ ne a saabu n tardeeta ka lecture dii ali la pour ka ali kunindi, ɲiŋ kamma ali se jari noo ŋa ali futuu. Niŋ ŋa feŋ feŋ fo, maafiyaa le mu a ti. Maafiyaa le mu a ti. Ɲiŋ ne ye a saabu, nte faŋ n bi naa stop la le saayiŋ ka live ke. Live program n be a stop la le ka a ke. Parce que n ka a je le ali buka n buuɲaa, ali buka n respect. N be diyaamu la doroŋ, ali bi taa ali be n accuse la, ko n mu maafiyaa le ti. N maŋ ke maafiyaa ti. Niŋ n maŋ ɲiŋ lecture dii pour ka ali kunindi, ali be kuni la noo ɲaadii le? Haa? Buudaa be meŋ, n ka buudaa siifaa je ɲiŋ TikTok. Hani ka kudali faŋ buka kudali noo. Laa wallaahi tallaahi. Dulaa bee be jaariŋ kaw. My sister, i baadiŋolu ka i je internet wo ɲaama, i ka i tu jee, i buka ɲiŋ fo i ye. Be pare niŋ i naata internet, niŋ ntolu ŋa a fo, ali moolu buuɲaa, ok, ali moolu, n be i buuɲaa la noo ɲaadii le? Ite baadiŋolu malita ka diyaamu ite ye. Ntolu si naa ŋa diyaamu i ye. Pour muŋ? Ŋa a meŋ niŋ i daa ka sunkaŋ, i baadiŋolu ka wo fo i ye. Daa sunkaŋo miŋ be i la, i baadiŋolu maŋ wo fo i ye. Saayiŋ niŋ ntolu be a fo kaŋ i ko haa, moolu ɲanta ka wo specialize le. Ŋa a fo n be jumaa le la. Ntolu te a fo la n be jumaa le la de. Ok? Parewo bee buka moo meseŋo muta. Waramaa doolu fanaŋ be jee. Musoo fanaŋ niŋ a nunkuta baake, my sister fanaŋ, i fanaŋ na waŋo boyi. Nunkubaa doo bi jee, waŋo fanaŋ buka. Niŋ i be doŋ na i ɲaa tiliŋ na. Bari ite ko ite be toŋ na, niŋ ite tonta. Nte ka bata baa siifaa doolu faŋolu je jee, wolu ka ntolu faŋ faamaloo la. Mesemaalu ko i be toŋ na, i fanaŋ ko i be toŋ na. Ite ka muŋ ne toŋ? My sister, niŋ i tonta, wo mu disaster le ti. It's a big disaster. Kana turn, ite ɲaato dammaa Ala ye wo le dandi i ye. Ite ɲaato muta doroŋ. Haa, maamaŋ doroŋ, ɲaato doroŋ. Ite maamaŋ, ɲaato doroŋ. Bari mesemaalu toonta, i fanaŋ ko i be toon. I be toon, i be taa muntoo, my sister? Niŋ ntolu faŋolu ŋa i je boŋ, i be lookuuriŋ, i be maɲaroo la. I ka a je le n ka miira kuru kiloo jelu m be wo le sanna. Bita koolaa ŋa jelu laa a kaŋ? Aniŋ niisoo jelu? Ko ɲiŋ balamaa ɲiŋ be sexyriŋ ne. Bari niŋ i toonta, kuruwo n ka wo baayi le. Niisi tiyo faŋo le, niisoo la soŋo ɲiŋ, niisi soŋo ka expensive le ntolu fee. Niŋ i ye ɲaa dii, niisoo ka cheap le. Niŋ i ye koo dii, a ka expensive le. Hani kuruwo m buka a saŋ noo. M buka a saŋ noo. Ite ye naa naŋ jaŋ sumayi. Mesemaalu toonta, i fanaŋ ko i be toon. I si buuda. Ha? My sister. Taa, ŋa a fo ali ye, ali taa sport. Ali ye baŋ. Ali a try, ali ye leemuna kumoolu miŋ. Ali ye salaatoolu domo. Ali ye diet ke. Bari ite, duuraŋ simba, i ye a domo. Palasaasoo, i ye a domo. Benne kinoo, i ye a domo. Fufu, i ye a domo. I ye ebe laa wo kaŋ. Ɲamboo ɲebe. Hani buuroo a toŋ. My sister, moolu ka i tara looriŋ somandaa wo raŋo to. Taabulu tiyo be a la taabuloo londi kaŋ, buuroo niŋ soosoo, ite be looriŋ wo to, ɲebe le be jee. I warata le. I warata le. So niŋ ŋa ɲiŋ fo, haa, Samba diŋ le, i maŋ moolu buuɲaa, i maŋ respect. Wo le ye a saabu, n siyaata le, n maŋ ke kiliŋ ti. N ko niŋ ŋa ali leemari jaŋ, typical le ka ali ɲiŋ massage. A ka ali yeyeŋ, ali te a teeyaa. Bari ate le mu psychology ti. Ali te a je. Bari jaŋ ali te kumoo moyi la miŋ ye a loŋ ko a be n na society batandi kaŋ, ali ko moolu kana wo fo. N be a fo la le. My sister, nunkoo lom. Nunkoo doolu bi jee wolu, they are sexy nak. Haa, nunkoo doolu bi jee wolu, they are sexy. Bari nunkoo doolu bi jee, my sister, ali fanaŋ, ali wo siifaa bula, n buka ali embarrass, n ka a tandi ali la le ko duniyaa le be ali jiibee kaŋ. Ite ka kuwo doolu ke jaŋ, duniyaa le be i jiibee kaŋ, you know. So wolu te a fo la i ye, bari niŋ ŋa ɲiŋ fo rek, i ɲanta a try la le, because i buka ɲiŋ kumakaŋolu moyi baake. Ite ka a miira i ye a fi toj, i ye a fi toj. Toj loo fi feŋ. Moolu ka i je le le. Be pare, doolu be jee wolu ko itolu ka taa tights le duŋ, woto jiinoo duŋ, ko itolu ka i sexy, sexy le ka naa. My sister, sister ndiŋo doo fanaŋ be jee. Wo taata koketoo duŋ. Ite be wara la ɲaamiŋ, ite taata koketoo duŋ. Wo koketoo, wo la wo dokondiŋo, ali ka loo miŋ kaŋ. Koketoo la wo dokondiŋo, i ka loo miŋ kaŋ. Nte ka a fo la kana taa wo kati. Laa wallahi taala. Siŋkalandiŋ meseŋ. Jamma warariŋ. N ka a ko ite, fo ite mu Mickey Mouse ɲolu, ɲiŋ cartoon movie. I buka a je ɲiŋ cartoon movie niŋ i be a jiibee la. I ka bata baa je siŋkalandiŋ meseŋ a be looriŋ koketoo kaŋ. Labaŋ niŋ ŋa doolu jiibee nte ka a miira Mickey Mouse le mu ɲolu. Ɲiŋ siŋkalandiŋ meseŋ koketoo be looriŋ wo kaŋ. Ka naa ɲiŋ wigi baa kataŋo laa wo kaŋ. Doolu faŋo, niŋ i ye doolu faŋ kuloo je, i ka a miira niŋ i ka feeroo le paak jee daal. Jee bee tapu tapu te saafu muuloo. Ite ye naa wigoo laa wo kaŋ. Wo wigoo bee be jamperiŋ. Kaas, kaas, ka wo bee fenke, ka rugil maa, ka make-upolu maa. Doolu la make-up maa niŋ i ye wolu je, i ka a miira niŋ wolu ye a nooni le. Somondaa i ye i ɲaa kuu a la. My sister, ite bulu kaloolu bee be dibiriŋ. A bee be findiŋ nik. Ɲaadaa pentur ka lasoolu maa. Ka ɲiŋ lasoolu maa, ka penturoolu maa. I be busy riŋ, i ko pour ite ye jar, kewo le nete cika wo dulaa to. Ŋa taa ŋa ali futuu. Niŋ ŋa ali futuu, niŋ ŋa ɲiŋ make-up, be pare niŋ ali ye make-up a buka kaaɲaŋ, ali ye snap laa wo kaŋ ka wo dadaa fo wo ka buluu. My sister, i ye snap maa. I ye buntaŋ make-upo kaŋ. Fo i ka buluu. I ye naa wo set social media. Samba Dee niŋ a la moolu too le ka fo moolu n ka ɲoo saaba i la kuwo la. Make-upo jiibee a ka naa miŋ ke ite la. A ka i jasi le, a ye i ɲika santo, a ye i juuruma naŋ futuwo kono. Fo ali ye a mara la futuwo kono a la kuyaa. Make-upo le maa. Make-upo le be naafikiyaa la jee de. Wallahi, seetaanoo te ali la futuwolu kono. Make-upo dammaa. Make-upo le ɲiŋ politikoo samba naŋ ali teema. Ka taa i faŋ wulendi taw. Doo bi jee niŋ i ye i la video edit i ye a wulendi, i taata i ye wo sari naŋ internetoo kono. I ka ɲiŋ musoo ye a fara paketoo le kono. Musu kuta kutoo le, pele, i ye miŋ fara paketoo kono. My sister, i maŋ ke kutamaa ti, haa? I maŋ i bondi paketoo kono, haa? I ye a moyi le. Dulaalu bee be karundiŋ. Siŋolu bee farata, toroŋo bee farata. Toroŋo bee be kasi kasiriŋ wo ɲaama. My sister, bulu kondiŋo ŋoŋ siŋolu kono bee be nooriŋ. Ŋa a fo doroŋ, daboo koto buka wuli, daa be sunkaŋ na. Taroo fatiyaata fat wo ɲaama. Wallahi, ɲiŋ nataaloolu niŋ videolu ka ali ke ɲaameŋ. Ali la real life is very sad. A sad le. A sad le. Wallahi ŋa tooɲaa fo rek. I be n jiibee kaŋ ne right now. I bulukondiŋo ŋorsiŋolu kono jiibee doroŋ. I ŋorsiŋolu kono jiibee, bari i maŋ a je, i ye nte ŋorsiŋolu je. Nte ŋorsiŋolu buka noo de. Nte, I'm a clean guy. You see, I always drink lemon. Okay, I'm a clean guy. I ŋorsiŋolu kono jiibee. A bee be nooriŋ, ali buka ali ŋorsiŋolu topatoo. Ali daboolu koto, ali buka i lii. N ko ntolu daboolu koto jee, feŋ te jee. Hani feŋ ne te jee. I ŋorsiŋolu kono bee be nooriŋ, my sister. Oh, so i ko ŋa naa ŋa i futuu, i ye n na domoroo tabi n ɲe. I noota le yaa. Niŋ moolu bi naa ka wo taa moo la, ali ka ali faŋ dadaa. Puru ŋa a miira komi ka a tu ali seneyaata le, ali sexyta le, man. Of course, wo le bi jee di. Niŋ n be futuu kuwo to, wo taa moo la ali ka i prepare. Niŋ ŋa ali futuu, ŋa ali samba naŋ, kari kiliŋ, fula, saba rek, ŋa a tara booloolu be toriniŋ sinkoolu kono, i buka booloolu kuu, i buka waaɲoo to fita, i buka dulaalu décorer, feŋolu be jurumariŋ kobotoo kono, i buka i kuu, i la feŋolu hena be jurumariŋ jaŋ. Est-ce que bii fo ite ye feŋolu kuu? Taa i la feŋolu jiibee buŋ kono, my sister. I maŋ i la feŋolu kuu. Feŋolu be nooriŋ, feŋ jurumoolu be nooriŋ i la buŋ kono. Ŋa tooɲaa fo. Ŋa tooɲaa fo. Feŋolu be nooriŋ i la buŋ kono right now. I maŋ i kuu, niŋ n diyaamuta, ali ko haa, a ka n embarrass le. Ite ye a loŋ ko Samba Dee buka faniyaa fo. I la feŋolu be jurumariŋ, i maŋ i kuu. I bulukondiŋo ŋonsiŋolu kono bee be nooriŋ. Wo mu tooɲaa le ti. Wo mu tooɲaa le ti. Bari niŋ n ka naa le, ali ka ali faŋ topatoo. Niŋ n ka naa, ali ka ali faŋ topatoo. Video call niŋ n be wo ke la, ali ye ali kuŋolu bee muta, ali ye tikandiŋolu faa, ali ka wo siti le. Doolu kuŋolu kono faa, wo bee mereeti le right now, kuntiɲaa te jee. My sister, i maŋ kuntiɲoo soto. Kiliŋ kiliŋ ne bi jee minnu ye kuntiɲoo soto. I maŋ kuntiɲoo soto, kuntiɲoo bee jolonta. Haketu, desperation o. I desperate le. Desperation o ka kuntiɲoolu joloŋ. Musu jamaa be desperate niŋ jaŋ. Kewo maŋ naa. Kuntiɲoo bee jolonta. Miiroo. Miiroo maŋ beteyaa. My sister, i la kuwo be balafaa le to. Kewolu maŋ naa, ke barakariŋolu maŋ soto. I kuntiɲoo bee jolonta. I si moo doolu je, wolu ɲaadaalu be tupu tupuriŋ. I ka muŋ ne ke, i ka make-up le maa la. Niŋ ntolu be futuu la, n ka make-up maa le jee. Niŋ n taata, niŋ ŋa i futuu, ŋa a tara ɲaadaa bee be garaawuriŋ. Hey, Samba Dee. Samba Dee, i keku de. I keku de. Ɲaadaa bee be garaawuriŋ. A bee niŋ ɲiŋ black spot. A bee niŋ ɲiŋ cuputundi meseŋ. Ite maŋ taa wolu lijante. I ko ite lafita futuwo la. I be ke la noo ɲaadii? My futuwo de, my sister, i faŋ topatoo ɲiŋ futuwo ye. I ye a moyi, i faŋ topatoo ɲiŋ futuwo ye de. Ntolu kana kodoo miŋ landi, a semboo warata le. N te naa la ŋa i tara i be garaawuriŋ teŋ, man. Ali ali faŋ topatoo. Tete laa dulaa to, moolu ye ɲaadaalu muta, i ye a dete tentiŋ. I ye ɲiŋ nonsense-olu bondi jee. I ye a try. Aduŋ ɲaadaa, niŋ i ka a topatoo baake, a ka tiɲaa le. Niŋ i ka ɲaadaa topatoo baake, a ka tiɲaa le. I ɲaadaa bula. A bula. Ɲiŋ cuputindiŋolu miŋ bi jee, kana mere mere. I be ɲaadaa tiɲaa la. Ka taa ka make-up-o laa wolu kaŋ, ka ntolu politicize. Politikoo lom. I ka make-up-olu ke i ye politikoo la kuwo le kamma. Politikoo lom. Ali ka make-up-o ke i ye politikoo le kamma. Puru ɲiŋ kamma, wanteeroo ɲiŋ si tariyaa noo. Marché-o ɲiŋ, ali ye politikoo le duŋ jee. Kana naŋ ka n confuse-ndi. Ŋa tooɲaa fo doroŋ. Be pare, ali be jaŋ, ali ka lafi wo le la. Ŋa naa ŋa ali tara make-up-o kono ŋa ali futuu. N be wo fo la, n maŋ fo i ka doolu moyi le, haa, nte maŋ lafi kewo la miŋ ye a loŋ ko a be n na paasi ɲininkaa la. N ko n ka wo ɲaaka fayida kaccaa le je, ali ka a ke ɲiŋ TikTok. Haa, musoo kay niŋ i lafita a la, a maŋ jari i ye a la paasi ɲininkaa, miŋ tambita, wo tambita le. Muŋ tambita? Ŋa n laa wo kono. Niŋ n taata daa wo daa n ka ŋunuŋunoolu moyi, bari n te a loŋ na muŋ ka ŋunuŋunu. N lafita le i ye a fo moolu ye, a senemaa tilindiŋo mec. Puru i si a je niŋ n bi tara saatee kono, niŋ ŋa a moyi a kana n tereŋ, aniŋ ŋunuŋunoolu kana n disturb. Wo le mu tooɲaa ti, ke wo ke ka lafi wo la di. Haa? Kee jumaa le bi jaŋ miŋ be a fo la a maŋ lafi wo la? Kee jumaa le bi jaŋ miŋ be a fo la a maŋ lafi wo la? Ite be lafi la wo la le. I ye musoo futuu miŋ ye a loŋ ko daala a maŋ soyi koyi le ma. A ko i kana a la paasi ɲininkaa. Muŋ ne ye a saabu a ka bori a la paasi la? I ye taa i niŋ wo ye futuu, saatee kono i ka ŋunuŋunoo moyi. Janniŋ i bi taa i laa la wo ŋunuŋunoo kono, a ye a fo i ye miŋ be keriŋ. I si a je niŋ ite taata jee, wo ŋunuŋunoo te i disturb la, niŋ a tara i lafita a la. Bari lafoo doo bi jee, ŋunuŋunoo le ka a tiɲaa. Lafoo doo be jee, ŋunuŋunoo le ka a tiɲaa. Je, ite be soŋ na noo, i be kewo soto la miŋ be i kanu la, ŋunuŋunoo a maŋ lafi a la. Bari a ye i kanu le, i sonta ŋunuŋunoo ye taa a tiɲaa. Wo be ke la puru muŋ, woto ŋa naa, ŋa n na feŋ betoolu muta ŋa i jindi sunkaŋo kono. Wo te ke noo la, kosoo niŋ sunkaŋo buka, seneyaa niŋ sunkaŋo buka siloo bula. Seneyaa niŋ kosoo, i buka sunkaŋo siloo bula de. So jaŋ miŋ bi jee wo le mu ti ko tuma la miŋ na ite ye a loŋ ko i sene, a fo n ye miŋ be jee. Niŋ kee naani le naata i la live kono, i niŋ futuu la futuwo banta, a fo moolu ye. A banta ɲaameŋ ŋa a bee loŋ, ŋa sii. Niŋ n be futuu la, ŋa i futuu wo kaŋ. Niŋ n te futuu la, ŋa taa, bari wo be a tara ite ye tooɲaa le fo ntolu ye. Wo doroŋ ne bi jee, nte I wish ŋa ke musoo ti, i ye a jiibee. Nte ŋa miŋ ke, n be miŋ kono, n be wo le fo la i ye. Fo ite maŋ a loŋ ko tooɲaa ka diyaa ntolu ye le? Tooɲaa ka diyaa ntolu ye le. A maŋ ke ntolu fanaa bee ti de. Bari musoo doolu bi jee, kewo doolu be n kono, wolu faniyaa le ka diyaa wolu ye. So, miŋ bi jee wo le mu ti ko, niŋ moolu be i futuu la, i niŋ i la fakeness, wo be atelu ye tooɲaa le fo i ye. So, niŋ i be i futuu la, i ye i futuu, itolu le mu fake ti. Hani itolu faŋolu ka a loŋ ko ntelu le mu fake ti. Bari niŋ kewo be i futuu la, a ye i futuu with your reality. A be i futuu la, niŋ i futuuta kee naani le, a fo a ye ko n nene futuuta kee naani le. Niŋ ɲiŋ ye diŋo le soto, niŋ ɲiŋ ye diŋo soto, a banta. Niŋ a be i futuu la, a ye i futuu wo kaŋ. Wo be a tara ite fanaŋ be suutoo sii noo la, i ye Ala tentu wo kaŋ. Bari kuwo doo bi jee i te suutoo sii noo la, because munaŋ, i ye miŋ fo i ye a loŋ ko faniyaa le mu. Niŋ wo likita banta, wo be tiɲaaroo le naati la i ye. So janniŋ i be duŋ na i la futuwo kono, tooɲaa fo kewo ye. N futuuta ɲiŋ ne, n futuuta ɲiŋ ne, n niŋ ɲiŋ ye a bantende, ɲiŋ ye a bantende, ɲiŋ noo fanaŋ ye a bantende. Niŋ ite le ye a jamfaa, i ye a jamfaa le. Niŋ a ye i muta cheating na le, a ye i muta cheating na le. Wo fo a ye. Bari musu kundaa, musoo miŋ be soŋ na ɲiŋ na, komiŋ ko n keemaa ye n muta cheating na le. Allahu akbaru. Moo kana i bambaŋ wo la. Aniŋ musoo, n ko i ye a moyi le, ko itolu be faa la jahannamoo kono baake. Muŋ na sabu jahannamoo taamanseeree i bala. Feeyaalayaa siyaata i kono le. Musu jamaa la futuwo banta, feeyaalaalu le mu i ti. My brother, ali wake up. Ali kana ɲinnu maasii, ali kana balafaa ɲinnu ye. Ala ye ntolu, i nene te a je la, Ala ye jahannamoo taamanseere ntolu bala. A ko itolu le mu. Muŋ na sabu a ko itolu le mu? Anduŋ Ala ka kuma hakkilimaalu le ye. I niŋ i hakkiloo ɲanta wara la baake le. Feeyaalaalu siyaata i kono baake le. Musu jamaa baa la futuwo banta i kaŋ jiibee jaŋ, i mu feeyaalaalu le ti. Ali mu feeyaalaalu le ti. Ali jamaa baalu be jaŋ ali la futuwolu banta, ali mu feeyaalaalu le ti. Bari ali te soŋ na ka i koyi moolu ma ko i ye ali muta feeyaa la. Ali ko ŋa naa ŋa n sii wo kono. Bari i ka taa wo musoo futuu fanaŋ, a la futuwo banta, i maŋ a ɲininkaa a la past la. A ɲininkaa a la past la, a ye a fo i ye. Niŋ a ye faniyaa fo i ye, a futuu i ye a jiibee, Ala be i kuŋo kuu la, a ye i seneyandi set, i ye bo wo futuwo kono. Anduŋ ɲiŋ futuwo be collapse la, i be a je la, my brother, i hakkiloo be tenkuŋ na, anduŋ noo te i maa la, because munaŋ, a ye miŋ maabo, wo le be finti la a fee futuwo kono. Kuu wo kuu i ye a maabo, i ye moo nakari kuu wo kuu la, niŋ ali futuuta a ka finti le. So my sister, my brother, kana worry. I lafita moo futuu la, a maŋ soŋ i koyi la i ma. Futuwo siiti doroŋ. I be a je la a daajii ko i be fed up la a la buŋ kono. Because munaŋ a daajii ko Ala ye wo le toŋ ka ite faŋo detendi ka a je komiŋ ko ɲiŋ musoo maŋ i koyi i ma. Anduŋ i ye ate futuu atelu la kuwo kamma. I ye a je niŋ i be musoo futuu la, i ye a futuu Ala kamma. Niŋ a maŋ soŋ i accept la Ala kamma, a ka kuwo doolu nundi i la. Ala ka i kuŋo kuu le futuwo kono. Because munaŋ, i ka a je la a la kuwo doolu ka i stress, a la kuwo doolu ka i fasi, because munaŋ, Ala be ite tek tek kaŋ ne. Ka a je komiŋ ko ɲiŋ ye feŋ ne maabo de. Anduŋ ite ye ate accept nte la kuwo kamma, bari ate maŋ ite accept nte la kuwo kamma. Woto a ye feŋo doolu le maabo kooma. Musoo batu woto. Ali i fucking ɲininkaa i la past la. Ali i ɲininkaa. Ali i ɲininkaa. Moo kana ke toilet wayi. Moo kana ke toilet wayi. Ite te soŋ na i la sister ye taa kewo cika miŋ ye a loŋ ko daali past salteeriŋo be a bulu. A ye futuu wo ye, ite te soŋ na wo la. I la sister ye futuu kewo miŋ ye a loŋ ko past salteeriŋo be a bulu. Bari ate si lafi ite ye ate futuu aniŋ ate la past salteeriŋo. Wo be ke la noo ɲaadii le? Ate la brother, a maŋ lafi wo la past salteeriŋo, wo ye fo musoo la a ɲanta miŋ futuu la. Bari ate miŋ mu a la brother la sister ti, niŋ ite be ate futuu la, a ko i kana a la past ɲininkaa. Wo be ke la noo ɲaadii le? Ali musoolu ɲininkaa i la past la. My brother, ɲiŋ mu futuwo le ti, a muɲoo kono ka koleyaa le de. I ye taa sii feŋ kaŋ miŋ mu sunkaŋo ti. I be sii noo la wo to le. Feŋo miŋ ye a loŋ ko kaburoo loŋ, tenteŋo loŋ, niŋ i taata, there is no turning back. Feŋo miŋ ye a loŋ ko there is no turning back. Ite be duŋ na wo to, i maŋ i prepare. A ɲininkaa muŋ ne mu. There is no turning back. A ɲininkaa i dunta muŋ to le, muŋ ne mu i la jaarijaaroo ti. A ye a bee fo i ye, niŋ i be duŋ na jee, wo be a tara la dinka le mu ye a loŋ ko niŋ i duŋ jee deteta le, futuwo mu tuumiita le ti. Moo kiliŋ buka kuŋ jee, moo fula le ɲuuka jee. A maŋ kaaɲaŋ, sabaɲaŋo ɲuuka jee, naaninjaŋo ɲuuka jee. Saayiŋ tuma la miŋ na futuwo, moo kiliŋ buka kuŋ buŋ kono, fula ɲuuka jee. Anduŋ i ko mu for the rest of life le, no turning back. I ka taa i laa feŋ kono miŋ ye a loŋ ko detoo le bi naa. A ɲininkaa, a ɲininkaa, a ɲininkaa. A ɲininkaa a la past la. A ye a bee fo i ye. Niŋ a maŋ a fo i ye, kana feŋ fo de, i dee a fee. Futuwo ye siti, i be a je la Ala be communicate la to you. A be a tandi la ko ɲiŋ mu musoo miŋ ti doroŋ, a be soŋ, a be duŋ kaŋ futuwo kono le ka futuwo tookuuyaa. Ka a fo ko ka futuwo ke Ala le, buka a ke Ala ye. Saayiŋ miŋ bi jee, tuma la miŋ na i ye a accept ka kuruwo landi Ala le kamma, ate felenta a ye feŋ nukundi kooma, wo be finti la le. Wo be finti la niŋ wo naa. Wo le ye ali la futuwolu kono bee teyi. Wo le ye a saabu Ala ka atolu le bi taa labaŋ na jahannama. Kabiriŋ Ala ka atolu le bi taa labaŋ na jahannama. Ɲiŋ ali ye jeenoo noo le, ali ye faniyaa noo le. Ka ali faŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke miŋ ti, ali ye wo noo le. Atolu le daaji ko, atolu le worse than ntolu ti. Wo le ye a saabu Ala ko kabiriŋ ŋa i daa, musoo le be faa la jahannama kono baake. Wo le be jee, itolu le be faa la jee baake. Itolu le the worst animal ti ever. Worst animal ever. So ite miŋ ye a loŋ ko daal Ala maŋ ite garanti jahannamo la, i si a loŋ ko Ala ye ɲinnu loŋ na pareeta. Jeenoo, wuliyaa, i ye a bee le noo tuu. Politikoo, i ye a bee le noo tuu. Ka i jamfaa ka taa kee doo yaa, i ye a bee le noo. Way. Musoo be tara la a la futuwo kono le jeene kuwo fo a ye. A be jari la ye ka ite dump ka taa wondoŋo nooma miŋ ye jeene kuwo fo a ye. Fo i maŋ wo loŋ? Fo i maŋ wo loŋ? Wo musoolu ka wo ke le. I niŋ i ka tara futuwo kono le faŋ, misunderstanding ye naa, kee kiliŋ ye naa moo fuuriŋo to, ka kuma diimaa fo a ye, jongomaa kuwo to, ka a wish, a ye a miira ko wo le barakata ite ti. A ye i domp, a ye taa wo yaa. Wo ye a fuck off, a ye taa dulaa doo to. What goes around comes around. I ye miŋ fii wo le ka faliŋ. Kaanoo, niŋ i ye a fii kaanoo le ka naa, sukuru kaloo buka naa. Wo doo ne bi jee, so kabiriŋ Ala ye ɲinnu labe le a pareeta. Nte n pareeta wo le to. Nte buka trust ɲinnu la koteke. Miŋ bi jee wo le mu ti ko tooɲaa fo i ye, niŋ i ye duŋ wo kono, futuwo maŋ ke date ti. Niŋ i dunta jee no turning back. Turning back ka ke le niŋ a tara tiɲaata. Bari moo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka a futuu, a ka ate fo kuwolu nundi le ite ma le. I kana ate la past ɲininkaa. Muŋ na saabu i te a la past? Why, muŋ na i te a la past ɲininkaa la? Muŋ na saabu i te a la past ɲininkaa la? Haa, nte maŋ lafi kewo la miŋ ka n investigate. Nte maŋ lafi kewo la miŋ ye a loŋ ko a ka n treat bad. Haa, nte, my sister, ite le life maŋ quality puru ɲiŋ kamma moolu ye i treat like a queen. Moolu ɲanta ka minnu treat queen, wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ muta, i ye i faŋ respect. Wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kee nene maŋ wolu maa i buloo la. Je, wo faŋo doolu be jee faŋo i bee buka worth it, because musoo ka tara le a faŋ dadaa kuu ke, a beteyaa de. Kee nene maŋ maa a la. Moolu ye a futuu, i ye a samba. A ka lafi ka daajikoo doo create naŋ futuwo kono puru ka kuluubaliyaa. Ite le ye i la futuwo tiɲaa, i ye i la value jindi. Wo doo ne bi jee, haa, kana n na past ɲininkaa, haa, n lafita kewo la miŋ ye a loŋ ko a settle down ta. Ali jamaa baa bi jee, ali ka wo le ɲini, kewo miŋ settle down. Kewo miŋ settle down. I niŋ kewolu ye a yaayi yaayi ne, i ye kambaanoolu date minnu fisiyaata ɲoo ti. Ite be virginity le nooma. Ite be sélectionoo le nooma. Ite be ɲaala tomboŋo le to. Ite i la life bee ke ɲaala tomboŋo le to, ka bo kambaan to ka taa kambaan to, ka bo kambaan to ka taa kambaan to. I pareeta, futuwo fanaŋ, i ko i lafita kewo la miŋ settle down. I ye kambaanoolu yaayi yaayi, i pareeta. I ko i ka naa i faŋ, i ko saayiŋ i lafita ka i la life le settle down. N ka taa kewo le jiibee puru ka n na life settle down. Kee fuuriŋo dammaa la. Wo le ye a saabu i maŋ a je, kewo doolu be a futuuto kabiriŋ somondaa fo tiloo boyita. I ka naa le i ye ali futuu, i ye ali samba 2 years, i ye ali fuck off, i ye taa i ye doo cika koteke. Because i ye a loŋ ne ko, ite mu wo moo le ti miŋ ye a loŋ ko daali i be ɲaala tomboŋo le. Kee ɲaala tomboŋo. I lafita futuu la kewo le miŋ ye a loŋ ko domondiŋ be a bulu. Woto i lafita futuu la kewo le miŋ ye a loŋ ko daali, you know, a ye laaraŋo noo, bayiri ite ye laaraŋo experience naŋ ne. I ye i ɲokkodee le kendeke. Saayiŋ i ka kewo le jiibee miŋ ye a loŋ ko bagaasi baa be a bulu. A maŋ ke ali bee le be ideology kiliŋ de. Musoo miŋ lafita kewo la miŋ ye a loŋ ko a ye Ala soto, a ye kiilaa soto. Wo musoo faŋo taa i taa a jiibee. A ye a la siloo dadaa le, a be beteyaariŋ keŋ. Wo musoo lafita moo le la miŋ ye a loŋ ko daali a ye Ala soto, kiilaa soto. Bari ite taata i ye Wally Seck naŋ, i ye moolu, Gaza Slim, i bota jee i taata Spice, Kartel ɲolu, i ye wolu bee fenke le, Davido ɲolu naata, Wizkid ɲolu, i niŋ wolu ye a buju bajaŋ. I pareeta. I lafita ka futuu, i ko i ka taa i faŋ karafa diina moo le bulu. I ye i la life enjoy, niŋ kambaandiŋ meseŋo de, i pareeta i ko i ka diina moo le select puru ka taa ka i faŋ dii Ala kaŋ. Bayiri wo fanaŋ maŋ life, wo be Ala kuwo le to, wo maŋ bandiyaa loŋ. Bayiri ɲiŋ diina moolu jamaa baa bi jee, wolu maŋ bandii kuwolu loŋ. Wolu be Ala kuwo dammaa le to, wolu nene te a loŋ na musoo jumaa le mu bandiyo ti, miŋ ye a source kambaanoolu kono a pareeta, a naata a faŋ karafa diina moo la, a ka a la life settle-ndi wo le to. Haa? Ali ye wo le ke, ali ye a yita dulaalu to, ali pareeta, ali ka naa life settle-ndi mutoo, i niŋ moolu ka naa settle down. Jumaa settle down? Ali ye a mara ntolu mu toole le ti. Ali ye a mara ntolu mu toole, mais musoo miŋ futuuta 2 months, 2 years, wo be jee le. Bari niŋ miŋ be continue la. Hani wolu la wuluulaalu niŋ sutiyaata i bala, n ka respectoo miŋ dii wolu la wuluulaalu la. Musoo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ dadaa, a faŋ topatoo a la loo kuwo to, n ka respectoo miŋ dii a la wuluulaalu la, n buka wo dii ite la wuluulaalu la. Ite la wuluulaalu, n ka faama ka wolu call le. Muŋ ne i maŋ i keemaa je? A faamata ka i wuluulaalu call le. A niŋ i wuluulaalu faŋo maŋ close contact soto wo ɲaama. A ka i kontondi doroŋ nice puru because futuwo lemu. Muŋ ne i maŋ a je kabiriŋ ali teemoo kono kuyaata tenteŋ, muŋ na a ye i ɲeehi le? A maŋ i ɲeehi. Bari musoo miŋ ye a loŋ ko a faŋ topatoo, a faŋ londi kuu, moo bulu maŋ maa a la. Niŋ ŋa wo soto, n niŋ wolu la family ka wreck intact. Because of the quality. Musoo la quality le maŋ kiliŋ. Bari kabiriŋ Ala ko, ɲinnu kana i je tandi ŋa i daa ɲaama, itolu le be maa la, itolu le be faa la jahannamo kono. Jeenoo siyaata ali bulu. Feeyaa siyaata ali bulu, wuliyaa doroŋ. Ali ye a bee ke faniyaa ti. Wo le be jee di, ka kewo bula kewo ye, atolu le ye a noo. Ntolu ka a ke le de, bari atolu le ye a noo, because atolu, niŋ ali ka tara laariŋ buŋ kiliŋ ne, ali hakkiloo ka tara kewo doo kaŋ saatee kono. Wo bee ɲokodee diyaa. Kurutoo doroŋ. Niŋ ali ka tara laariŋ ŋa lampoolu faa, ali ɲaa kesoo be malariŋ diboo kono. Ali ka i miira wo kee kaari le la. Miŋ nene ɲiŋ faali duŋ, miŋ nene ɲiŋ faali. Woto ŋa i tara nuŋ jee le. Ntolu naata i futuu. Yaarifa ntolu be i futuu kaŋ de, niŋ wo kewo ɲiŋ, ŋa i niŋ wo la miiroo le futuu ɲoo la. Ŋa i niŋ wo la miiroo le futuu ɲoo la. Wo le ye a saabu Ala pareeta ali bala, ali loŋ ne. Ntolu maŋ ɲiŋ laa ali kaŋ, m maŋ ali accuse. N maariyo le mu. Baaba, ate le ye ali loŋ. Ate le ye ali loŋ. A ko jana atolu le be faa la jee. So, kabiriŋ ŋa a loŋ ko wo be jee, definition mu muŋ ne ti, wuliyaa ali ka a fo le. Ali ka ali faŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke miŋ ti. Be pare, futuwo kono ka cagayaa lipa jee. Woto ka n disrespect kewo doo la kuwo kamma. Woto ka taa saatee kono ka a source naŋ jee, niŋ i pareeta i naŋ cika, i ko i niŋ ntolu ka settle down. I ko i niŋ ntolu ka settle down. Wallahi. Ɲiŋ bankoo kaŋ virginoolu be manke la le. A be manke, a be baŋ na le tak. Ko saayiŋ n kuninta le saayiŋ. Ŋa a loŋ ne m bi taa minnu cika la. Ŋa a loŋ, a maŋ ke komi i tiɲaata le, my sister de. No, a maŋ ke wo ti de. Poto le mamanta jiyo kono. Politikoo. M maŋ a fo ko ali tiɲaata le. Ali maŋ tiɲaa de, wallahi. Kendemaalu be ali kono le. Tiɲaariŋolu le naata, ye a tara atolu bi jee. Seetaani ne ye ali marsa doroŋ. Wo tiɲaariŋolu, muŋ ne i maŋ a je i be ranca yala dulaalu to, i dunta naŋ ali kono. Ka a je komi ko bayiri ntolu bee maŋ ke virginolu ti. Saayiŋ politikoo mamandi jee pour ka ali nondi ɲoo la. So i ye ali nondi le, ntolu te ali kuu noo la. Ntolu miŋ bi jee wo le mu ti ko, ka n faŋ prevent, n na saafinoolu ŋa economy, ŋa noo saafinoolu be wolu la economy la, ŋa taa wolu doŋol cika naŋ, ŋa n na ɲiŋ saafinoolu taa, n ke kuu a la. Because ntolu, we don't have enough saafunoo. We don't have enough soap. Okay? We don't have enough soap. Sampoolu daa seerita le saayiŋ. Sankun Silva. N ko a be keeriŋ naŋ kabi, Sankun Silva. Okay. So ntolu saayiŋ, we don't have enough soap. Sampoolu wolu ntolu saŋ noo le. It's very expensive. Miŋ bi jee n na saafinoolu, saayiŋ m be wolu economy la le, pour niŋ wondoŋolu. Bari atolu minnu ye a loŋ ko ali be jaŋ, ali ye ali faŋ, muŋ ne maŋ a je, fo m maŋ ɲiŋ ne fo ali ye. Waati bi naa, ali daajikoolu, m be a je la ɲiŋ social media le. N te ali je la moo barakariŋolu ti de, ka ali jeene doroŋ, ka ali futuu, ka ali jeene doroŋ, doroŋ, because muŋ ne, atolu le be situation o confuse kaŋ. Wo le bi jee di, ka ali juutaliŋolu kontindi, ka jeenoo kankulaa, ka moolu hamendi, ka dulaalu tandi, pour kewolu si ɲoo fayi la kuwo la. Of course, juutaliŋ kontindoo ka wanteeri, m bi naa la le. Of course, m bi naa la le. Ye sambe baamaayaa. After all, niŋ i naata a jiibee, ntolu buka futuwo faŋo bee taama. Atolu le ka a taama. N na ali kacaa WhatsApp kono, ali pareta le, ali introduce ali faamaalu ye, ali baamaalu ye. Nuŋ to, kewolu le ka taa i ye musoo introduce a faamaa ye. Kewolu le ka taa i ye musoo introduce a faamaa niŋ a baamaa ye. A baamaa ye naa ɲininkaa jumaa le mu wo ti, a la moolu le. Ŋa naa muruŋ musoo kaŋ, ŋa a fo a ye ko i la moolu la nomba dii n na, ŋa i la kumoo futandi n faamaa ɲolu ma le. Bari ite faŋo la nomba dii n na, ŋa i niŋ n baamaa boole. Kewolu le ɲanta ka baamaa niŋ musoo boole. Kewolu le ɲanta ka musoo la kuwo futandi baamaa ye. Kewolu le ɲanta ka kuwo bee perform. Wo koolaa musoo ye naa baamaa la nomba dii kewo la. Kewo ye a dii musoo baamaa la. Musoo fanaŋ, kewo ye naa push a fo a ye ko, diyaamu a ye, i la moolu ye, komi i niŋ n benta le. Musoo fanaŋ ye naa labaŋ. Wo be a tara kewo ye kuwolu bee landi kuu. Musoo ye naa labaŋ ka taa ka kewo introduce a baamaa ye. Wo koolaa, musoo ye naa fo ko, n na kewo baamaa ko, a la moolu be call la le saama, inshallah. I ye call expect. Call ye naa ke, kuwolu bee taa rack intact. Bari saayiŋ ntolu le ka sii. N na ali kacaa TikTok, ŋa nomba le faliŋ. Ŋa taa WhatsApp, i ye taa i baamaa yaa, aniŋ i la onkuloolu, i la sistalu yaa, brodalu yaa, i ye n fo jee, ŋa tara siiriŋ. Ite ka n fo jee ɲaameŋ, ntolu buka i fo jee, ntolu ye a wo ɲaama. Anduŋ ite ka ntolu juruma i baamaa koto le, ntolu duŋ ka i juruma n na closest sister le bala foloo, n dookoomaa. Niŋ ŋa i juruma wo ye, kuwo le ke wo ɲaama, ite la performance faŋ ka a tandi ntolu la ko ite be korontoriŋ ne. Ŋa kuwolu fatu fatu wo ɲaama doroŋ. Parents le ɲoo kontoŋ jee to a banta. Ŋa wo futuwo siti. Tafuta futuwo la siloo. Niŋ a barakata, a kono ka beteyaa le. Niŋ a la siloo fuuta, a konoto buka baraka. Muŋ ne ye a tinna futuwolu kono bee be tiɲaariŋ? Because n ka ɲoo tomboŋ daameŋ aniŋ n ka a dadi ɲaameŋ, musoolu le faŋ ka represent. Ka kuruwo landi, ali buka wo le ke doroŋ. Bari saayiŋ kuruu landoo le tuta le. Bari jamaani bi naa i be a je la kuruwo be landi la. Because ɲiŋ jamaanoo, musoolu le ka i la kodoo bondi. Kodoo. Ka a dii kewo la. Ka a fo a ye ko, n futuu. Ŋa wo je jaŋ ne minnu ye a loŋ ko itolu le kodoo bondi i ye keemaalu futuu. N tooɲaa fo n faniyaa. Ŋa musoolu je jaŋ minnu ye a loŋ ko itolu le ye keemaa futuu. I la own kodoo i ye a dii keemaa la, keemaa ye i futuu a kaŋ. Wo datita daameŋ to, ite ko kuruwo ti naa. Kuruwo bi naa la ɲaato. Ɲaato. Kuruwo bi naa la in 30 years time or 35 years time. Because you know why? Kabiriŋ annabiyomoo ye a koo dii, i ye barakoo le foloo samba. Wo barakoo la samboo, i be a je la Kuraanoo kono dulaa doolu flashta. Kabiriŋ annabiyomoo be a jamaa naa niŋ kabiriŋ misilimeyaa be daameŋ, a be kendeyaariŋ, a be beteyaariŋ, because saayiŋ duniyaa le be bankuwo to. Wo le ye a sabu annabiyomoolu bundaa soroŋ. Kabiriŋ i ye barakoo samba, i bi naa je la waati be soto la Kuraanoo kono a be flash la dulaa doolu to ko, niŋ musoo ye kewo ɲiniŋ, tana te a la. Because you know why? Niŋ barakoo be nuŋ jaŋ, i be a je la wo Kuraanoo te directionoo point la, ka a fo ko musoo ye kewo ɲiniŋ, tana te a la. Bari kabiriŋ i ye barakoo koo, hadamadiŋolu sondomoolu be kuuraŋ na le, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko jamaa baa te a je la wo ɲaa. Bari jamaa baa le fanaŋ be a je la wo ɲaa la ko wo te ke la tana ti. Because dulaa le be taa la, miŋ ye a loŋ ko a be muluntaɲooyaa la le ko wo te ke la kasi ti. M maŋ a loŋ fo ali ye a understand, n lafita dulaa le coodi la. I be dulaa je la miŋ ye a loŋ ko diina moolu ɲanta bori la kuwo la le pour musoo ye kewo ɲiniŋ. Bari because of barakoo le taata kabiriŋ annabiyomoolu ye koo dii. Saayiŋ duniyaa kenseŋ le tu, barakoo dantaŋ tuta jaŋ. I be a je Isilaamoo kono, na Kuraanoo kono, dulaa be tara la jee le miŋ ye a loŋ ko dala maŋ daa pour musoo ye kewo ɲiniŋ kuruwo la siloo la. Bari i be a je dulaa kiliŋ be tara la jee, hadamadiŋolu hakkiloo be sii noo la le, because jamaanoo le ye a koo dii. Hadamadiŋolu hakkiloo be sii noo la fo wo dulaa ɲiŋ, i be a je la moo nendiyaariŋolu niŋ ɲiŋ diina karannaa baalu, i be a je la i be jee dada la, i be a je la ko wo nteŋ kasi ti, bari i lafita ɲoo la nuŋ, Ala le ye bee daa. I be jee muluntaɲooyaa la ka a dada ka a landi. M maŋ a loŋ fo ali ye a understand, n lafita dulaa le coodi la de. A fo se koleyaa noo de. Bari moo hakkili tariyaariŋolu be a understand la le, because jamaanoo barakoo taata le. So i be a je la dulaa kiliŋ ne be finti la Kuraanoo to, miŋ ye a loŋ ko a be muluntaɲooyaa la le, komiŋ ko tana te a la, bari i be a kundi la diinoo kono le. I be a je la musoo le ka ɲiniŋ. Tuma la miŋ na ntolu la lasiloo to, fo musoo ɲanta ka taroo bondi la, ka kodoo dii kewo la, kewo ye a futuu a la. Wo te ke noo, bari saayiŋ wo ka ke le. Musu jamaa la futuwo be looriŋ wo le kaŋ. Musu jamaa la futuwo be looriŋ wo le kaŋ. Musoo doo be tara la n juubee kaŋ jaŋ, ate le ye a keemaa futuu. Bari a fo be koleyaa la because a be malu la le. A be malu la le. Moo jamaa bi jee faŋo, i ye diŋolu soto wo le kaŋ. Musoo le ye kewo futuu, a ye a sindi, i ye diŋolu soto a kono. Bari kuwo bee buka koyi noo jaŋ. Alikiyaama be koyi la wo le to. Bari kuu ti jaŋ miŋ bi taa la kaburoo kono a maŋ koyi. Musoo doo bi jaŋ a ye diŋolu soto wo futuwo le kaŋ, bari a ye moo soto le miŋ ye a loŋ ko kata ate le ye a keemaa futuu. Wo duŋ be a niyo la le. Wo fanaŋ bi taa fo la moo doo le, wo fanaŋ bi taa fo la moo doo le. Feŋ buka nukuŋ jaŋ. Feŋo bee le ka finti. Niŋ nte maŋ a loŋ, doo le be a loŋ na. Niŋ nte maŋ a loŋ, doo le be a loŋ na. Be pare moolu bi jaŋ, n na musoolu, saayiŋ i ka daajikoo doo jiga. Fo n ka a je saayiŋ niŋ i ko i be diyaamu la kuwo doo la, i ka moo doo maa ko, haa, ba, ɲiŋ te n tana ti, ɲiŋ te n tana ti. Ɲiŋ te n tana ti, ɲiŋ te n tana ti. Muŋ te n tana ti? Muŋ ne te n tana ti? Duniyaa barakoo banta, saayiŋ moolu ka kuu fuuriŋolu taa ka a barakandi ka a kundi society kono. Yes. Niŋ moolu tara kuu fuuriŋ ke la, i be a barakandi kaŋ. Labaŋ i fa, niŋ i maŋ ke kuu, ite be a meŋ na komiŋ ko, oh, ye, saayiŋ kay, mashallah, mashallah kuu nte wo ti. Wo ne maa ka masala, kuwo doo bi jee niŋ i ye a jiibee i ka a loŋ ko duniyaa le be baŋ kaŋ. Ɲiŋ taamanseeroo fenti i be a dandi kaŋ, duniyaa le be baŋ kaŋ. Yes. Duniyaa le be baŋ kaŋ. Atolu musoo doolu be jaŋ, ali be ɲiŋ siiriŋ ɲiŋ social media kono jaŋ. Ali kana a miira, billahi dookuwo be i bulu le, my sister. Niŋ i maŋ i daajikoo faliŋ, i la mindset faliŋ. Niŋ i maŋ i la mindset faliŋ. Niŋ i maŋ i la mindset faliŋ. Billahi, my sister, ite be ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be a futuu la ka a seendi doroŋ. Ka a futuu ka a seendi doroŋ. Wo doroŋ. Wo doroŋ bii. Ka a futuu ka a seendi, ka a futuu ka a seendi, wo doroŋ. I la mindset faliŋ. Niŋ i maŋ a faliŋ doroŋ, i be ke la wo le ti. Ite ka a miira i ka i paree ɲaameŋ, i ka maa ɲaameŋ, moolu ka i bula moo le kono miŋ ye a loŋ ko daal you are cool, nice and sexy. No. No. Taamanseeroolu te i teeroo la. Minnu be kumboo ke la i la futuwolu kono, i la futuwolu banta. Taamanseeroo te ite faŋo la, i ye disappointment o miŋ soto. Fo i ye a miira komiŋ ko, haa, wo kewo miŋ ye a ke la, wo le dammaa mu, haa, bari inshallah i be ke kendoo because kewolu bee maŋ jawuyaa. I ye a je le, ŋa a loŋ ne i be wo kumakaŋo fo kaŋ miŋ kamma. Wo kumakaŋo i be wo fo kaŋ, i be a fo kaŋ daliiloo miŋ kaŋ, ŋa wo loŋ ne. I lafita le pour ka i la feeling control. You don't want to have a bad feeling, or i maŋ lafi i la mind ye corrupt, woto i maŋ lafi hakkiloo ye takiŋ takiŋ. Wo le saabu i lafita ka a fo ko, haa, kewolu bee maŋ jawuyaa, maybe nte be ɲaameŋ teŋ, kee doo be n appreciate la wo le ɲaama. Wallahi, barakariŋo te barakantaŋo samba noo la. A maŋ possible. No, no, no. Kunoolu minnu mulunta wolu le ka loo yiri bulu kiliŋ. Anduŋ mostly n na ɲiŋ futuwolu kono moo fuuriŋo niŋ moo kendoo le ka beŋ. So ite lafita i faŋ je la le ko ite mu moo barakariŋo le ti. Miŋ ka naa i futuu fo wo fuuta le. Fo ite ye a moyi moo miŋ ka naa i futuu wo be baraka la, ite ye baraka. A buka ke wo ɲaama. Ɲiŋ life jaŋ, ali a jiibee buŋolu kono moo fuuriŋo niŋ moo kendoo le ka dugalante. Jamaa jamaa. Pour i ye moo kendoo niŋ moo kendoo je futuuta ɲoo ye, a maŋ easy. A maŋ easy. No. So ite be lasiloo miŋ kaŋ, i paree ɲaa maŋ ke barakoo ti. A maŋ ke bara paree ti. I la ɲiŋ paree on social media, a be kulubali paree le kono. A maŋ ke Islam paree ti, a maŋ ke aada paree ti. Wo le mu tooɲaa ti. I faŋ korosi doroŋ. I la ɲiŋ paree ɲaa, niŋ i ko i be diyaamu la ko jamaanoo. Ɲiŋ jamaanoo maŋ ke diinoo ti. Diinoo bi jee le special, wo le ɲanta taamandi la ɲiŋ jamaanoo kono. Bari lasili fula le be ɲiŋ jamaanoo kono. Seetaŋ noŋ woto Ala. Ala niŋ seetaŋ teema loodulaa te jee. Anduŋ sinkiri bere saba, wo le ka kaleeroo conka. Sinkiri bere saba, wo le ka kaleeroo conka. Bere kiliŋ doo bi jee niŋ wo te jee, niŋ i ye bere kiliŋ bondi kaleeroo koto, bere fula si loo noo wo kaŋ de, bari a te comfortable noo la. Fo i maŋ wo loŋ? Sinkiri bere saba, wo le ka kaleeroo conka. Niŋ i ye bere kiliŋ bondi jee, hani saayiŋ, a si loo noo, bari a faŋo be a tandi la ko n maŋ kontaani. Wo sinkiri bere fuloo a be loo noo la miŋ kaŋ, ko a maŋ kontaani bari a si a ɲambaasi, wo le mu aadoo ti, woto diinoo. Because diinoo niŋ aadoo, ntolu la Gambiyankayaa aadoo to, aniŋ Senegal niŋ Guinée Bissau, n na aadoolu to, i buka dindiŋolu tiɲaa. I ka n dadaa le. Faanoo le mu, tradition, i baloo siti le mu, i baloo dadaa le mu. Wo le be ntolu yaa. Wo le ye a saabu kurtoolu buka duŋ na kaabiiloolu kaŋ dulaa doolu to, koridaa doolu kono. European concept buka taa wo to. Saayiŋ ne wo datita. So niŋ n bee murunta n na lasiloolu to, n be n na aadoolu la paree ɲaalu tara la jee le. Ite maŋ soŋ wo ke la. Anduŋ wo aada paree, wo le mu sinkiri bere kiliŋo ɲiŋ ti. Sinkiri bere doo bi jee, wo le mu diinoo ti. Sinkiri bere doo bi jee, wo mu ɲiŋ duniyaa kanoo le ti. Wo le ye a saabu niŋ i ye kareeloo londi bere diŋ saba kaŋ, niŋ kiliŋ bota a koto, a ka yelema le. Saayiŋ muŋ ne ye i maaji? I bota diinoo koto, i be yaakaariŋ aadoo la. Aadoo faŋo ye wo fayi le, i loota bere doo miŋ kaŋ. Wo le mu duniyaa ti. I ye bere fula jamfaa, i be jikiriŋ kiliŋo miŋ na. Wo kiliŋo, wo maŋ connect Ala bala, a maŋ connect aadoo bala. Wo le mu muŋ ti, wo le mu European life ti. Ɲiŋ internetoo kono jaŋ, pareeɲaa miŋ be i bala. I ye a miira kuluwo le mu. Kuluwo nte. No, kuluwo nte. Wo pareeɲaa ye miŋ ke. Duniyaa kanoo le mu, wo duniyaa kanoo, niŋ ŋa i futuu wo la siloo la, i ko a be baraka la, a te baraka la. Because ŋa i tara duniyaa kuwolu to, duniyaa kanoo to. Ŋa i bala jaatoo je, suufoolu, i juutalaŋolu, i wutoolu. Karoolu bee, sunjoolu, everything bee ŋa wo je. N lafita le ka a nene. Ŋa i tara la siloo miŋ to, a maŋ suturoo duŋ i la kuwo to, anduŋ a te kuu barakariŋo wuluu la. Takoo rek, masiiboo doroŋ. I be wo dammaa le wuluu la. Wo doroŋ, jaŋ nteŋ Jammeh ti. Jaŋ mu bandii palaasoo le ti, n ka ali tomboŋ jaŋ ne. Samba Dee buka a fo haram halal. A maŋ tara diina kuwo to. Ka a fo ko ka diinoo preach, nte buka diinoo preach. Nte ka miŋ preach wo le mu ti ko n ka i je la siloo miŋ na. N lafita ka i use le. Nte a ka sooneyaa n bulu muŋ ntolu niŋ ŋa i juutalaŋo je kontindiŋ. Wo taamoo la a ka diyaa ntolu. I ye a miira i ye a fi toj, toj loo fi feŋ. Ka i jelle dogi ɲokode kendeke. Haa? Ite ye a miira niŋ ntolu naata n be naa a fo la ko kee jamaalu jaari jee, n lafita ka jaari jee, nte wo fo la, my sister. N ka i je la siloo miŋ na, n ka a loŋ ko, hee, ite be diyaa la baake le, no. Wo diyaa kana meŋ n be futuu la wo le kaŋ, no, n fanaŋ lafita a nene la le. Wo le ye a saabu n ka naa. N fanaŋ lafita ka a nene le. Wo le be jee, wo kee doo ye a nene le. Aduŋ janniŋ ntolu bi naa doo le ye a nene nuŋ. Wo i cafita faŋo miŋ taa wo to faŋo is so huge. Wo naata la a tara jee be kontindiŋ, wo a be deteriŋ. Haa? Maalaŋo be jee boo, a be beteyaariŋ boo, a be naa faŋ faa la. Doo naata wo fanaŋ jaarita jee. Ntolu naata ŋa a tara i ye keŋo bee bondi jee. Ite ko ite fuufulee maa kenseŋo ŋa taa ŋa ite ɲambaa soo, fo ite ɲaamaata le. N fanaŋ be kumpa, i bala jaatoo le ka n entertain, ntolu ŋa a miira a be jee le, n taata n maŋ a tara jee, n te sii noo la wo to. Niŋ i lafita ŋa sii jee, i be daajikoo le dadaa la. Niŋ i ye daajikoo dadaa, niŋ n naata, niŋ ŋa i futuu wo kaŋ, n be kontaani na le, n be a fo la, hani kuu te jee de, bari daajikoo wo ye n convince le puru ŋa naa a la kuwo to. Wo de, wo, mashallah. Moo dadaariŋo le mu naka. Waata, jee fanaŋ ye soroŋ de. I daajikoo si beteyaa ɲaa wo ɲaa, jee ye soroŋ de. Niŋ jee maŋ soroŋ, i daajikoo la beteyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ ntolu duŋ ka kontaani laaraŋo kaŋ. Ntolu ŋa wo le loŋ de. Ntolu maŋ tara i ɲaadaa la kuwo to de. Ɲiŋ make-upolu niŋ ɲiŋ hef niŋ ɲiŋ wigolu niŋ ɲiŋ koketoolu. Aniŋ ɲiŋ nataalu wulendoolu kabari kab, fo i ye a miira ntolu wo le ntolu intérêt. Kewo a la duniyaa baluwo, niŋ ntolu lafita laaraŋo kaŋ rek jee setulindi n ɲe. Aduŋ ntolu style kuu, ntolu maŋ tara style kuwo to. Haa, style wo le baata, fo ite, my sister, atolu minnu be jaŋ. Fo atolu maŋ dogi noo, ka tiboŋ moolu ye, ali tiboŋo noo ɲaama. Samba Dee, Samba Dee fele buudaa fayi santo. Laaji la. Bari i ye ɲiŋ noo Samba Dee. N ka ɲiŋ, n ka a je le, n ka a je le. Wo le ye a saabu ŋa a noo. N ka a je le. Ali ye ɲiŋ noo ɲaameŋ. Ali ye ɲiŋ noo ɲaameŋ. Atolu ka miŋ ɲiŋ style o, wo le ye a saabu ntolu be ali futuu kaŋ. One time, my sister. Ntolu buka lafi ɲiŋ buŋ baa la. Ɲiŋ saali baa kataŋolu, kabineti baalu. No. Ntolu pukusoo doroŋ, ŋa dete jee doroŋ. Haa, bundiŋo miŋ ye a loŋ ko daali, n buka n niijii noo. Ntolu ka lafi wo le la. Ntolu ka lafi wo le la. Wo le be jee. Ala ye keemaalu ye ali jamfaa. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo n ka a biti le doroŋ puru ɲiŋ kamma, because n ka taa sila baa le kaŋ. So n lafita duŋ na ɲaamoolu le kono doroŋ. So wo le ye a saabu dantaŋ be d'accord la puru ŋa taa niŋ ɲaamoo kono, because sila baa kaŋ. A maŋ beteyaa, n na ɲolu be looriŋ jee le, baabaa ɲolu. I be a fo la ko ŋa a fo ali ye le, ali ka taa niŋ sila baa la. So n ka taa niŋ duuma siloo la. Moo moo be bula la nooma duuma siloo la, bula nooma duuma siloo la. I ye a moyi. So ɲiŋ ne bi jee, ntolu, n lafita futuu la le, bari n maŋ lafi ka n laa buŋ baa kono. Ntolu bundiŋo doroŋ. Ntolu wo dammaa, niŋ i lafita ŋa kontaani, n samba bundiŋo kono. Samatoo buka kuŋ noo daameŋ. N samba wo to. Hani a tara n be disturb la jee le. N ɲuuka jee doroŋ. Ŋa ŋo faji konoto jee. Ntolu ŋa ŋo faji konoto jee. Haa, wo de, bari i naa naŋ jaŋ, i ko i bi naa i faŋ ke la moolu ye jaŋ, fo ite ye a meŋ ntolu, Yaya Jammeh la wo kunku baalu. A ka motoolu taa ka kunkoolu miŋ soŋ, fo i ye a meŋ ntolu be tara la wo to, ntolu ɲiŋ kunku baa kuwo ntolu daa te wo to de. I ye a moyi, n daa te wo to. Bari i bi jee, i ye a loŋ ko nte bi jaŋ ne de. Ɲiŋ lecture, every time bi jaŋ ka kewolu sensitize. Bituŋ niŋ i ye a loŋ ko Yaya Jammeh le mu ite ti. I'm sorry nak. Kee wo kee ka naa i ka i salaa kaŋ, a kana intérêt. Niŋ i diyaamuta i ko a maŋ buuɲaa. Nte maŋ tara ka ali disrespect. Nte lafita le puru ali ye ali la vanity muta. Ali ye ali la dignity muta. Moyi baŋ fadindi. N lafita ali ye ali la dignity muta. Ali ye ali faŋ secure. Ali tenkuŋ mec. Ali ye ali daajikoolu taa, ali ye i cover. Fo n si ali embarrass le. Fo n si ali embarrass le. N te ali buutee la, n te ali samba la police. But n na ɲiŋ daakaloo. N na ɲiŋ daakaloo. My sister, ɲiŋ daakaloo. I be ɲiŋ tara la jaŋ ne. Ɲiŋ, Luŋ wo luŋ n si a fo jaŋ, ka a fo jaŋ, ka a fo jaŋ, i ye ɲiŋ TikTokoo bula i ye taa. Bari niŋ i maŋ a bula, i maŋ lafi ka miŋ moyi, i be wo le moyi la jaŋ. Haa. Wo le be jee. Haa, ali kana n na pass ɲininkaa. Nte maŋ lafi kewoo la miŋ ye a loŋ a si n na pass ɲininkaa. Niŋ i be n futuu la, n futuu Ala kaŋ. I si naa kee fuuriŋo doolu moyi, i be a fo la ko haa, tooɲaa la musoo kay noo, niŋ i lafita a la kay, kana a la pass ɲininkaa, you know. Ah, my brother. Kewo, ite mu kewo ti boy, musoo maŋ i la pass ɲininkaa. Muŋ ne ye a saabu i be a la pass ɲininkaa? Muŋ ne ye a saabu a te n na pass ɲininkaa? Ite musutoo, i lafita ka futuu moo miŋ ye, i maŋ a la pass ɲininkaa. I ko i be i dee la because ite la pass le tolita. So niŋ i ye ate taa ɲininkaa, a be i taa ɲininkaa la, anduŋ ite taa la toloo, i maŋ lafi a ye wo le loŋ. I la tooɲaa baasi la. Kewo ɲininkaa a la pass la. Haa, muŋ ne ye a saabu a maŋ kewo ɲininkaa a la pass la, kewo be a ɲininkaa la a la pass la. Fo kewo le ko a ye kana ɲininkaa n na pass la? A ɲininkaa a la pass la. I fanaŋ i la pass fo. Ali ɲoo la pass fo. Ali a fo. Bari ite my brother, niŋ i be a futuu la, a la pass ɲininkaa de. A ɲininkaa kendeke. A ɲininkaa de. Kana ke toolee ti jaŋ. Futuwo, there is no turning back. Bari ite faŋo my sister, gambling ne bi jaŋ, saayiŋ lottery. Rafuloo le mu ɲiŋ ti. A ye i la pass ɲininkaa, a maŋ i la pass ɲininkaa. Ite te sobi la ɲiŋ na ko, muŋ ne ye a saabu ɲiŋ buka nte ɲininkaa? A be korontiriŋ ne pour ka futa garasoo to, niŋ a futata jee to, a ye i la pass ɲininkaa, a maŋ a ɲininkaa, tuti ite bulu jee. Muŋ ne, a wo faale la, a maŋ a feele. Niŋ a ye i la pass ɲininkaa, ite ɲanta sobi la le ko maybe tuma doo interest domandiŋ bi jee. Bari moo miŋ maŋ i la pass ɲininkaa, i ko a lafita i futuu la wo kaŋ. A ye ite futuu wo kaŋ. Wo faŋo pass ɲininkaabaliyaa faŋo is not safe. Because muŋ ne, moolu miŋ ye a loŋ ko beggar has no choice, anduŋ ɲiŋ be musu kuwo le to. Moo wo moo ye a yele a be a ke la a jee le doroŋ. Wo le saabu ite maŋ worth it, fo niŋ i maŋ i siifaa, you are not worth it to him, pour que ite la pass ɲininkaa. Ate ye a loŋ ko ite mu wo rancaŋo le ti. Wo le saabu a maŋ lafi ka i la pass ɲininkaa. Ɲiŋ wo kay, ali duŋ doroŋ. A ye i ke samata fitaraŋo ti doroŋ, woto sex toy ti le, woto sex machine ti in the house. Woto ne bi jee. Pass le be ɲininkaa la. Jaŋ moo te sii la moo la saltee kaŋ jaŋ. Haa. Moo kana sii moo la saltee kaŋ jaŋ. A la pass ɲininkaa. A la pass ɲininkaa de, kana tu jee, ka taa ka musu. Fo i ye a miira, kewolu le ka, wo kee yambariliŋolu minnu ye a loŋ ko i ka tara ɲiŋ social media dulaalu to i be live la. I ko i ka i faŋ ke kee joŋeeriŋolu le ti. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ jeeki dammaŋolu be kacaa la jee ka a fo ɲoo ye ko, haa. Non, jigéen kay, soo ko nobee, waruloo ne, yow, góor bu yafaat, góor bu gën a weak, moo dee la tey fee. Dëgga dëgga, góor bu dëgga, you know, góori Yàlla dëgga dëgga. Dangaa takk jigéen, boy, waruloo laajte paasam bi, boy. Ma ne, yow, foofu nga koy dooree, nga dem rek, boy. Góor kay, waruloo wax, boy. Góor dangaa def sa def. Niŋ i ye a niŋ wo tooleeyaa ɲiŋ. Ate te soŋ na wo la de, bari a ka a faŋ ke moo joŋeeriŋo ti jee. Sex kuwo le be a la de. Wo le ye a saabu a ka wo fo pour niŋ atolu jeeki dammaŋolu be duuma jee, ali si a je komi ko, nte la life be salteeriŋ ne. Ŋa a miira ɲiŋ kee siifaa suulata a la. I ye taa i ye a follow, i ye a inbox. Niŋ i ye a inbox, you know, i ye i faŋ ke komi, because i ye a loŋ ko ite salteeta le, my sister. I lafita pour ka taa, because ite ye a miira ko ite niŋ ate le be anda noo, because i ye a moyi le, i ye a moyi le a be a fo kaŋ ko, you know, moo kana moo la pass ɲininkaa. I ko i bi taa la jee. Ntolu be a ke la le de. I la pass m be a ɲininkaa la le. Kambaŋ yele i niŋ wo le deeta. Doo be muntoo, doo be muntoo. I niŋ i ye how many years le date? Ah, okay. Kee jelu i niŋ wo le futuuta? Kee jumaa? A be nuŋ muntoo le? I niŋ a janjanta muŋ ne la? A ka ɲiŋ miŋ bee fo i ye, i ye a dundi hakkiloo kono, i ye a balance. My sister, tooɲaa fo a ye. Niŋ i ye tooɲaa fo a ye, a banta. Niŋ a ye a taa fo daa wo daa, n ko i niŋ a maŋ futuu. Niŋ a ye i jamfaa, a ye i jamfaa, niŋ a maŋ i jamfaa, wo taa i ye tooɲaa fo a ye. Niŋ i be too tiɲaa la saatee kono, ite ye miŋ fo moolu ye, wo moo taŋolu bee, i ye miŋ bee fo i ye, i be seyi la a kaŋ ne. Tooɲaa niŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko i ye a experience, i baluuta a kono. Hani sanji 100 niŋ i ye tek tek siinoo kono naŋ, i be a fo noo la le. Bari i ye fake story dii ɲiŋ na, half story dii ɲiŋ na, full story dii wo nooma. I ye i faŋ sexindi ɲiŋ noŋ. Ite taata fo kuwolu katita saatee kono. Ɲiŋ kee doo niŋ ite divorceta, niŋ a niŋ i divorceta, wo janjanta. Fo a niŋ minnu bee dunta ɲoo bulu, wolu naata kumoo doo fo miŋ maŋ ke ite ye miŋ dii ɲiŋ noŋ la. Wo be ke la damage le ti ite ye. So i futuuta ɲaama, a bee explain moo le niŋ i be futuu la, niŋ a tara futuu kuwo le be i to. Niŋ i be futuu la, i futuu wo kaŋ. Wo doroŋ ne bi jee. Haa, wo le bi jee, wo le bi jee de. Wo le bi jee, a ɲininkaa, futuwo banta ɲaa, niŋ i be duŋ na a kono, i duŋ a kono. My brother, niŋ i ye a kanu de, niŋ i be duŋ na jee, duŋ jee. Bari fo ite be a loŋ kanoo doo bi jee, surprise le ka a tiɲaa. I ka kuwo doolu moyi saatee kono, i faŋ ka a fo le ko haada ye noonu. Niŋ ŋa a loŋ paanoo bonta la saayiŋ jiyo te koo noo la. Ali a fo i ye, ali i ɲininkaa. Ali i ɲininkaa. Nte Samba di niŋ moo wo moo naata niŋ jee. Billaahi wallaahi tallaahi. Hey, my sister, ali be buŋ kono ɲaameŋ, ali mu miŋ ti, niŋ ŋa wo loŋ, n te ali futuu la. Ali bee be siiriŋ kulloolu le kaŋ. Ali ko ŋa naa ŋa kuruwo landi alitolu ye. N ka bataa ali la kuwo la. Niŋ ŋa ali futuu, ŋa ali samba naŋ, i ye a faŋ kuwo doo ka tu kooma le. Ali ko ŋa wo ɲambaasi. N be wo ɲambaasi la ɲaadi. I koyi. I koyi de. Jenke feŋo nene buka diliŋ. Tooɲaa wo de. I be taa futuwo siti le tooɲaa fo i keemaa ye. Futuwo sitita wo kaŋ. A ka i respect le. I ye a loŋ wo ka ke muŋ ne ti ntolu konoo kono? A ka ke le ko, ɲiŋ de, a ye koyi n ma le, a ye koyi ɲiŋ neecoo miŋ na, kanoo lasiloo lemu puru ŋa a futuu. Anduŋ a silata moolu le la, a silata nte faŋo la, a silata Ala la. Moolu le be a batu kaŋ banta puru ka a la downfall je. A be futuu kaŋ nte miŋ ye, nte lemu the last person ti a ɲanta faniyaa fo la miŋ ye. Bari tuma la miŋ na a be futuu kaŋ Ala kaŋ, a lafita futuu la n ye, kanoo kaŋ, kanoo ka musoo bula noo tooɲaa fo la le, kanoo ka musoo bula noo faniyaa fo la le. N ka wo understand. I se kewo kanu noo le faniyaa fo a ye puru a ye i futuu. N ka wo understand. Bari faniyaa fanaŋ na wutundi ɲaa le mu. Aniŋ faniyaa fanaŋ na involve ɲaa le mu. Aniŋ faniyaa fanaŋ na fo waati le mu. Ite ɲanta ka kumoo miŋ fo, faniyaa doo ɲanta loo la futuwo le banta. A maŋ ɲaŋ na finti la kono to. Faniyaa doo bi jee, niŋ i ye wo fo futuwo banta, a ɲanta faa la wo le to, a ye daŋ wo to, a te kuŋ noo la futuwo kono. Bari atolu ka faniyaa siifaa ɲaadii le ke? Ali ka faniyaa le fo miŋ bi naa ali nooma la futuwo kono. Nto, i ye a loŋ n ka lafi faniyaa miŋ na. Faniyaa miŋ i ye a loŋ ko a keta ɲaa wo ɲaa, my sister, i faŋ ke moo le musu ɲimmaa ti, musu kendoo ti. I kendiyaata le maŋ balaŋ. Bari i faŋ ke moo kendoo ti miŋ ye a loŋ ko ntolu be a je la komi niŋ i futuuta ntolu ye, i te bataa la. Wo duŋ i ɲanta wo muta la bulu fula. Komi niŋ i futuuta ntolu ye, ntolu te bataa la. Niŋ a tara i lafita kodoo la, kana a tandi moo la ko kodi kuwo le be futuu kaŋ ntolu ye. A tandi moo la ko tooɲaa loŋ kodoo niŋ a naata i te a reject la. Bari i be futuu kaŋ ŋaniyoo le kamma, i ye feŋ feŋ soto jee, a te i doo a tandi la. Niŋ a tara i be futuu kaŋ ntolu ye le, jaraboo be i bala. Bari wo jaraboo kana a tinna i ye futuu ntolu ye. A tara i ye wo jaraboo muta. Niŋ wo nte wo jaraboo be i la futuwo tiɲaa la. Ko niŋ wo sunkaŋo fintita, a be i batandi la le. Niŋ i be faniyaa fo la, faniyaa fo miŋ ye a loŋ ko a niŋ ite la jaraboolu maŋ ɲoo maa. I ka n faamu? Faniyaa fo miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la jaraboo maŋ ɲoo maa. Because niŋ a tara kodoo le ye i batandi, i be i faŋ dadaa kaŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko i lafita ŋa i futuu, n taata i futuu. I lafita loo la kodi kuwo to baake, ŋa i daajikoo je kodoo ka finti jee baake. Niŋ wo nte n bi i predict la le ka i judge ko ite, niŋ i ye a je i la futuu kaari banta. Woto niŋ i ye a je ite kee jamaa baa bi jee i niŋ i buka taa noo, kodi kuwo ite jarabita wo la baake. So daajikoo ɲiŋ ye miŋ tu banta, woto i be lafiriŋ moolu ŋa i futuu. Niŋ i ye ntolu korontondi ka i futuu, n be a fo la ko niŋ wo nte, niŋ i meeta looriŋ banta, wo jaraboo daajikoo ɲiŋ n be a loŋ na i to le. So ite ka ntolu korontondi ɲiŋ ne kamma puru n kana a loŋ ko ɲiŋ jaraboo le be i la. So kana kuwo doo perform, because faniyaa lasili fula le mu. Faniyaa mu lasili fula le ti. Faniyaa ka fo noo daa la le, n bee ŋa miŋ loŋ. Faniyaa doo bi jee daa buka a fo de. Mankutoo le ka a perform. Ka a faŋ ke feŋ ti a maŋ ke miŋ ti. Wo mu faniyaa lasiloo le ti. Suufoo ka faniyaa perform le. Daa ka faniyaa fo le. Bari bii ntolu la moo kundaa daa le ka diyaamu. Ŋa wo le suutee faniyaa foo la. Bari suufoo ka performance doo ke, a be ite le fake kaŋ. Anduŋ daa ka moo fake le, because a mankutoo mu faniyaa foo le ti. Niŋ suufoo performta, because a buka diyaamu, ate la diyaamoo mu reaction le ti. I ka react doo ɲaama, i ka n blackmail. So i ka i faŋ maa feŋ ti i maŋ ke miŋ ti. Faniyaa le mu. Because faniyaa mu muŋ ne ti, ka i faŋ ke feŋ ti i maŋ ke miŋ ti, woto ka kuu ke moolu ye feŋ ti a maŋ ke miŋ ti. So faniyaa ka finti le by word, faniyaa ka finti le by mankutoo to. So ite ka ntolu dribble niŋ mankutoo le ko ite mu ɲiŋ musu kaari le ti. Niŋ ŋa i futuu niŋ n taata n buka wo tara jee. Buka wo tara jee. So niŋ n maŋ i muta faniyaa la by mouth, n ka i muta faniyaa la le by your action. I la action ne ka n entertain ka i je ko ite mu moo kendoo le ti. Niŋ ŋa i futuu n ka daajikoo doo le tara jee. Ŋa disappoint. Ŋa disappoint. Batu ŋa naa taa kewolu kaŋ. My brother, i be ɲiŋ TikTok kono jaŋ ka musoolu entertain. I maŋ choice soto noo hani ka bii. I ye musoo soto i niŋ a ka kacaa WhatsApp o kono. I be ɲiŋ TikTok musoolu fanaŋ nooma kotenke ka i inbox ka i la number taa. I ko ite be futuu la le, musoolu manankuŋ noo. Ite maŋ i daajikoo manankuŋ noo, i maŋ serious, i ko ite lafita ka musoolu le sindi. Wandi doolu bi jee i be futuuriŋ jaŋ musoolu be i bulu. I la musoolu be Afrika, i be ɲiŋ TikTokoo kono jaŋ ka sunkutu kenseŋolu happyndi. I niŋ sunkutu kenseŋo ka tara diyaamoo la ɲiŋ TikTokoolu kono jaŋ. I be yaayi yaayi ka musoolu juutalaŋolu jiibee jaŋ. Musoo be i bulu Afrika. Jamfajaŋ futuwo, ŋa a fo ali ye ko niŋ ali maŋ a ke noo, ali a stop. Ali be jamfajaŋ futuwo la. Ali ye musoolu futuu, ali ye i sindi suwo kono, i be halaki kaŋ ali bulu jee. Ali be ɲiŋ TikTokoo kono jaŋ, niŋ i la musoo ye call, i te a la call cika la. Niŋ a ye i text, a la textoo i te a jaabi la. Kuma sutuŋo lemu, ka a sonkandi, ka i daa kuntu a la. Ali la musoolu mennu be Afrika, ali ka i daa kuntu, ali ka ali daalu kuntu i la le. Wo lemu tooɲaa ti. Ali Afrika musoolu jamaa be ali ɲininkaa, i niŋ i keemaa be ɲaameŋ. I ye i daa kuntu wo musoo la. A be suwo kono jee. Suutoo a buka i soto diyaamoo la telefonoo to. I niŋ sunkutu kenseŋolu be kaccaa la telefonoo to. I ye musoo tu suwo kono. Aduŋ doolu bi jee, i be jamfaa le la. I ye musoo muta, i niŋ a kaccaata futuu kuwo la, a be Afrika. I ye musoo doo fanaŋ soto, saayiŋ i niŋ wo buka kaccaa, anduŋ i ye wo jikindi le. I niŋ a ye a dati naŋ kabiriŋ daameŋ, i ye a jikindi, i ye ate tu jee, saayiŋ i niŋ musu kutoo le be kaccaa kaŋ. Wo le mu jee de, wo le mu tooɲaa ti de. I niŋ musu kutoo le be kaccaa kaŋ. Wo faŋo niŋ ŋa ɲiŋ jaloo loo, niŋ ŋa a fayi, n be moo jelu le muta la right now. I be beŋo to le, ŋa i muta le tap. I maŋ futuu foloo, i niŋ sunkutoo miŋ be kaccaa la. Saayiŋ i ye sunkutu kutoo soto, i niŋ wo le be kaccaa la. I lanfuta wo noŋo la karoo, saayiŋ i niŋ wo be ka kaccaa. I ye a je le, alitolu le ka taa sii dulaalu to. N na kuwo, niŋ moolu ye n attack, ali ka taa ali ka n kajafi jee. Ali ka taa ali ka comment i la dulaalu to. Niŋ moolu ye n na nataaloolu saki, i be n kajafi kaŋ, ali ka taa ali ka comment jee. I faŋo ye a loŋ ko nte buka moo tooɲee. I siisoo kono miŋ bi jee, n ka wo le fucking teyi, ka a fintindi ka a landi kenoo to. I ka miŋ ke, a maŋ beteyaa. I nene te a je la in the history. I ko Samba Dee felndi bii a naata, a be diyaamu kaŋ ɲiŋ boy kaari la ɲiŋ TikTok kono jaŋ, a nataaloolu selendi, a be feŋke kaŋ, a be kabari kaŋ, woto a nataaloolu deŋ kabari kabari, a be feŋke le teŋ. No. Nte be diyaamu la moo wo moo la kuwo la, jayiroo le mu, woto ate le nene, a nene ye n maa le, ŋa a maa. Bari komi nte la way of life, niŋ a naata social media la, nte, I prevent the right of people. I prevent the right of peoples and our minds and the society and way of life. Ali be jaŋ, ite miŋ maŋ futuu foloo, musu jelu le be i la telefonoo kono? I ye miŋ laahidi, saayiŋ felndi i lanfuta wo la kuwo la, saayiŋ i ye moo kutoo le soto i niŋ miŋ be kaccaa kaŋ. Wondoŋo niŋ wo ye i call, i niŋ wo be kaccaa la domandiŋ rek, i ye bo jee i ye taa wondoŋo yaa. I niŋ a bota telephone sex la a maŋ mee. A ye i happyndi kuwo bee, because a ka i happyndi telephone sex miŋ na, i ye a je komi ko, ɲiŋ wo kay, bari a ɲiŋ miŋ ke n ye kay, problème te jee. I taata sunkutu kutoo soto, saayiŋ i niŋ wo le be kaccaa kaŋ. Ate miŋ ye i happyndi wo telephone sex la, i lanfuta ate la kuwo la. Wo le bi jee de. Wo le bi jee de, because ŋa Gambian kewo loŋ. A si bo jaŋ, a ye saŋo, a ye taa dulaa doo to. A ye bo jaŋ, a ye saŋo, a ye taa dulaa doo to. I ye moo digali ko i be a futuu la. Because muŋ noŋ, i ye a je le komiŋ ko i ye miŋ soto a bulu, wo le cheapta. I ye kuu cheapriŋo le soto a bulu. Wo le ye a saabu saayiŋ i lanfuta a la kuwo la, saayiŋ i ye musu kutoo soto, i niŋ wo be kaccaa kaŋ. I ye doolu futuu, i ye wolu tu Afrika. Wolu be halakoo le kono saayiŋ teŋ de. Wolu niŋ i ye i teerimaalu ɲininkaa, minnu faŋolu be futuuriŋ, i be Afrika right now. I ye i teerimaalu ɲininkaa, i teerimaalu be a fo la luŋ wo luŋ n niŋ a ka kaccaa telefonoo to. A keemaa ye a futuu la, a dump jaŋ, a ye a daa kuntu a la, a ye a ɲaa kaasi a la, a keemaa niŋ a ye a call a buka a soto. Niŋ i ye i keemaa call i buka a soto. A hena a be social media. A be picture post la, a be diyaamu la, a be live to, every time suutoo live fo somondaa, a be diyaamu la dulaalu to, a be cantiŋ cantiŋ na dulaalu to. Mais faadu, ali be suwo kono jee, ali be halaki kaŋ jee. Jamfajaŋ futuwo, ite te wo samba noo la, musoo hamoo, musoo diyaa, musoo jaraboo, i kata i faŋ bula jamfajaŋ futuwo kono. I maŋ wandi diŋo bula, a be siiriŋ jee, a be halaki kaŋ. A lafita niŋ i ye kaccaa every suutoo, i niŋ a buka kaccaa noo. I be sunkutundiŋolu nooma dulaalu to taarinke doroŋ. I niŋ i be dulaalu to cantiŋ cantiŋolu la taarinke doroŋ. Wo le bi jee di? Haa? I be cantiŋ cantiŋ na dulaalu to doroŋ. Be pare ali be jaŋ, i faŋo ye a loŋ ko tooɲaa be tooɲaa to, ɲiŋ musoo niŋ ɲiŋ ye i danka a be i muta la le. Salijio muta moo i keemaa rek, i ye a danka rek, a be i muta la le. I ye a loŋ ko moolu kana i keemaalu danka. Dankoo tariyaata, niŋ i ye i keemaa danka a ka muta le de. A ka muta le. Niŋ a ye i tooɲee, niŋ i ye a danka a ka muta le. Sakantumaa niŋ ite ka sali i ka i faŋ karafa Ala ma. Ko a be kuu wo kuu to, Mario, i ye a bondi n ɲe nuŋ suturoo to. A ka finti le. By force le mu wo ti. Yes, by force le mu wo ti. Bari ite musoo, ite fanaŋ, i daa yeleliŋo, daa sunkandiŋo be wo dulaa to, ite te sali la, ite buka sali. Ite daa te Ala kuu to. Niŋ a duuta lem, i ye Samba Dee ɲolu moyi, i be diyaamu kaŋ ko, niŋ i ye i keemaa danka Ala yaa doroŋ, Ala ka a moyi le, i ko i ka taa salijio le muta pour ka sali. Woto a ka munta intérêt le ite bulu saloo la pour ka i keemaa danka, bari saloo to, Ala batoo to, wo te i la kuwolu to, pour ka Ala batu. Ite niŋ i deteta le, i ka taa Ala yaa. Kaari danka n ɲe, kaari halaki n ɲe. Ite ye a miira Ala be i moyi la, i daa sunkandiŋo. N ko ŋa a fo le i be bula. I daa be sunkandiŋ wo dulaa to. Ite te soŋ na ka Ala ɲaaɲiniŋ ka Ala soto. Ala ye tara i fee. Niŋ ite deteta de, i ye a moyi sambadiŋolu ka a fo ko, a ka miŋ fo solution kendoo lom de. I ye bori wo de ko i ka salijio le muta pour ka taa i keemaa danka. Ite buka a danka feŋ na fo, because a ye m bula jaŋ ne, a taata musoo doo le nooma. I ye a miira, wallahi, i be faa la wo dulaa to le. Wo dulaa to i be faa la jee le. I ka Ala ɲaa ɲiniŋ ne. Moo miŋ ye i la time soto, wo le ka i la time soto. Niŋ i ye Ala la time soto, a be i la time soto la. Musu jamaa be halakiriŋ. I keemaa niŋ a ye kuwo ke i la a maŋ beteyaa, futuu wo tooyaa la, niŋ i ye a danka a ka muta le. Sali doroŋ, i ye a fo a ko ŋa a la kuwo bee dii Ala la. A ye feŋ feŋ maa, Alamaa kana baraka. A te baraka la. A taata daa daa a ka dooyaa le soto. Fo ite maŋ wo loŋ. Ali jututa ɲiŋ na, ali a try ali ye a jiibee. I keemaa ye kuu ke i la a maŋ beteyaa, a ye feŋ feŋ maa rek, a buka baraka. I ka niŋ a ye musoo miŋ kuntu, a ka a be a sama la, a niŋ a ka taki ɲoo la. Niŋ a ye a la kodoo dundi musoo musu kunto to, i ka a je a ka luusi a la. A ka luusi wo kodoo la. Niŋ a ye kuu wo kuu samba naŋ musoo ye, wo ka a dompu le, wo ka taa kee dooyaa. A ka ke wo le ɲaama de. Billahi wallahi tallahi, i keemaa danka rek. Sali rek i ye a danka. A ye kodoo dundi musoo kunto, a ka perdi le. A ye moo moo kuntu, a ka a be a sama la, a niŋ a ka janjaŋ ne. A taata daa wo daa to, i ka a je le, wo ka a disappoint le. Kewo doolu, a ka ke wo le ɲaama. Bari ali buka soŋ wo la. Ali be siiriŋ wo dulaa to. Ɲiŋ baa kotoŋ kewolu be faariŋ jaŋ de. I ka nte le batu pour misaali fee, niŋ nte fintita jaŋ, misaali fee n taata saatee kono, i ko n ka taa club le woto, maybe n taata grand palaceolu to dulaalu to, niŋ sunkutolu be yaayi yaayi na. I ko i ka nte le batu wo la. Pour i si a je i si feŋ soto be miŋ fo la nte la karoo. Nte le mu sambadii ti. Nte buka yaayi, nte buka taa club. Nte taata club, wo mu n na own programme to, ŋa miŋ organise Italy ɲolu niŋ dulaa koteŋ doolu to. Woto niŋ Benjamin ɲolu niŋ Kimpata ɲolu programme organise rek a ca. Ŋa n na samatoolu siti jaŋ, ŋa taa ŋa i entertain jee to, ŋa seyi naa banta. Nte buka taa club, nte buka taa dulaa. A bee be n na buŋo le kono. Nte la musoo be tara la n na buŋo le kono. Nte te yaayi la, wo be nte yaajaŋ ne. A baamaa niŋ a faamaa, wolu be ke la n na friendoolu ti. Kep, a banta. Wo doroŋ, ate fanaŋ kep, wo lemu. N soŋ ka kuwo muta, n niŋ a ye defante ke, waawaaw. Ŋa n buloo laka laka ɲoo ɲaa kono. Niŋ n pareta ŋa diyaa ŋa continuer koteŋ. Wo le loŋ bi jee, n soŋ ka ɲoo maa ate le ti. N kanu ɲoo maa ate le ti. Defante ŋa a ke jaŋ n niŋ ate lemu. A ye tara UDP, ŋa tara NPP, woto ŋa tara UDP, a ye tara Essa Faal, ŋa ɲoo saba jaŋ. Feŋo bee ka konete jaŋ. Woto n na bi jee. My brother, wo ka diyaa le de. I niŋ i la musoo disagree, i niŋ a ye diyaa. Suutoo, ali wuli, ali tabiroolu ke, i taa shopping na, i naa, ali ticketolu kuntu, ali taa yaayoo la dulaalu to, family kumandi, family group chatolu kono, ali be kacca la jee, a nice tale. Wo doroŋ noŋ. Ey, niŋ i lafita maaroo la, a be i la buŋ kono. Ntolu studio tolu, niŋ n lafita love song o kosi la, janniŋ n bi taa tomboŋ na sunkutoo bala, n na musoo. N be a fo la a ye loo kuu ke baŋ, toon baŋ ŋa i koomoo jiibee. I be loo kuu rek. Niŋ i ye i kanu, i ye a tandi le ko ŋa i kanu de, i ka i yabu le. Wo le ye kee jamaa baa bi jee, ɲiŋ ne kulloo soto ko haa, n batu n kana a tandi la ko ŋa a kanu, niŋ wo nte a be yabu la le. Wo le ka musu jamaa la futuwo kono tiɲaa. I keemaa ye a tandi le ko a ye i kanu la everything, i ka kulubaliyaa. Fo i taa ite la buŋ kono bee tiɲaa. Saayiŋ a ye miŋ bee dii ite la, i ko i maŋ lafi a la, i taa dii saatee kononkoo la. Wo le na bi jee. Niŋ enemylu ko i ka nte le batu, pour nte ŋa taa saatee kono, i ko i ka n niŋ sunkutoo le je ka taa. Nte sambadii. N ko hani nte maŋ futuu, nte te sunkutoo buloo muta la saatee kononkoo na ka taa. Fo nte ɲaa le maata. Nte be ɲaameŋ teŋ duniyaa kono. N ko n ka sunkutoo le buloo muta, n niŋ wo ka taa saatee kono. Niŋ ali ka sii la, ali ka n batu wo dulaa, pour ɲiŋ kamma, niŋ ali be n attack la social media, ali si je a ye bambaŋ. Ali si je a ye bambaŋ kat. Wo le be jee. Internetoo le mu ntolu la Maka ti. Internetoo le mu ntolu la alikiyaama ti. Internetoo le mu ntolu la everything ti. Pour i ye wo loŋ. Ɲiŋ internetoo ntolu kaŋ kula la londi kuu ko ka a je ko saayiŋ wo kay. Ali ŋa a batu fo sunkutoo ba, nte buka sunkutoo soto. Nte daa te sunkutu kuwo to. Nte, niŋ ŋa i select rek futuwo kono loŋ straight. Ŋa i kuntu ŋa i sindi a banta. N niŋ moolu ye defante kende ke. Ŋa ali la musoolu juufara saatee kono, ŋa ali keemaalu juufara saatee kono, niŋ ali ye n na musoo soto saatee kono, ka a juufara, ali a juufara, wo te ntelu problemoo ti. Bari wo be n jaakali la, ali be a muta la daameŋ to ka taa juufara. Woto ka nte faŋo muta ka n juufara. A be nte jaakali la baake. Oh yes. Nte wo le ye a saabu ŋa One Pac respect. Ate le the only artist ŋa miŋ respect. One Pac. A niŋ a la kumbe. A la musoo doroŋ. Aduŋ nte, I love that. Davido, I love Davido. Davido, a niŋ a la Chioma loŋ. One Pac, a niŋ a la musoo loŋ. Wo doroŋ ne bi jee. So, this is it. Niŋ i lafita moolu ye i respect as a public figure, huh? Stick in one place. When it comes to marriage, kolee dulaa kiliŋ. Kolee dulaa kiliŋ, tayi jee to. Taamoo le mu keloo ka diyaa noo i bulu. Wo i taata daa wo daa, i buka fall down. Moo ko, wayi, niŋ i la musoo le ka ke i la manager ti, ate le ka ke i la director ti, everything ate le mu. Niŋ a ye miŋ decide, a ye miŋ fo, i ye wo le fo. A maŋ miŋ fo, i maŋ wo fo. Haa, ntolu be wo le ɲaama. Bari ka a fo ka taa ka sii dulaalu to, ka bitiŋ bitiŋ dulaalu to. Haa, ŋa a je le a niŋ sunkuri kaari le tambita jaŋ. Fo sambadii jelu le be keeriŋ? Saba fo naani. Haa, sambadii jurumoolu le be keeriŋ. Haa, but the original one, wo le mu ɲiŋ ti. Wo le mu ɲiŋ ti de, puru ali se wo loŋ. N ka a je le waatoo doolu niŋ n be diyaamu kaŋ jaŋ, niŋ n pareeta, n ka a je le ennemi doolu bi jee ka tara i ka n na diyaamoolu tooɲ. N ka a je n na ennemi doolu bi jee ka tara i ka comment jee ko i ka ntelu against. Mashallah, n ka n na moo kendoo doolu je de ka a tara, hey, get away. N ka a je n na moo kendoolu ka tara ka a fo, give us a break, moolu dahandi. Ntolu, we love somebody, a be teŋ ne. Duniyaa le be teŋ. Ala buka a bee koyi koto. A ka moolu soto minnu ye a loŋ ko dada, a ka wolu dadaa le special. Wolu ka lafi i la le, no good, no bad. Wolu be wo ɲaama. Doolu bi jee, nte niŋ wolu nene maŋ diyaamu telefonoo. Bari wolu niŋ i maŋ somebody kuwo a dadaa de, niŋ i maŋ a dadaa. Wolu nene niŋ nte maŋ diyaamu, bari niŋ i maŋ a dadaa, i niŋ tantan de. N ka a loŋ ne ko, Ala le n soŋ ɲinnu la waay. Cum waay. A be teŋ ti ne, n niŋ doolu nene maŋ diyaamu. Wo le ye a saabu n ko wolu la futuu sitoolu niŋ i la kulliyolu niŋ i la birthday. Niŋ bii, ŋa n na holiday le soto. Ticketoolu le be saŋ na. Ko n ka fly ɲaameŋ ka taa Denmark niŋ Holland ɲolu niŋ Italy ɲolu. N ka taa ɲaameŋ. Doolu bi jee wolu la futuu sitoo niŋ nte maŋ tara wo to a te beteyaa la. N ɲanta ticketoo saŋ na le ŋa naa special. Ŋa ke i la n jekee ti. I nene maŋ ke n jekee je. Aduŋ n ka naa niŋ ŋa n coquette, ŋa n tip. Fo n tambita a la futuu sitoo ɲaato. Wala i be a fo la hani. N batu fo naa Gambia, Gambia n baadiŋ musu jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko wolu, wolu la futuu sitoo, daamanto nte maŋ, a maŋ siti n ɲaa la, n te naa. Anduŋ n be n coquette la le, ŋa n tip, ŋa tambi i ɲaato. Ŋa a fo ca, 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 ŋa taa, ŋa taa i dandaŋ. Nte le mu i la n jekee ti. Ɲinaŋ ne ɲaa ye Kuba je, Siise be kolonto taa la ali nooma. Wuloo be dansoo le la, ɲankumoo be wanta la teeri la. Kunuŋ suutoo n be tabiroo la wo, gaaloo ko n ye I want to see you. N ko n bi taa n danku la, n maŋ haaɲi n na alifaalu ɲaa. Ɲinaŋ ne ɲaa ye Kuba je, ŋa kanjoo fii banaanoo falinta. Ɲalla dandaŋo to, ɲalla dandaŋo to. Niŋ ali bi taa ali keemaalu yaa, nte le ɲanta ali dandaŋ. Kana n je teŋ, niŋ ŋa n coquette fo ŋa n tip. Ŋa ɲiŋ jaljalilu siti. My brother, sister, n naata i la futuu sitoo la. Wo be diyaa la baake. N ko i ko Gambia, moolu ka n book le. Moolu ɲininkaa minnu ye n loŋ kabiriŋ Gambia. Ali ye a moyi ɲiŋ somebody, diyaamoo loŋ to jamaanoo yelemata. Somebody, ali moolu ɲininkaa. N ka n coquette le, ka n tip, ka n baariŋ musoolu dandaŋ futuu sitoo. Niŋ i ye n tara kafoo ɲaato, musubaa juloo be busa la, kuloo duumoo bi taa. Niŋ ŋa duumoo muta, i be a fo ɲiŋ te maɲaroo ti ŋa miŋ loŋ TikTok. Ŋa a noo de, musu dandaŋ a keemaayaa. Ŋa wo noo baake. Nte le ŋa n baariŋ musoolu bee dandaŋ. So, n naata ti jaŋ, ŋa a meŋ doolu ɲiŋ TikTok le ye a saabu i ye somebody loŋ, ɲiŋ social media kuwo, bari ŋa a dati juuna le. So, ntolu ka lafi ɲiŋ ne la, dulaalu ye diyaa, guestoolu entertain, kulliyo niŋ futata niŋ ŋa entertaining ke, maaɲoo bitoo niŋ ŋa entertaining ke, fo labaŋ i ka n book. Ka a fo nte faŋo ŋa programoolu soto, n lafita i ye naa Madina puru ŋa naa, n ko, inshallah, n be naa la le. Maa meŋ noonu. Any field i ye somebody londi, a beteyaata jee. Ntolu mu wo le ti, we are universal. I te ntolu samba field wo field to, we know what to play there. Ŋa a loŋ. Bari muŋ ne ye maa jiŋ TikTok? I taata daa wo daa, i si somebody la picture je, ay, enemy be diyaamu la doroŋ. I be kaca kaca la doroŋ. I be diyaamu la doroŋ. N ka a tara ɲoŋolu bi jee, n na buwaa doolu bi jee, i be comment kaŋ jee. True. I ka miŋ fo is true. Nte ɲiŋ boo maŋ a like, i te a like la. I ka miŋ ke i la musoolu la, n ka wo le fo. Musoolu minnu maŋ serious, n ka wolu le maa. Musoolu minnu ye a loŋ ko feeyaalu diyaata, n ka wolu le maa. Moolu minnu ye a loŋ ko i be tubaabu musoolu nooma jee, i ye i la musoolu bula kooma, n ka wolu le maa. Minnu ye diŋolu soto jee niŋ tubaabulu, ye diŋolu abandon, n ka wolu le maa. Dolomintoolu, n ka wolu le maa. Ɲaama sabalaalu, n ka wolu le maa. Minnu soroŋ prison, n ka wolu le maa. Asylum la 300 collect laalu, n ka wolu le maa. I ye minnu deport, i maŋ soŋ ka taa karaŋo la, i maŋ soŋ ka taa dookuwo la, i be siiriŋ deportation le tara jee, n ka wolu le maa. So, n ka moo jamaa le maa. So, wolu le ka kafuŋ kafuŋ ɲoo kaŋ, aniŋ i la keeɲolu. Fata fiŋ. Fata fiŋolu aniŋ kemet ɲolu. Fata fiŋolu niŋ kemet ɲolu, wolu le be jaŋ, n ka wolu le maa. Suufiyolu fanaŋ naata safee baaraalaalu ka moolu korite, niŋ ŋa wolu maa. Wolu lemu de. Ɲiŋ ne mu de. A be teŋ ne. Nte la kuwo be jaŋ wo le ɲaama. I ye moo wo moo jiibee a ka n attack, ali a jiibee doroŋ. I lafita miŋ samba la naŋ ka n na mind corrupt, ŋa wo le against. Wo le kuyaata. Wo le kuyaata. So, niŋ i ye ɲiŋ fo, i jawolu le ka siyaa. So, somebody la slogan on internet, i kana, ate le jawolu ɲanta siyaa la. Because a ka dulaa baalu le maa. A ka dinkira jamaa le maa. So, niŋ a ye wolu maa, dulaa le tiɲaata jee a taata miŋ régler. Feŋ ne tiɲaata jee n taata miŋ régler. Nte anywhere jee n diyaamuta jee, feŋ ne tiɲaata n ka miŋ régler. Wo taa bi, nte buka naa ŋa boyi moo kaŋ wo ɲaama. I ye kuu le ke miŋ maŋ beteyaa, wo taa le feŋ ne tiɲaa n naata miŋ régler. Wo doroŋ ne mu. I nene te a je la ŋa naa loo jaŋ. I ko bii somebody ye fitinoo wulindi bari a ye moo le too kumandi jaŋ ɲiŋ TikTok kono jaŋ a ye a attack. No. I ka kuu le ke. Niŋ ŋa a against, n ka a lamoyi le nuŋ, bari saayiŋ nte buka a lamoyi. Hani diina kuwo to faŋ i ka n accuse le ko n ka diyaamu diina kuwo la, hani. I be feŋ ne kafu kaŋ diinoo kaŋ, aniŋ i be feŋ ne talaa kaŋ jee. Woto i lafita n na mind ne corrupt la diina kuwo la. Woto ka waroo ɲini diina kuwo to. Bari ka loo jaŋ ka kuloolu niŋ aayoolu niŋ hadiisoolu fo, ite nene be samba dii je la wo beŋ siifaalu to. No, kuu wo kuu n diyaamuta a la, ali a korosi muŋ ne tiɲaata jee. Ali a korosi muŋ ne tiɲaata jee. Ok, so, komi battery le jiita.